Wat seet d'Kamerafra? Normal dat d'Kamera beim Chat ass. Hm? Ja, ech dat kéint hunn déi ech och heiten grad och nach umaachen, gemangelt. Kënnt der Cam iergendwou anescht hinner Geet schon klacken? déck duer. Nee, Kamera ass beim Chat. Nee, dat war falsch. Äh, d'Bild ass um Chat, ne? Okay, ähm. Mat der Riedescher. Maach deng awer un. Maach se un. Ja? Ja. Okay, wann s du et sees. Ja, soss. Ah jo, do ass de Resultat. Ja. Okay. Wéi soll vläicht nach Kamera op eng aner Plaz maachen, well se si matzen am Chat. Ja, se ass voll um Chat. Ja. Déi laacht schon. Ech sinn nach sou, wat leeft? Scheisse. Hä? Oh Gott. Wéi kann ech hei schläichen? Mat Control. Control. Ass dat hien? M1. Hä? Gott. M1, M2, hä? Ah. Kann een sech och bécken? Kontroll. Ah jo ok. An sech leeën an esou? Nee dat net. Ëmmer schéin ëmmer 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 Äech kucken ha soen et nëmmen. Wat sees de? Schéin ëmmer ëmmer rëm Äech kucken, hannert Iech, niewent Iech. A wéi aktivéiert een d'Perks? Déi sinn déi kommen wa se. Automatesch aktiv. Also wann s de wann s de mech summen héiers, da laf. Wat ass M1? Äh, lénks Maustast. Kim, däi Gesang ass wonnerbar. Ja, fannen ech och, däi Gesang ass mega gäil. Oh, wéi gesinn ech dann do? Ass nëmmen nach hannert der? Claudio? Ja? Ech héieren däin Toun bei mir an de Kopfhörer. Wat fir en Toun? Weess net firwar, awer. God damn it! Ah, muss umstrengen, Kim. Wieso? So nëmmen. Dat ass mat Space, wou een déi Quicktime Events mécht, ne? Hm? Nee, ech probéieren och. Wat wor dat dann? Wou ass. Hä? Ech meng sinn tot. Nee. Du kanns lo struggelen a wanns de rof kënns kanns rëm fortlafen. Nee du gëss mol opgehaang. Du däerfs ni probéieren dech selwer erofzehuelen. Ech weess dat jo, ech wüsst dat selwer net, dofir, keng Ahnung, kann ech jo net wëssen. Nee, ech hunn nämlech elo gesinn, well s du meckers esou sou séier Liewe verluer hues. Maja, ech, ech weess jo net. Nee, du, du däerfs, dat däerfs de ni probéieren, dat ass eng Chance vu 4 Prozent vun dem Krop Ah, mee erofzekommen. dat kann ech jo net wëssen. Jo, jo, nee, dowéinst, ech hat et elo ze spéit gesinn. Si souwisou tot, also. Gesäit de Killer ëmmer esou aus oder ass dat e Nee, dat ass ëmmer ënnerschiddlech. Nee, dee gesäit ëmmer esou aus. Ah, dat huet en mech guer net verstan. Ah, dat ass den Déngens, wou, äh, a wann s dat, ah, okay, dofir huet en mech fonnt. Okay. Ah, Och, Sak. Wien ech? Äh, wahrscheinlich een vun eis zwee, ha? Also ech sinn tot. Äh, de Kiba ass dout, ne? Dat heescht mir nëmme mir zwee sinn am Rennen da. Ja, nëmmen nach mir zwee sinn am Rennen. An zu wéivill kann dat Spill goen? Bis zu 5, dat ass den décke Maximum. 4 Iwwerliewen an ee Killer. Boah! Fuck! Sackgass. Ja, shit. Ah, fuck. Cyfuchs, zu wéi vill Spill dir wéi ah zu wéi vill spillt der elo? Ma mir sinn am ganze lo zu 4. Ee Killer an 3 Dénger gaangen. Nee, Claudia, hal op domat. Nee. Ab deem Moment wou s de hänks, bass de dout, oder wéi? Dat ass am beschten, wann s de guer net upiks. Ah, Scheiße. Ah. Oh, damn it, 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 damn it. Ah, so. Nein! Damn it, damn it, damn it, damn it, damn it, damn it. Fuck! Windows-Knäppchen wiederkommen. Fuck, ech si géint de Windows-Knäppchen widderkomm. Hallo! Ah, Scheiße! Gottverdammt! Ah. Gottverdammt, si géint de Windows Knäppche komm, ech hat mech ofgemellt um PC. Cyfuchs freet, Dierf ech iech och killen? Ja, wann du dobäi, äh, du kanns gäre matman, ha? Jo, du kanns roueg de Killer maachen, ne? Dat mécht jo nach méi spannend. Aarschlach do. Soll ech Dénge méi no maachen? Ah, dat ass mer spéit. Hë. Oh Gott. Ah, Scheiße do. Dan, wier dech net ze vill. Sou wéinst een Generator hinnerkritt, okay? Wéinstens dat. Spill net, also. Du bass eng dreckeg Sau, weess de dat? Ech? Ja. Wisou? Well einfach Dinge ginn. Ja, gären. Also, da kënne mär 4 en hei ënneneen ofschwätzen. Also Cyphox ech nach nie gespillt, also maa der kee Kapp. Dann vergiess et. Hei waart, wann wanns du lo rof bass ne, spillen ech dat just weider. Net fortlafen. Kuck, gesäis dat Totem do? Ja. Maa dat futti. Wann der sou en Totem gesitt wou Käerzen u sinn, musst der futti maachen, well dat sinn och Perks, doduercher kann ech zum Beispill iech méi schwéier maachen Generator och fäerdeg ze kréien an esou. Jo voilà, jo snipe net am Stream An wat hues du dann? Wat hues du dann? Seet maa nach lues an snipe net. Wann déi Käerze brennen, maan ech iech zum Beispill méi schwéier Generator. Jo mee dat ass en Delay. Kuck, Ja, dat weess och, mat wat dat ech och. elo krut hat? Wat? Ja, mat der, Dat mat ass en der Delay, Wurf-Aktioun och wann s de gesinn. de Stream un häss, dat wär net. Boah. Also wann eppes Ähm, u mech, weess de u wat mech déi Mask erënnert? Aarschlach. Kim, Nee, wat? Donnie Darko. Also Cyfuchs, ähm, gären, also schreif mech dann op Steam un, wann s de da ready bass. Ey, So se, ängst awer. Dat nächst Spill ass och Left 4 Dead, ne? Wat wat mech lo déck irritéiert huet, am Normal Modus kanns de 5 Äxt aus dem Schaf huelen. Okay. An hei kanns de nëmmen eng huelen. Okay. Dowéinst, déi éischt Kéier wou ech hannert dem Jonah hier war, hunn ech eng eng Axt geheist an dono konnt ech näischt méi maachen. Ja, wéi gesot, Cyfuchs, schreif mer op Steam, wann s de fäerdeg bass, dann lueden ech dech an, da kanns de Monster spillen. Méch lo en anert Monster? Ähm, schon, ne? Moment, Moment, äh. Muss du d'Monster? Sou, wier ready soubal. Moment, Moment, ech krut, ech krut eng Noriicht. Ja, ja, Moment, ech krut eng Noriicht vun him. Wat ass lass? Schwätz eng Kéier, Kiba. Nee, dat ass de Kim. Kiba. Ja, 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 Moment. Schwätz eng Kéier. Hei ass grad net souvill Plaz. Hallo, hallo. Okay. Mm. Wéi kéint ech maachen, dat ech si net héieren, awer den Streamen héiert? Wéi? Iwwer den Discord. Wéi? Hä? Nach eng Kéier. Ech hunn se, mir si jo alleguer am Discord, ne? Ja, ech sinn eraus, ech hu mech gemutet. Jo! Ech hu mech gemutet. Stëmmt. Well si kréien den Uruff duerch déi aner Mikrofon mat, no menger Meenung. An wann si elo schwätzen? Dat ass souwisou net, dat de Kim, dat si de Kim elo net héieren, ne? Och wann s de Dénges bësse méi kuerz angestallt hues, mee bleif emol dobäi. Misst de Stream-PC dann net eigentlech am Discord sinn? Donaten? Ja, ech lueden dech an. Äh, bass du, okay. Moment, ech lueden dech an. Ass eng Donate dran komm? Nee, ja? Hä? Ass eng Donation dran komm, wollt ech froen. Mir si bei iwwer 300 Euro mëttlerweil. Virun ware mer bei 281. Da ass eng Donation erakomm. Moment, ech kucke gleich. Mee ass den Sound net méi do? Nee, de Kiba war déi lescht Donation. Ah ok, nee dann, ok, dat war de Kiba. Stëmmt, jo, déi 15 Euro oder wat war et? 25, jo, jo, jo. Also gläich brécht mer de Rekord vum vum alleréischte Do Joer. spillt nach eng, muss Spill nach eng Kéier Kéier installéieren, dat dauert net laang. Ok, mir spillen nach eng alleng an dono kënnt de Cyfuchs dobäi. Soll ech eng Kéier Killer oder wëll en anere vun iech? Looss de Kiba eng Kéier Killer sinn. Kiba? Ja, Da mach du verstees du Killer. d'Spillmechanik och vun der Säit vum Killer. Jo, an wéi wiesselen ech op Killer? Ënne lénks. Switch to wéi? Do kanns de jo am Moment zu Zuschauer. Ja, switch to Spectator do een Ding. An dann kanns de nach eng Kéier drop klicken, da bass Ah, de Killer. switch to Killer, okay. Du kanns da déi ënnerschiddlech Monsteren auswielen. Ja, se si bei dir alleguer Level 1. Ja. De Kim hat dat neit, wat ganz ënne, ënnen, also lénks an der Mëtt ass. Nee, dat ass net ganz nei. De Freddy Krüger ass ënner dobäi komm, de Michael Myers. Wierklech? Obwuel Friday the 13 erauskomm ass? Déck verréckt. Dat sinn alles DLCs déi virum Friday 13 eraus. Wierklech? Ja. Well dat wonnert mech e bëssen, well Friday 13 hat wierklech null Succès, leider, engersäits. Ech schmeiss meng Schung einfach dohinner, da fachen se hei tëschent eis. Si haten net de richtege Succès, deen si verdéngt hätten. Mee soe mer emol esou, hu se dee Succès och wierklech verdéngt? Well esou e Spillprinzip gëtt et jo schonn méifach um Marché. Ja, gutt. Hm. Hm. Bon, ech So. iessen elo näischt méi bis 3 Auer moies, ne? Hä? Ech iessen elo näischt méi bis 3 Auer moies, da kann ech mer eng gäil Pizza maachen. Wéi um 3 Auer moies? Hä? Wéi um 3 Auer moies? Fir ze ronn? Ah, na jo. Go. Ready? Ja, okay, ja, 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 mach du, mach du. Dréck einfach net Ready, dann waarde mer op dech. Also wéi gesot, bei den Opfergaben, huel net dat wou s de instant kanns killen. Ja, well soss gëtt ze schwéier fir eis an ze einfach fir dech. Also Power mengs du? Ah, Offering. Ja. Mee ech weess jo net wat ech als. Mä als Perk, ah ech weess just wéi se op däitsch heeschen. Kanns Barbecue Chili mathuelen. Barbecue Chili, jo. Ech hunn och den Bloodhound. Jo, jo, wéi gesot, Cyfuchs, mir spillen och nach eng eng Ronn an da kanns du gären als Killer mat dobäi sinn. An was nach kanns mathuelen op Huntress Däitsch, op Wéi? Däitsch heescht et Fluch der Krankenschwester. Ah, a Nurse Calling. Ka sinn. Weess de wat ech iech eng Kéier wollt soen? Tja. Ech hunn iech alleguer gär. Ech dech och. Ganz éierlech. Nee, ech hunn ech hunn iech wierklech alleguer ganz ganz vill gär. Lo net op déi schwul Aart a Weis, mee als Kollegen. Dir gouft lo alleguer gefriendzoned. Ja, dat ass guer kee Problem, Cyfix. Wann s de Problemer hues, kanns de net dofir. Dat ass guer kee Problem. Ja, ech hu ganz vill Problemer. Ja, mee. Äh, Kim, kanns du mer nach Keksi mathuelen? Oder hunn si se schonn all gegiess? Ee Keksi, nëmmen ee Keksi. Oh, huel, huel d'Këscht mat, wann. Nee, nee, ech wëll nëmmen ee Keksi. Ech wëll nëmmen ee Keksi. Hei kriss de Cookie. Hm. Oh, ganz vill Keksi. Wëll nach iergendeen e Snickers? Ja, wie war lo? Kim? Upp. Ich hab e bëssen, e bëssen Angst um mäin Kapp. Dat muss ich ganz éierlech soen. Ich hab e bëssen Angst um mäin Kapp. Ja, okay, wann de Claudi da. Ja. Hm? Du hues seng Angst kucken. Sou vill Dénger. Ja. E bëssen drop sinn. Ja, mach. Also mir hunn, mir hunn d'Riddo sou stéck op, ne? Ja, sou ass gutt. Dat geet duer, dat geet duer. Ja, da kriss de e bëssen Keelt an d'Genéck. Ja, also, mä also, dat ass mer net ze waarm. Nee, mee ech mee. mierken, dat et waarm gëtt. Ja, voilà, a wann s de sëtz an näischt mëss, dann schweess de grad iergendwéi. Wat soll ech als V? Ah nee, V ass ok. Also, ech wëll dech net ze vill beaflossen, ne, well. Nee, nee, well wann, wann ech aussichen, dann gëtt en villäicht e bëssen ze overpowered. Wat? Nee, looss, looss en. Ech loossen e maachen. Ja. Kommt, mir musse gläich starten, du kanns dafir selwer nach matmaachen. Ja. Mä déi, déi ech schon gesot hu, sinn och net schlecht, ne? Wann s de esou kucks, all Also, eenzele Kilo, et gi Killer keng, bis elo, deen et dat ginn net huet, vill huet mat. schlechter, ne? Ja, du muss halt just däi Spillstil fannen. Ja. A wéi soll ech nach näischt kennen? Wat kënnt dono? Left 4 Dead? Ah jo. Left 4 Dead freeën ech mech mega krass. Ja. Boomer, Boomer, Boomer! Ech mengen Left 4 Dead ass och e Spill wat mer vläicht e bësse méi laang spillen. Mhm. Wann d'Vitrop e bësse méi kuerz maachen kënnen, ass guer guer kee Problem. Well Vitrop ass och éischter esou esou eng kleng Paus. Ja. An dono kommen dann witzeg Spiller. Also de Planning ass mega gutt. Ja. Ech si wierklech frou, datt mer dat esou gemaach hunn dëst Joer. Wéi gesot, mir hunn och een, zwee Spiller ausfale gelooss. Ech mengen, dat huet awer keng, kengem opgefall. Hm? Et huet mol keen driwwer gemeckert. Wéi? Klingt mol ready. Wann hie ready ass, Ja. geet souwisou. Bass du mam Offering? Hä? Dat kanns de opferen an jee nodeem hues du entweder méi Kraaft oder mir hu méi Chancen ze iwwerliewen, whatever. Killer sinn halt déi meescht Opfergaben, dass mir et méi schwéier hunn Generatoren oder sou fäerdeg ze maachen. A bei eis genau ëmgedréint. Allez. Jo, ech hunn a leschter Zäit hunn ech e bësse méi oft gespillt. Ok, mir sinn alleguer ready. Et geet an 3 Sekonnen. 2, 1 an et geet lass! Woohoo! An e bësse Stëmmung maachen hei den Owend. Et kuckt jo keen méi no hei. Du däerfs näischt soen, Claudio, mir wëssen nämlech nach net, wéi e Killer et ass. Wéi? Näischt soen, mir wëssen nämlech nach net, wéi e Killer et ass. Ech weess, wéi e Killer et ass. Mee gleef mer, egal wéi e Killer en sech aussicht, si sinn alleguer staark. Op hir Manéier, jo. Mee ee muss nëmme säin eegene Stil erausfannen. Zum Beispill, ech weess, datt dem Kim säi Stil éischter Kattensee ass. Wéi? Däi Stil ass éischter Kattensee. Nee? Absolut net. Nee? Axt? Ja, hien ass méi den Axt-Typ. Ja? Der, der, der Hackfleisch-Zacken Zerhacker. Der hackfleischende hackende Zerhacker. Ja. Swankop, Swankop, wo dann hier? Der hackende Hacke. Ich bin bereit. Der hackende hackender Zerhacker hacken. Ja, SpongeBob. Der Hackfleisch hassende Zerhacker. Meng Toolbox ass fort. Ech hunn net méi ausgewielt. Jonna Bouge! Merci. So mit. Ja, wéi gesot, mir sinn grad am Spill äh, äh, Cypherx an dann äh, gëss du angelueden nom Spill. Ah, okay, ech weess, wien deen ass. Krankenschwester. Ja. Ja, du kannst, du kannst dech äh, no vir teleportéieren. Okay, lo hunn ech verroden. Ja, ech, ech hunn och scho gesot. Ech hunn Kim och scho gesot. Hie weess, wat dat bedeite soll. Okay. Okay. Ah, ech hunn d'Täsch net matgeholl. Oh, dammit. Und dann bass net net schlecht, ne? Echt? Ja. Muss ich mir halt mega roueg sinn bei dem Spiel geil. Ich will mega an sech mega gäre schwätzen, mee dann all Kéiers wann de Jonah gi Flasch kommt so. Dat misst mer wierklech maachen. Mee du muss och. Fuck. Fuck! Ass en uewen oder ënnen? Ech mengen ass um éischte Stack. Radio? Uewen. Wisou blouche mir all gutt ënnen? Well uewen d'Generatoren sinn, well ënnen hunn ech kee fonnt. Ech hunn ënne kee gesinn. Okay. Oh! Oh, ech hunn nach keen Enterhaken gesinn. gesäis de elo, déi ginn dann och rout ugewisen. Kann ech och mech teleporten? Nee, Net wann s de een op op de Schëll hues. Laaft fort, laaft fort, laaft fort, laaft fort! Easy. Fuck. Gees du oder soll ech? Net campen! Haalt op iech ze befreien, dat huet elo eng Kéier gutt geklappt, awer et ass besser du waarts bis een dech erof kann huelen. Jo, hues méi Chancen fir erauszekommen. Ja. Well soss stierfs de an du bass einfach weg. Wann dat net funktionéiert, kriss einfach mol d'Hallschent vun denger Zäit scho mol ofgezunn déi s du krop hues. Wou ass hien? Ech, ech héieren hien, mee ech gesinn en net. Déck domm. Ech fannen de Generator net méi erëm. Huet en dech? Claudio. Claudio, ja. Lo muss de kämpfen. Dauerhaft Space drécken. Ween ech? Nee, den Claudio. Ze spéit. Nee, firwat geet de ganz Zäit bei mir Windows? Also ab deem Moment wou ech een ophänken kann ech jo näischt maan. A firwat ass de lo giel? Well ech TOT sinn. Hä? Du weess du bass 3 mol laanscht mir getrëppelt. Jo ech mengen jo. Ech war de ganz Zäit an deem Lach do verstoppt. Op deem Moment wou ech en ophänken do brauch ech näischt méi ze man. Nee. Mee bon du hues du kanns halt campen ne. Ah ok. Wann een um Déngens hänkt awer. Mee mir als Iwwerliewend zum Beispill mir kënnen net campen. Oh fuck, ech hu meng Zännbiischt vergiess. An wat wor dat mat den. Was soll Kim du geht Ech hun genau dat nämlech gemaach. Oh, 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 do ass eppes ankomm. Donations vun Cyfuchs, 5 Euro. Wow, villmools Merci! Zénge, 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 zénge! Hype, hype, hype! Zénge, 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 zénge! Hype, hype, hype! Noper wäerten eis esou haasse, gell? D'lescht Joer. Mee si gouf näischt gesot, ne? An ech war béis erstaunt, dat dat d'Gemeng guer näischt gesot krut oder iergendeppes. Ja. Entweder wëssen se Bescheed. Oder si heieren eis wierklech net. A lescht Joer hu mer awer och vill, vill méi Kaméidi gemaach. Kim. Ja, ech kommen. Ja, sonst kënnt eng Fliedermaus. Nee, cool. Wat ass dat mat. Net, net sprinten. Nee, wat ass, wat ass déi So, wat ass dat doten? Ah. Dat doen ass nëmme fir eis ze soen. Net net sprinten, hie kann deng deng Spuere verfolgen. Dat ass jo guer net den Dingens. Zum Beispill bei där hat ech den Zoom Dingens. Ass hien elo gestuerwen den Volt? Nee. Nee nach net. Ënnen ass okay. Wo ass hien? Ass an der Géigend. Komm hie bleift net méi. Oh fuck! Oh scheisse. Ja okay, hien probéiert dech ze befreien. Dan ass a Schwieregkeeten. Kann ech net. Moment. Ah! Den ass do. An weg! Bye, have a good time. Ja, fuck, ich konnte drüber sprangen. Da kriegst du genau ins Wäsch, gell? Das ist mega schlimm. Okay. Ah, okay, äh, wann ich äh, lang chargéieren. Oh Gott! Nee, geh weg! Nee, das ist noch schön, ne? Ah, okay. Scheiß! Ech hunn et probéiert. Mega geil awer déi Aktioun, mega geil. Ech hunn et probéiert. Ah, Cyfuchs. Cyfuchs. Deet mer leed, Cyfuchs. Ech soe mer Cyfix. Dat Giel ass dat do een hänkt, ne? Ja. Rout wëll bedeiten dat do d'Dénger sinn. Kann ech wëssen op een en rette geet? Nee. Nee. Well dat geet zimmlech séier. Wonnert mech dat dat se nach liewen nodeem se e ganze Krop duerch de ganze Broschtkuerf gestach kruten. Boah, ech switchen zwar erëm op den, dem Kim säi Bildschirm, ne? Mhm. Well zweemol d'nämmlecht Bild ze hunn ass och Blödsinn. Ja, genau. Ja, damn, fir mech gëtt dat ze knapp hei. Nee. Ech mengen, äh, Dan ass volle, Kim ass vill ze wäit. Hunn ech da, hunn ech gär Cypherfuchs. Cypherfuchs. Wéi? Ech probéieren dat einfach elo. Ah, nee. Méi schnell Space kann das net drécken. Dat geet net. Komm, komm Dan, komm, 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 du packs dat, du packs dat. Go, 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 go. An da gëtt nach eng Kéier laanscht kucken, ne? Lieft en nach? Wéi? Soll ech hëllefen? Mir wollten iwwerliewen! Teamwork! Nee, nee, net du. Also, aner kënnen se sabotéieren nach eng Kéier. Oh, damn it. Et ass wierklech net einfach, ne? Souguer mat engem, deen et nach ni gespillt huet. Ja. Dat ass wierklech keen einfacht Spill. Lo mach ech dem Kim seng View. Mä mir hëllefen dem Kim d'Lach ze fannen. Dat Lach gëtt et schon awer, gell? Okay, Claudio? Hm? Mir ghosten him d'Lach, wou en kann abhauen. Hopp, Déi, hopp, déi, hopp, déi hopp. Luke do. Mir kënnen net vill maachen, ne? Oh, shit. Oh, firwat bleift se da sou laang stoen? Gutt probéiert. Kuck, das ist halt so, weißt Keeper hat nach nie gespielt, weißt du, und das haben wir drei geholt. Ja. Mee als Ghost, als. Das ist Map, wo mega beschoss ass, gell. Ah, d'Map ass mega kleng, awer wierklech extrem kleng. Ech verletzen iech an ginn der Bluttspuer. Mee soe mer mol sou, wahrscheinlech, ja. Well schlecht spillt en net. Sou, lo luede mer den Cyphuchs nach an. Spille mer nach eng Partie? Ja, nach eng lescht Partie mam Cyphuchs. Well lo si mer zu 4. Zu 5? Ja, mee mir sinn zu 4 Iwwerlebenden. Ja, ja, ja. Ja, et ass halt blöd, weess de, wann s de zum Beispill esou eng Map, dass, ech fannen et vill besser an enger Map ze spillen, wou se héich, wou se Gras oder sou ass, wou méi donkel ass. Mhm. Zurück zur Lobby. So. Ähm, Ech lueden ja, den- off, das ist egal, wann hien äh, den äh, Stream nach nebenbei guckt. Äh, Nö, bei vill kritt en net mat. Ween? Ah, lo sinn ech him bäigedroen. Ech Vollidiot. Ah, soll mer, äh, ja, mee. Nee, ech kommen em riwwer, ech kommen em riwwer, dat war mäi Feeler. Ähm, jo. Äh, Teikel. Was ass dat doten? Beitreten. Äh, Cyphex, ech lueden dech lo an, ne? Level? Wann du wann du gelueden ass. 20, ech hunn nach ni gespillt. Ja, ech och 20 an ech hunn schon äh, méi laang gespillt. Ech hunn lo. Zum Spill einladen. Oh, putain. Déi Steam-Oberfläch, also déi vum. Ah, déi, ja, déi hunn ech ausgeblend. Ech hunn nach ëmmer déi al. Ja, ma ja, ech hätt gär déi al, mee heiansdo ass déi al a heiansdo ass déi, déi doten do. Dat doen ass eigentlech vun de, vun de, vum Steam-Link. Säitdeem ech Ja. deen hunn, hunn ech dee Problem do. Ech hat, ech hunn dat awer net. Ech hunn dat awer net. Ech hunn dee Bug. An anscheinend sinn ech den eenzegen op der Welt, deen de Bug huet. Sou, äh, nee, den Ding ass och nach net do. Yes. Der souguer, souguer deng Handykamera, dir, der ass et schäisegal, ob däischter heibannen ass oder net. Ah, déi Kamera ass genial, gell. Déi Kamera ass wierklech genial. Do kann ee wierklech net meckeren, ne. Ja? Weis eng Kéier. Ja, d'Actioncam, déi ass och gutt. Ja, ech hunn se scho e puermol angelueden. Iergendwéi kommen ech Am net eran. Donkelen ass se net gutt. Ah ja. Probéier elo mol. Ech denken dat ass well. Et dauert e bëssen bis du do kënns. Ja, ja, mir, mir brauchen nach e bëssen, mir müssen den, den Cyfox nach anlueden. Oder mir ginn alleguer bei hien eran. Ja, mee mir hunn hien ja net. Ja. Ja, da kommt der soll joint einfach bei mir. Also wat? Mär joinen. Oh, d'Action Cam gesäit awer ganz ok aus, ne? Jo, jo, mee et ass nëmmen déi ass hell, weess de, wann s de eppes Donkles maass, dann ass se net sou cool. Kënnen si joinen? Ma da kucke mer grad. Joining private game refused. Ma dat, oh Gott, Gott, nee. Okay. Dann, äh. Ech probéieren erëm dem Dan ze joinen. Ja, probéiert mär ze joinen. Da, da, da. Nee. Bei der net, nee. Ma, ähm. Ja, ech muss, ech muss kucken. Ech muss Maach kurz du eng kucken. Lobby dann. Ja, ech, dat wollt ech maachen. Ech wollt Voilà, nämlech a elo grad eng jiddereen Lobby joint opmachen. duerno. Ich weess net, wéi bei, bei, bei mir am beschten geet, keng Ahnung. Dat ass mega wichteg. Okay, äh, Waasser. close that. Gleef mer, Ähm, dat bréngt dech kill iwwer your d'Ronne. friends, ne? Ja, mee ech ka jo wiesselen. Voilà, da kritt den, äh, den Keybang anlueden, den Harpok, Claudio an do. Kim ass dran, Cypher ass dran, ja. Claudio? Ja. Ja, wéi man ech dat? Okay, ja. Gutt, merci. Do feelt nëmmen nach den, den Jonah. Dem, den Dan äh, beitreden. Well ech lueden dech nach eng Kéier an. Nee, dat ass okay, mir treten einfach bäi. Okay. Oh, Et geet voilà, dach. Sou, 4 Überlebenden an ee Muss nach Killer. Internet anstellen. Nee. Ready? Déi lescht Partie an dono geet et eriwwer op ähm, Dead, äh, Left 4 Dead. Oh Gott. Schlëmm. Ja, schlëmm haut. Grausam. Ja, weess du wat? Haut ass eise Stream schon fäerdeg. Hm? Eise Stream ass haut erëm fäerdeg. Ja, haut ass de Stream fäerdeg. Bass jo dee Witzbold, Dan. Ja, ja, ja. Ech muss, ech muss schon e bëssen. Oniwwertreffbar. Ech, ech muss schon e bëssen. Ech, Wollt ech och grad soen. Ech muss mech schon e bësse virpreparéieren fir d'Witzeronn. Uff! Dan gëtt waarm! Ja. Lo, lo klaaks deng Bäch eraus an herno hues de erëm näischt. Wéi ëmmer. Wéi ëmmer. Äh, alleguer ready drécken, wann de. Oh jo, komplett verpennt, ne? Ja, maach du, maach du, maach du. Mee nëmmen fir ze drun erënneren, dass de iergendwann solls ready drécken. Ah jo, jo, mee ouni. An Cindy, geet et mat der Müddegkeet? Jo, jo, geet. Mee Okay. fänkt schon un. Fänkt schon un? Ja, et fänkt schon un. Ech sinn dat vun den letzten zwou, dräi Wochen esou gewinnt. Oh, gleef mer, et gëtt méi Schlëmmeres. Ja. 48 Stonnen. Maybe. Iergendwann mol. Dat heescht, ähm, nëmme sou als, als Info, Cindy, fir dech. Jo. Mir packen muer alles zesummen, da kacken ech deng Saachen an den Auto, da féieren ech dech schon direkt heem. Ah, okay, merci. Ah, wëlls du schonn alles ofrappen muer? Ja, mol schonn ufänken, ne? Da mer méinen déi lescht Saachen da mussen erausrapp, erausdroen. Ech wollt och schonn ufänken mat ofrapp, mat mat of. Vu menger Säit hunn ech mer geduecht, Ja, du kanns jo maachen, wéi s de wëlls. Ech huelen nëmme meng Mikrowell mat. Well ech Ja, komme mee Méinden. obwuel d'Cindy wéinstens nach heem, well well hatt Ja, huet ja, de Méinden eppes ze maachen. d'Cindy ass jo ok, Well hatt muss jo och de Méinden d'Kamera Ja. zréck, zréckbréngen. Nee, net zeréckbréngen, hatt brauch se fir en anere Projet. Ech mengen, dir musst är Perks nach eng Kéier nei astellen. Firwat? Ech mengen, déi ginn no all Ronn ginn déi reset. Oh, damn it. Also ech hu meng gemaach, ne? Ja, ja, mee nee, ech soen net, dass een deen net mécht. Ja, ech hat scho bal net gemaach, merci. Nee, mee dat ass awer wouer, wat den Kim sot. Wat ass den Ënnerscheed zwëschen déi giel, déi brong, déi gréng an déi mof? Déi mof, déi sinn immens selten, déi si vill besser. Gréng, gréng, also gro sinn déi normal, gréng sinn déi gutt, giel sinn déi selten an mof sinn déi sehr selten. Wëll awer net bedeiten dat besser ass. Dach. Jo? Ah jo, well ech hat zwee grénger elo. Also eise Killer ass och ready, ne? Ja, elo sinn ech net ready, elo ech muss hei nach. An fir de Killer, wann ech glift, huel net déi Instant Kills. Keen Instant Kills, Wee hu mer dann do? E klenge Follow vu Brakos. Merci fir de Follow! Ah, Moment, ech hunn eppes wat am Follow. Merci de Follow! Oh, bei ass du bei där? Jo, jo, bei Net him. merci fir de Follow, dat ass net fir eis. Has eis sollten zwee Follow Follows ginn. So, ech sinn dann, ech sinn och ready. Da feelt nach een, deen net ready ass. De Kim. Dofir gesinn ech dat Bild net. Se ass an der Mëtt. Äh, also, jo, ready. Ech si ready. Ready to rumble! Boah, ech freeë mech zwar awer op haut kënne erëm meng Zänn ze wäschen, soubal ech doheem sinn. Ja, ech weess, du leefs eng Woch sou ronderëm. Nee, mëttlerweil och net méi. Mëttlerweil? Mëttlerweil net méi, nee, nee. All Moies Minimum. Also ech hunn d'Wäschen nëmme fir dech, Rakos, sou weess de wéi et ausgesäit. Klenge Super Saiyan Ultra, jo Ultra Instinct. Das war, ja. Scheiße. Nëmme waarm Loft, keen äh, Super Saiyan Gin. Da, also am Moment bass du de béisen Cyfuchs, ha? Am Moment bass du de béisen. Am Moment bass Wann du. du béis bass, da kanns du eis jo d'Generatore maache loossen. Ja. A wann s de wierklech léif bass, dann looss eis Generatoren als éischt maachen. Huet de Kim grad genau dat nämmlecht gesot. Wat ass schon beim, beim, beim Jonah lass? Was hues du mech erschreckt, Mann! Wien ass dat? Wat ass dat do denn? Wat huet dat ze bedeiten? Ah, du bass dat. Ech sinn injured. Wéi wat denn? Perk. Hues de Perk vun där, deen dech schon méi lues mécht, oder wat? Mhm. Wéi, wéi, okay. Oh, Scheiße. Alright, kann die doten huelen. Ich mein mal 4 ass fir den äh, fir den Dinge schon méi schwéier fir alleguer ze fannen, oder? Ah, ausser du muss so e Schäiss wéi ech. Houre Kack do. Ja, du kannst endlech schwätzen, du hast den, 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 den Ding Scheiße. bei mir. Äh, Claudio, hä, hues du een héieren? Wéi? Hien huet dech gehitt, ne? Ja. Hues du een héieren? Ah, do kënnt en. Nee. Ech hunn e gesinn. Wien ass et? Ah, ähm, das Geescht. Ja, das ist de Geescht, kuck, do ass en. Ah, fuck! Oh, der. Laf net an meng Richtung, Alen! Ja, das, Ah, nee, das ist net de Geescht, das ist Krankenschwester. das kann ich mir ja. E Geescht. Nee, Nee, das ist etwas Geescht anderes. ass en aneren. Den Geescht kann sech onsichtbar maachen. Boah, fuck. Gutt gemaach, Claudio. Ah, damn it. Oh fuck. Das hannert mer. Probéier duerch Fënsteren ze sprangen an sou. Oh putain! Okay, iergendee muss mech och nach hëllef goen. Shit. Ech hu mech déck erschreckt. Ah, fuck it. Gehst du den. Ja. Nee, nee, ist gut, ist gut. Ich kann selber recovern. Guckt nur euch selber. Laf, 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 laf. Nee, nee. Lo kënnt et, lo kënnt et, lo kënnt et. Okay, lo huet et mech. Okay, ech probéiere lo selwer ze recovern, okay? Mm. Oder soll ech léiwer net? Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it. Fuck! Soll ech oder soll ech net? So, nee, mach net, mach net, mach net, mach net. Oh, scheiße. Nee. Okay, es sind noch. Äh Wiggle! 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 Oh, scheiße. Merci. Pass op, en ass am Wee zeréck. Also den een Generator bei der bei der Scheunendingens bei dem enger Maschinn ass bal fäerdeg ne. Déi muss du fannen. Ass et an der Géigend? Äh, ech héieren näischt. Okay, merci. Dat si mir och Vollidioten. Ah, scheiße, ich darf nicht laufen. Okay. Muss mir op soen. Oh. Was denn? Yo! Oh, damit. Hallo. Oh, da kann er mal schloen. Oh Gott, da kann er noch. Ja, ja. Mittlerweile können sie auch noch schloen, wann sie. Oh, net se eisener Griff dran. Firefox, du bass eng Bitch. Du bass opgaangen ginn, oder? Kënnt. Wéi eng Richtung? Ah! Leit Dir allen zwee? Ja, de Kimmer hänkt. Äh, okay, soll ech kucke kommen no Esch? Soll ech? Ja. Ech lafe lo. Ech ech hëllefen als éischt mol. Mee Cyberfuchs spillt, spillt awer fair, muss ech soen, ne? Jo, jo, spillt wierklech fair. Ech ginn erëm erof. Ech si gläich ready. Ech wëll op mannst dat mer een zum Lafe kréien. Ja, deen hanne bei der. Kee Problem, wann een, wann een net déi ganz Zäit muss oppassen. Mhm. Wann sech mat engem géif beschäftegen, wier dat kee Problem. Oh, gëtt et jo net! Looss mer meng Rou! Awer éierlech! Ah, ech sinn hei uewe gefaangen. Okay. Hello! Oh, der kënnt dorop! Damn it! Dan, du kanns net ze oft iergendwou driwwer sprangen, ne? Oh Gott, dat. Bleif hei, bleif hei, bleif hei. Wien och ëmmer hei gaangen ass. Pass op, pass op, hie kënnt, hie kënnt, hie kënnt, hie kënnt, hie kënnt, hie kënnt. Pass op! Ja. Een hu mer on. Seit wéini muss mer der 5 maachen? Nee! Damn it! Gräift eis zwar un, mee geet direkt erëm fort. Also, ja, wieso? Fair ass dat. E gëtt eis wierklech d'Chance. Okay, fir de leschten puer Deel muss der mech rette kommen. Oder ee vun iech. Also, net, also, also, selwer pro Sekonne ech recovern. Äh, hues nach vill laang? Hm? Nach bei mir. Net vill ze soen. Oh, okay. Merci. Äh, ech ginn séier äh, den Dan retten. Pass op, ha? Den ass do. Äh, wen ass. Bass du dat? Pass op, meng, du bass leefs an seng Richtung. Pass op, pass ja, op, pass op. Ech heelen dech, ech heelen dech als éischt. Fort. Mal nach een? Soll ech kommen? Kim? Kim, kann ech kommen? Looss sinn, looss sinn, looss sinn. Ah, fuck du. Komm, nächste Generator. Hat mech net gesinn. Okay. Okay, okay, okay. Muss man hei oppassen, dass man den lo hei En ass reparieren rof, en ass kréien. rofgaang an de Keller. Okay. Gutt, gutt. Ja, mee wéi gesot, den, den Cypherx huet, huet extrem fair gespillt. Dat kann e wierklech Ech mengen, wann e, loossen. wann e gewollt hätt, hätt en eis schon alleguer gekillt. Wien och ëmmer do duerch d'Géigend rinnt, hal op wann schléift. Dat ass näischt Guddes. Ja, was mach ich mal dran? Hie gesäit deng Spuer doduerch. Hey. Äh. Nee! Och nö! Hey! Oh, damn! Oh, damn! Oh, damn! Ja, si voll an deng, deng Dingen dran gelaf an dat huet einfach nëmme gecatcht. Brauchst du Hëllef? Dan. Dan? Hä? Brauchst du Hëllef? Äh, ja, fir de Schluss brauch ech e bëssen Hëllef, ja. Ass en net an der Géigend? Nee, ech héieren en net. Oh, ja, geet duer. Dat geet duer, dat geet duer. Okay, gut. Ech, ech man selbst mit Heal. Geh weider, geh weider. Ah, wat? Schon dat héieren. Nee, hien ass an der Géigend, hien ass an der Géigend, pass op. nach mam Spill e bëssen d'Spill e bësse kenneléieren, well ech sinn nach mega fucking wäit. Wa schon eng Maschinn vläit reparéieren. Ech mengen et bleiwen souwisou nëmmen nëmmen nach eng eenzeg. Nach zwou Stéck feelen. Zwou. Wou ass heen? Klengen Wow, Tipp. wow, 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 okay, nice. Klengen Tipp, dréckt nëmme 5 Sekonnen an dann dono loosst der erëm lass, ne? Sou iwwersprangt der eigentlech déi Quicktime Events. Hei sinn ech net gutt verstoppt. Ah, Gott verdammt. Hei sinn ech wierklech net gutt verstoppt. Ah, das wär e bësse besser. Neen. Ah, do ass en. Gesäit e mech hei? Ah! Scheiße, en huet mech fonnt. Soll ech probéieren mech selwer ze befreien oder kënnt dir? Nee, nee, ech kommen laanscht. Geet an d'Richtung vun iergendengem. Hm. Ich weiß nicht, ob ich schnell genug hinkomme, wann de Claudio schon am Gang ass. Tippen und Jan. Komm, komm, komm. Oh, merci. Was raufkommen? Ja. Yeah. Okay. Gott sei Dank. Okay. Wow, fuck. So. 2, 3, 4, 1, 2, Ah, okay, lo bréngt en eis eréischt ëm, schreift e grad an de Chat. 2, Probéier mol, probéier mol. Den hält sech schon ganz un, ja. Ah. Okay, lo wëll den Cypherfuchs eis ëmbréngen. Muss mer oppassen, ha? Boah, das ist so weit fort von mir. Ah, scheiße. Bass du tot? Jo. Oh nee, fuck. En hänkt mech och ni zweemol un den nämmlechte Krop. Dat muss een awer him awer och loossen. Okay, elo sinn ech dout. Ech mengen, wann s de déi drëtte Kéier un de Krop gehaang gëss, dann ass et ganz eriwwer. Kann gutt sinn. An ech mengen, et feelt nëmmen nach eng Luucht unzemaachen, gell? Ja, ja. E Generator mengs de? Jo. Hien huet gesot, dat e bréngt eis lo alleguer ëm. Na, also méi fair geet et net. Dat ass och wouer. Hien huet eis eng Erwarnung ginn. Mä mir mussen nach e Generator fannen, gell? Dat ass den leschten. Ech weess wou en ass, ech hunn drunner geschafft. Ech meng ech weess och wou en ass. En ass weider, What? en ass weider nërdlech dan vun En där. ass hei an der Géigend. Nee, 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 nee. Géi duerch déi, géi duerch déi Fënster. Ech héieren hei e Generator. Ah, do ass en. Ah, deen och? Hä, mee ënne lénks Soll ech steet der hëllefe kommen een. oder wat mengs Brauch de? mer der nëmme 4, mee et sinn der méi. Okay, et huet okay, wat méi. Pass léiwer op Quicktime Events op. Kënnt. Dir kënnt. Kriss mech rop. Ech si vill ze wäit ewech. Ech si vill ze wäit ewech. Ech mengen dass das kee. Ja. Ja, mee. Ech mengen de Kim ass Geschicht. Ech mengen och. Mee ech hunn un engem Generator geschafft, ech sinn zimmlech wäit komm. Een hunn ech nach net fäerdeg gemaach. Uh, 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 dat gétt knapp ginn, dat gétt knapp ginn. Oh. Nee! Laf eng Sekonn méi fréi fort! Weider nach, wann s de weider an déi Richtung leefs. Wow. Méck dech. What? Ah. Du kanns och elo Klapp sichen, ne? Ja. Wann s eng Klapp um Buedem fënns, kanns de duerch. Huet e mech gesinn? Huet e mech gesinn? Fënnt dech. Méck dech. Was du sees? Net sprinten. Schläich. Okay. Do ass e Generator. Un de, do, un deem hunn ech geschafft. Sich Klapp, Generator, kee Wäert méi. Moment. Wéi eng Klapp? Nee, déi heiten ass. Du kriss, wann s de leschten Iwwerliewende bass, hues eng, iergendwou op der Map ass eng Klapp, déi geet op, wann s de de leschten Iwwerliewende bass an du kanns instant entkommen. Da bass du safe, oder wéi? Ja. Ja, mä mir mussen déi Dénger emol fir d'éischt fannen. Net stoe bleiwen. Nee, laf weider, op net. Een ass hannert mer. Do, virun. Virun dir, virun dir. Do ass e, do ass e. Jo! Ja! Digga! Oh! Oh Gott, gewonnen! Déi éischt Kéier, dat mer wierklech gewannen an huet eis wierklech vill Chancë Ja, gelooss, en huet ne? eis wierklech vill Chance gelooss. Merci awer, ne? Also Cyfuchs, villmools Merci, dass eis esou eng Chance awer nach gelooss hues. Ja. Ah, den Dan huet zwar méi Punkte wéi ech, wat seng iwwerleeft. Ja. Ech sinn awer Drëtte ginn, op d'mannst net Leschten. GG, merci Cyfuchs. Mee och e grousse GG un dech, dass de sou wierklech sou fair gespillt hues. Ja. Also du hues eis wierklech net direkt Kënne sech ëmbruet. wierklech aner Leit eng Scheif ofschneiden. Gutt, dass ech direkt injured war, dat war hei wéinst. Ma ech géif elo soen, mir ginn, mir ginn op dat nächst Spill iwwer, dat ass Dead by Daylight, äh, Left 4 Dead. Als éischt alleguer eng Kéier ausmachen, nächst Spill umaachen an go. Nee, dat war, weess de, wou den. Left 4 Dead 2, ne? Wou de Claudio Ja, Left 4 Dead 2. opgehuewen huet, wou ech um Buedem loung. Duerch mäi Perk, wou ech um Ufank direkt verletzt war, kann ech mech, wann ech um Buedem leien, kann ech mech komplett eropheelen, Ah, okay. dass ech vu mir eraus erëm opstinn. Dir konnt jo ëmmer bis esou e Stéck an du huet nach een iech missen Also, oppassen. äh, Left 4 Dead 2 oder, ja genau, Left 4 Dead 2. Mee Ja, ech mee meng, do dat si mer geet scho nëmmen zu komplett. 4, oder? Geet nëmmen zu 4. Ja. Et sinn nëmme 4 Ka Haaptcharaktere. Ja, da maache mer Left 4 Dead 4, Ja. ech muss et nëmme sichen. A Left 4 Dead 4 2, ja? Left 4 Dead 4 2. Lauter Spiller déi ech kennen. Wierklech net? Kenns du dat net? Left Dat ass e 4 Dead Klassiker. 4 2. Also, Left kennen ech, 4 mee nach ni gespillt. Dead. Ah, okay. Du sees Left 4 Well- Dead 4 2. No. Left 4 Dead. Besser. Ja. Also dat ass e wierkleche Klassiker, ne? Mm. Ech man eng Anstellung. Ja, ech muss och kuerz. Nee, dat een dat mat der FPS net méi gesäit. Ja. Ah, dat nervt. Äh, wou, wou ass dat? Was ass dat hei? Ass dat do? Ass dat hei? Ass dat hei? Okay. Windows reagéiert net méi. Wo, wo ass dat? Wo ass dat? Wo, wo war dat? Hä? Ech fannen den, äh, den Dinges net méi, wou een kann, wou den dat un an aus ka maachen. Okay. Mä Windows wëll net méi reagéieren. Nee, overclocked, nee, dat wëll ech alles net. Oh shit. Mee firwat kréien ech dat Dinges lo net? Ech muss mol déi Temperature kontrolléieren, ech si mer sécher, se sinn. Ah do. Nee, se sinn net héich, wat ass dann de Problem? Déi sinn net héich. Sou. Mäi PC leckt iwwerdriwwen. Ween säin? Mäin. Ween säin? De Claudio säin? Mega kleng, ech weess. Dat sinn ech am gaang ze änneren. Ech iwwerleeë grad en Reboot, mee. Mee ech mengen ech maan d'Fënster nach e bësse méi grouss op, he? Gëtt erëm waarm heibannen. Äh. Wo ass d'Lynn? Ah. Oh Gott. Ah, okay. Huh. Wat? Hänkt et? E bësse, jo. Bei mir extremst, ne? Dat do ass, kuck eng Kéier. Ech weess net, wat et bei mir läit. Bei mir hänkt en och am Moment. Mee et ass eng Saach vu puer Minutten. Left 4 Dead eng Kéier nei, nei starten, da misst déi Saach goen. Task beenden. Sou. Nee. Bei mir, ech weess net, wou, wou wat läit, gell? Bei mir ass et genau den nämmlechte Problem. Ja. Why? Oh. Et läit net un den Temperaturen, et läit net un der Liichtung. Ah! Wat ass de Problem? Iergendee Grafik-Error. Ah, bei mir ass en erëm ok. Ähm, Meng ech mol. GPU Overheat? Nee, ass net. Also entweder ass et en Treiberproblem bei mär oder well d'Grafikkart iwwerhëtzt. A meng Grafikkart huet 45 Grad Temperatur beim näischt maachen. Jo, bei mär, ech mengen mär zwee maache mol en Neustart vum Computer. Jo. Cindy, kanns de op d'Kamera da wiesselen? Mir starten eis Computer nei an stellen d'Lüfter op Maximum. Meng si souwisou automatesch angestallt. Jo, meng och, mee ech maachen se einfach direkt an de Maximum. Ja, ech meng net, dass et mat der Temperatur ze dinn huet. Also meng Grafik hat beim bei näischt maachen ne ass bei 49 a bei an normalerweis. Mäi Computer huet scho mat méi méi héich lei. Wéi waarm hu mer de Moment? Bei mär am hei sinn 27 Grad. Wat ass opgefall? Ah. Ah, das, das war mein PC rebootet. Oh fuck. Sorry. Sorry. Bestimmt dem Freddy Krüger säi Geescht. Nee, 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 waars net du, waars net du. Dat ass einfach nëmme wann een restartet, dann dréint sech d'Lenkrad. Häss de dat guer net gesot, gell, wär et mega spooky Ja. Sorry. Ähm. Wou kann ech dat lo? Ech hu vill ze vill Autostart-Saachen hei am Computer. Wou kann ech meng Lüfter astellen? So. Ah, Smart Fan 5, ja. So, no erëm no e puer klengen technesche Problemer maache mer natierlech nach eng Kéier e Stream op. Left 4 Dead un. Was sind die hues bei mär am Bild? Ah, das ist nach kein Toun. Ja, mee ech hu mäin Toun net. Du hues mäin Toun, mee ech hu mäin eegenen Toun net. Ja? 5 Minutten? Ja, geh, geh séier. Ah. Hues du och Toun, Cindy? Ech brauch lo net d'Waasserpomp op Full Speed. Geh weg. Okay, ne Singleplayer, nee. Kampagne spielen. Online Koop, ja. Mit Freundin spielen. Wat ass? Se sinn op Maximum. Jo, ech huet gesot. Wéi gesot, bei mär, Wahnsinn! bei mär wann, wann am Computerberäich sinn ech knapps bei 27 Grad. Und dohier. Ech si bei 41 Grad. Also ech Meng kéint, Lüftern déi dréinen op Maximum, ech héieren se guer net. Ech hunn néngens mol. ech kéint meng, ech, ech, ech ka meng nach méi eropsetzen. Meng lafen alleguer mat 1000 RPM am Moment. Meng lafen iwwer och iwwer 1000, ne? Meng lafen mat 1000. Jo, mee meng lafen iwwer 1000. Ne? Sinn ech schon am Discord? Oder sinn dat 900 rpm Lüfter? Ech si mer net méi sécher. Mee ech hu grad den Discord Sound héieren, dofir. Discord. Okay. Ach, war gemutet. Das ist nicht schlimm. Äh, okay. Äh, Cindy ass also an der Rei, och beim Claudio. Gesäit se Bild erëm? Yes. Okay. Okay, ähm, Voice Meter. Ja, musst du machen. Engine start in 2, 1. Okay, Cindy, kurzen Audio-Check. Héiers de dat heiten? Okay, beim Dan? Ja, bei mir ass hu mer schon, hat schon gekuckt. Ja. So. Okay, da probéiere mer et nach eng Kéier, ne? An dann hoffen, dat dat nëmmen e einfache Bug war vun Dingens. Meng Grafikkaart lüftern stellen ech wéi d'lescht Joer zwar op Maximum manuell. Okay, ähm, Campagna. Da kann ich nicht, okay. Ähm, wat fir eng Campagne spille mer? Geheimnis, äh, mir hunn e puer Campagnen, Todeszone, Blutdurst, Keller im Sturm. Also Moment, hei, also kann ee Privatserver hosten, vläit H2A spillen. Ah nee, mir wollte Kamir Kampagne spillen, Cyphox. Mir wollte Kampagne spillen. Ähm, dat, mir hunn extra so owes puer Spiller gemaach, déi wou mir nëmme zu 4 spillen. Äh, extra well äh, mer e bëssen Rou wollten hunn. An dono, wéi gesot, dono geet et halt äh, weider mat Mount Your Friends. Äh, bei Age of Empires kënnt der erëm matspillen, bei Rocket League kann een erëm matspillen, bei Overwatch kann een erëm matspillen, bei Minecraft net a bei Voting Spill natierlech och. Falls et dann esou e Spill gëtt, ne? Ja. Ok, no dësem Spill kéinte mer awer erëm d'Luucht no maachen. Ja, no dem heite Spill kënne mer d'Luucht nach umaachen. Ech maachen e Flug zu Hölle, oder? Du muss waarden, bis ech mol d'Spill un hunn. Fähigkeiten du Wahl, exklusiv für Freunde und für Server, Server erstellen. Nee, ech luede schon déi Leit an, déi online sinn. Sou, an der Hoffnung, dat elo alles erëm klappt. Ja. Boah, Wahnsinn. Äh, Freunde einladen. Hei. Äh, de Keeper ass schon dran. Ech lueden dech an. Full HD funktioniert lo alles. Äh, de Kim och. Fir de Kim maan ech dat selwer kuerz. Okay. Merci fir, de, fir däi Verständnis. Äh. Voilà, waarde mer dann op de Claudio. Hei kann ech net Options opman, oder? Äh, weess ech net. Do wou ech sinn, ech meng net. Wat? Ja, ech sinn um vollem Maximum. Okay. Ähm, einfach beitreten? Du kanns einfach beitreten oder ech lueden dech an. Nö, ech treden einfach bei. Mir musse souwisou nach eng Minutt op den. Ah, de Keeper ass nach net dobannen. Ja, nee, ech, soss hat ech keen. Ah, okay. Dann einfach do beitreden. Ech ginn eng Kéier kuerz fir kleng Jongen. Geet et Cindy? Jo, ech schreiwe mol duerch. Ja? Also wann s du weider mëss, kanns du et souguer wierklech packen. Also ganz éierlech, mir sinn jo eréischt um 18 fäerdeg, ne? Dat ass an. A 16 Stonnen. 15 an e hallef Stonn. Jo. Komm mir schwätzen an enger Stonn vläicht mol erëm driwwer. Also mir hu lo mol knapps d'Hallschent an jee nodeem wéi s du dech fills. Also ech fille mech gutt. Entweder, well ech sinn. Dat ass vollkommen normal. Mee du muss dogéint ukämpfen. Ja, well hatt huet wierklech den ustrengendsten Job vun alleguerten. Wëlls de Chipsen? Ah nee, ech hat gesot, ech friessen näischt méi bis 3 Auer. Ah, das ist eng halbe Stonn, dann hues du gepackt, ne? Mhm. Ech mengen, wa, wann de Kim nach e bësse méi laang bleift, dann maache mer, wéi gesot, gi mer bis an d'Witzeronn eran. Ah jo, well Left no, 4 Dead. no Left 4 Dead ass jo déi Witzeronn, Paus. Genau. Mat Ja, chille Paus, Witzeronn, kënnen, genau, wou mer e bësse quatsche kënnen. Ja, e bësse Wou, rausootmen, genau. eppes iessen. Wou mer kuerz eng Fluppe kënne goen. Déi aner zwee waren jo do, bleiwen hei uewen, mä déi aner halen. Mhm. Hoffentlech mol. Wéi kann ech hei kucken, wou d'Hëtze sinn? Temperaturen? Ja. Hues de Programm dofir schon erofgelueden? Ganz gutt Fro. Hardware Monitor. Nee nee, hues net dobannen, muss eroflueden. Ah okay. HW Monitor. HW Monitor. Bei mär fänkt d'Middegkeet awer och schon e bëssen un ze kommen. Kennen ech, kennen ech. Ja, dat ass deen. Ja, ja, ja. Ok, ok, mir hunn op dech gewaart. Setup eng English, kriss net op Däitsch. Download now. Sou. Download now. Däitsch kriss de net. Däitsch oder Franséisch kriss de net, ass nëmmen Englesch. Kiba, kënns de? Dat ass deen, deen ech och iwwerall Komm da ran. Keng Ahnung wéi dat Spill funktionéiert. Hues de dat jo net matgespillt? Dach. Dat ass e Shooter. Dat ass den banalste Shooter op der Welt. Hues schon eng Kéier Half-Life gespillt? Hues schon eng Kéier iergend ee Shooter gespillt? Maja, voilà. Zilen a schéissen. Esou, ok. Ech si ready. Kiwa? Bass de och Kennt ready? Spill eran. Ah, ok, startet einfach. Hä? Nee, du muss einfach nëmme matspillen. Ja, so mär. Ah, da loosse mol luede bis muer de Moien. Ah, ja, bis muer de Moien bis. Ja, Ja, das ist dat hu kloer. mer schon äh, méi oft erausfonnt. Ja. Zemools deen doten Handy, deen ass, deen ass extrem Ja. am, am. A wéi gesot, dat ass ganz eng gaang live ze streamen, gell? Hie war, hie war heiansdo an der Klass, äh, waren zwou Stonnen um Handy an Akku war eidel. Ja. Plus, plus nach deng Powerbank eidel gemaach dobäi. Plus meng Powerbank eidel gemaach. Sou. Ah, sinn ech rëm den ale Mann? Du kanns auswielen am Ufank. Ähm. Nee, ech wëll Ja. keng. Eng Pumpgun, déi ass gutt, déi hunn ech gär. Ähm, déi ass och ëmmer gutt. Ähm, hei Medikit mathuelen, net vergiessen. Äh, net jiddereen Pumpgun, ne? Wien huet lo alles Pumpgun? Ech hunn Pumpgun. Oh. Jiddereen huet Pumpgun. Ma dann hunn ech eppes anescht. Ech huelen äh, d'MP. Okay, ech hunn nach MP. Okay. Obwuel, Pumpgun ass net sou schlecht fir Nahkampf. Ah komm, mir huelen einfach alleguer Pumpgun. Do huelen si schon déi éischt Zombies, ha? Ja, mei dofir. Oh. Soll ech? Wou lafen déi alleguer hin? Ah, do. Wéi mécht een Zielen? Geet dat net? Nee. Okay. Einfach drop ballern. Okay. So, dann, dann, also net vergiessen ëmmer so Saachen unsoen wéi Incoming, ähm, Smoker, da gesitt gesitt nach wat alles ass. Sorry. Sinn ech nach op 91 HP well ech ugeschoss gi sinn, mol net well en Zombie mech gehit huet. Kommt Jongen, Oh. Nahkampf. Ja, mee Okay. wa- wat gees du och an Nahkampf, Kim? Oh, oh. Ass geil. Ech hunn eng Sek- äh, oh Plus Gott. spéider deng Munitioun, hei ass nach net vill lass. Spéider. Wéi mécht een fir Nahkampf? Ma ech sinn eng Kéier kuerz aus dem Bild getappt ginn. Ech kommen erëm ran. So. Oh fuck, si gefall. Ah! Up. Ja, do ass e Smoker. Dat emol unsoen, dat mer nochmal zesummen op hie goen. Okay. Hunn ech guer net gecheckt dat doten. Net, net an déi gréng Pampa lafen, jo? Ähm, si der alleguer live, okay. Da komm mir gi mol hei weider. Hues du de Baseballschläger hier? Ja. Dee loung um Dësch ganz um Ufank. Ah, jo, ech hunn eng Pistoul an. Ah, do. Ech hunn Pumpgun an Baseball. Ja, a Kimba-Style. Kann hei net d'Dier zouman. Ah, dach. Dat bréngt der net esou vill. Do ass eise Mac. Jo, den enken, do ass nach enken do komm. Also das das ex äh, normal sou däischter ne? Dat Spill okay, muss sou ma, däischter muss mal hei sinn. weiderkommen. Ich weess net, wou mer hinne mussen. Ah, déi Leiter hoch. Wéi eng? Do ass en Hinweis, komm. War mer net schon hei? Nee. Ups. Oh, Boomer! Oh, Boomer! Wo ass en? Wo ass en? Do ass en! Ah, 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 ech hunn eppes op mir. Merci. Wat ass dat verschwonnen do? Ja, da, oh, da, da, hanner mir, hanner, oh, uewen, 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 oh, opgepasst! Incoming! Gif ech mol soen. Nee. Dat héiers de. Ah, komm, pass op, uewen ass een, ha? Elo ass en incoming. Fuck. Nee, dat héiers de un der Musek. Den Incoming. Okay. Okay, ech Liewen nach brauch, alleguer? ech brauch, ech muss, wéi kann een sech regeneréieren? Ja. Soss kann een am Buedem näischt oprafen, ne? Nee. Äh, sidd dir erofgaangen? Also mir sinn hei. Hei wëll et Nuke. Ja, ech schon, ech schon. Ah, do ass eng Falle. Bam. Okay, da geht's Mä mal mir kënnen weiter. hei Do erof goen. Ja, okay. Well incoming dat héiers de, da kënnt jo déi komesch Musek esou. Hei iwwert eis sinn der. Na, sie sind hei, ja. Ah, hannert eis. Nee. Äh, wat ass dat? Wo bass du? Ah! Hannert Iech. Wat wor dat dann? De Fei Smoker. Okay, gut opgezogen. Claudio, sprang net! Claudio, Ech nee! sprangen net! Sprang net! Ah, en Jackie. En Jackie. Ah, sorry, sorry. Geet erëm. Ah, hëllef mer, hëllef mer, hëllef mer. Merci. Hunn se ëmmer nach net genuch? Hallo. Hei da si Lachleit. Wat ass dat Moof do? So, Cheese! Boomer. So, ech hunn schon keng Munitioun méi fir meng Shotgun. Dofir, wa mir op esou Saache sinn, ech bleiwen um Déngens. Ja, ech schlo, ech schlaf, ech. Moment, Sekonn. Ja, ech heele mech kuerz. Gutt. Elo kënnt incoming. Ups, dat war jo ongewollt. Oh fuck, dat war wierklech eng beschissen Idee, gell? Ja, liicht, ja. Hannert iech, hannert iech! Oh, putain. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Komm, komm, no, no. Oh, ech sinn drofgehack, merci. Hannert der Claudio. Do ass e Boomer. Okay, ass tot. Dat ass nach e Joki. Ja, Moment, ja. Ech leien um Buedem. Ech leien um Buedem. Merci. Äh. Okay. So, merci, Cindy. Ja, dat. Oh, lo geet d'Alarm vum Auto net méi. Wéi? Den Toun vum. Äh, beim Claudio ass et okay. Äh, beim Claudio? Moment, ech schéiss, schéissen eng, eng Kéier. Dat nämmlecht. Huet et en Delay am Bild? Wat ass, wat kënnt als nee, wat kënnt méi spéit? Ja, dat wéi du. Setz en Delay dann an, bis et stëmmt. Ja, du kanns en Delay an den Toun setzen normalerweis. Get into safe zone. Wow, shit, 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 shit. Komm, komm ran hei, komm ran! Claudio, komm ran! Ech gesi guer näischt. Komm no hannen, komm no hannen! Du muss oppassen. Hannert mer, hannert mer, pass op! Ja, ne weess de. Moment, ech komm der direkt direkt hëllefen. Ech muss de Claudio nach hëllefen. Merci. Ja, mir sinn hei an am Safe Room elo. Klappt et mam Delay? Ech kommen, ech kommen. Da, dat ass en Riedchen, wou Delay drop steet, ja. Moment. Merci. Ne. Hei Kiba, hei läit nach en Baseball. Ne, eng Gitter, äh, jo. Ah, hei ass e Baseball, okay. Ass besser Gitter oder Baseball? Keng Ahnung, also ech hunn mäin, mäin. Moment, kuck eng Kéier mäi Bild einfach. Okay, ech schéissen eng Kéier d'Mauer, okay? Oh, scheisse. Mir testen dat direkt an der nächster Ronn einfach mol am, am Ech Raum. hunn 4 mol geschoss, de Rescht war alles nëmme Baseball an ech hunn der 62 What geknallt. the fu Firwat hunn ech null? Ah, Nahkampf, ja okay. Okay. 51 Stéck am Nahkampf. Dann? Nach net erausgeholl, wann ech gelift. Dat ass wahrscheinlech nëmmen bei deem Spill. Kann ech? Ass méi wéi eng Sekonn. Ja? Jo, den alen. Wéi virdrunner. Mä dat ass dat, wat ech gesot hunn. Okay, opgepasst. Ëmmer nach net. Ech wetten, dat ass nëmmen bei deem Spill. De Francis wollt sech grad selbststänneg maachen, well en dann gespillt huet. Dee wollt grad Bier opmaache kommen. Schlecht Idee. Ja, zimlech. Ah, waart, ech maan dat mol beim Dan hei, ne? Wéivill HP hutt dir? Ech hunn 80. Ech wetten dass nëmmen dat eent Spill. Nee! Ah. Ja mir mussen souwisou nëmmen nach 20 Minutte spillen an duerno ass d'Witzeronn drunner. Ja. Wéi gesot, et solle mindestens zwee, dräi Leit bei heibanne sinn, datt e bëssen Action awer ass. Wéi gesot, da kënnt Jo. och e puer Spiller spillen. Jo, guer keen Thema. Dir Wéi kënnt gesot, spillen, wat der an wëllt. sech, an sech geet et dorëmmer wierklech, fir e puer Witzer ze zielen, fir d'Leit nach e bëssen opzemontern, déi nach do sinn, fir deenen hir Motivatioun. Ok, ech sinn do. Jo, ech hunn alles opgefëllt. Ok, merci. Ok, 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 ok. Allez, Zoé, mir packen dat. Du als éischt, duerno du, du. Hannert eis sinn och nach. Nee. Ah dach, een, okay. Wow. Bitch, du. And. Komm, einfach drop, einfach drop. Me. Ah. Hei komme mer net weider, do komme mer och net weider. Ah, okay, okay, Dir, Dir hutt de Wee scho fonnt. Gutt, datt mer Dir dat sot, datt Der de Wee scho fonnt hutt. Dat ass sou e schéint Spill. Oh shit. Äh. Hoppala, nee, hei. Schnauze, Schnauze. Hei, mir mussen ee virgoe loossen. Ja. Soss gëtt dat näischt. Hei komme mer net weider, dat heescht mir mussen hei ran. Oh! Nice! Dat gefällt mer schon éischter. Nee, mee. Oh, Gott verdammt! Laft der ëmmer viru meng Lëns, gell? Dat ass déck schlëmm. Ja, mee dat sinn déi, déi am Nahkampf äh, kämpfen. En Hunter. Hunter irgendwo. Oh. Hopp, do, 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 do. Ah! Jana! Ah, Kim! Ah, mir sinn zu zwee vir. Weess du, ech probéieren der vun hannen ze schéissen an dann laft Ja, der gell? zwee riit an d'Schussfeuer eran. Braucht iech net ze wonnern, wann der no dout sidd. Ma mir hu souvill Checkpoints, dat ass souwisou schäisegal, ëm wéi vill Waffen mir. Mee, mee verléiert verléiert een wierklech Liewen, wann een trëfft? Ech mengen nämlech net. Ki äh, Claudio, schéiss mech mol un. Verléiers Liewen? Schéiss mech mol un. Ja dach, du verléiers Liewen. Hues du verléier Liewe verluer? Ah, ech mengen hei uewen eng Säit. Oh, da, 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 äh. Hunter. Granatenwerfer? Uh! Oh. Opgepasst. Ech probéieren eng Kéier. Oh! Das ass net grad praktesch, dat heescht iergendee muss seng Pumpgun halen. Okay, mir mussen mol hei weiderfannen. Hei ass nach eng äh, Empfehl. Hutt Dir. Okay. Opgepasst. Ah! Scheisse. Hebel vum Kran. Was dat? Also mir hunn verständlech gläich en Incoming, ha? Sie kommen! Okay, incoming. Ah! Ah, mein Gott! Damn it! Hannert der, hannert der! Ah, Oh, Scheiße, nee, sorry. Da net. Ah. Wow, wat war dat dann? Wo kommen die Granaten? Die schmeißen ech. Okay. Okay. Easy, géif ech mol soen, oder? Wéi? Dat heite war nach keen Incoming, nëmme sou niewebäi. Dat war een Incoming, dat doten. Dat war keen Incoming. Dach, stung dach uewen, dann sinn nach selwer gesot. Jo. Lo hal awer op. Well den Incoming, dee mécht normalerweis och sou e Sound. Nee, dat ass wann en Alarm umécht oder sou. Dann ass och een Moment. Incoming. Verbandszeug. Nee. Ech hunn deen grad benotzt, well ech op bei 30 wor. Nice, ech sinn bei 13. Oh. Okay. Oh. Ech mengen déi Haltung ass net grad gutt. Wat denks du? Hm? Déi, Hand déi Haltung ass net gutt. Nee. Ech denke mol net. Ja, déi Haltung ass net grad. Hey, gees Waffen! Ja, fräigeschaltet. Ech brauch onbedéngt Verband. Ah, scheisse. Ech sinn nämlech komplett am Arsch. Oh, fuck. Wow! Sorry. Also den nächsten, den wir mit Waffen lebt, halen ich nicht immer schießen, ne? Was hat für Waffen denn? Stehst du bei, so Also, voll bei der hei, hei, Kaffeemaschine? Verband, Kim, komm eng Kéier hinner bei mech. Ech meng, hei ass einfach der, wat der hëllefe kann. Verbandskasten. Hannert iech, hannert Hei. iech. Oh fuck. Äh, hei ass en Ver Verbandskasten nëmmen niewebäi. Äh, Ne? Smoko, äh, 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 hëllef, hëllef, hëllef! Merci. AK 47. Kim, hues de dech schon geheelt? Nö. Hei, dann huel den Dingens, Medikit hei. Do! Merci. Wow! Wow, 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 Was ist? wow, wow, dat ass en Incoming. Ah, damn it. Wo kënnt déi Zong? Jo, soss nach Wonsch. Der Charger. Ah. Na, mir muss raus hei. Okay, gëtt mol Zäit, dass mer erëm op eng sécher Plaz kommen, well. Dan, du muss de dech heelen. Was dat? Ja, wann ech ep. Claudio! Dat ass eng Go, dat ass e Ghost. Dat ass eng Hexe. Okay. Mir mussen elo alles duerchsichen hei. Hei, Dan, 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 bleif hei. Wou bass du? Ah. Moment. Na, ma, hol liewer de Kieber, de Kieber ass méi schlëmm drun wéi ech. Moment, wat ass hannert der Dier? Ween ass? Ah. Nein! Merci. Ma déi liewen nach ëmmer. Okay, die, die nächst äh, Heal-Dings ass fir mech, ha? Hei ass e Medipack. Wo, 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 wo ass, wo ass hei? Hei, bei mir. Ah, do ass een. Ah, da, okay. Ech krams mer den, ha? Ja, ich muss, noch de Medipack vun regenerieren, uewe hei. matgeholl. Wir mussen eis mol hei anspillen. Das geht doch guer net hei. Wir verkacken grad ultra. Ah! Ja, muss da wirklich niewentenee stoen, ha? Also hei riets, d'Trap ass geséchert. Schafft er net. Wow, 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 okay. Okay, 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 okay. Dan? Ech stinn da guer net an der dommer Sopp do. Also genau sou stellen ech mer méi spéider eisen Zocke mat Häerz Büro vir. Wéi sou? Iwwerall nëmmen Zombies déi souwisou näischt foutéieren ausser de ganzen Dag laang ronderëm stoen. Ups, pardon. Ongewollt. Der macht d'Liewe wierklech unstrengend, ne? Zwar. Du weess selwer dat et wou ass. Ah! Oh Gott! Arschloch do! Ja, bei, bei mir ist gleich Schluss. Ja. Ich muss, ich brauche auch einen Medikit. Bei mir ist schon alles gro. Ich bleibe mal ein bisschen hannen drin. Wow! Von hannen, von hannen, von hannen, von hannen. Ah, Claudio! Ja, wat? Du leefs mer ëmmer am Flënt! Ëmmer! Jidderee leeft mir och virun d'Flënt. Boomer, oh fuck. Shit, shit, ech hëllefen der. Stitt net einfach matzen am Wee, stellt Iech iergendwou géint eng Mauer, well. Ech hun näischt gesinn, ech si voll gekotzt, voll gekratzt ginn. Hei ass e Medikit. Dan. Oh, oder. Ja, ech, äh, ja, ech oder Kim. Nee, du. Okay. Ähm, mir brauchen nach e weideren. Sicht weider, éier dat mer Ja, hei rausginn. kléngt iergendeppes, wat net grad an der Ordnung sollt sinn. Dat kléngt guer net gesond. Okay, gutt. Dein Houschten, äh, boah. Okay. Oh, Maxi Mollot. Moie Maxi. Hey. Häerzlech wëllkomm bei eis am Stream. Ah ja, wat ech scho laang net méi gesot hunn, dat heien ass e Stream fir de gudden Zweck. All, alles Geld, wat der haut spent, geet un de gudden Zweck, äh, geet un den Télévie. Oh, Scheiße. Äh, oh, oh, Charger. What the fuck? Nach een zweeten. Oh, damn it. Oh, damn it. Okay. Oh, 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 ah! Shit. Mein Kopf, mein Kopf, mein Kopf. Okay. Ich muss nicht gehen. Hallo, dir zwee. So, ähm. Alles wat haut gespent gëtt, geet un den Télévie an ab enger Spend vu 15 Euro kriss du nach en T-Shirt dobäi. Gratis, natierlech. Okay, wou ass Safe Room? Mir mussen unbedingt an Safe Room ginn. Okay, lo dës Kéier net un d'Auto schéissen, okay? Ja, Claudio. Deen doten net, de Polizeiauto net. Ah, hei ass iergendwou een e Safe Room. Oh, séier fort! Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, lass mech hei ran. Ech ginn hei ran. Okay, do kommt en nach raus, okay. Oh, damn it, damn it, damn it. Okay. Okay. Hei. Wow, incoming! Ech hänken hei, ech hänken hei. Ech kommen net fort, ech kommen net fort. Kommt hei ran. Komm, Schutzraum. Schutzraum. Ran, ran. Zou man, zou man, zou man. Gutt. Oh Gott, dat gëtt nach mega ustrengend. E Boomer. Dee kënnt op dech gelaf an Oder wéi mengs de deen der richteg an d'Schnëss Oh, gëtt? äh, merci fir den Host, Oh, ech weess net, wéi se Rakos. heeschen. Oh! 4 nei Leit. Tankschlachter. Villmools merci, dass du eis 4 Leit laanscht bréngs, Rakos. Ja, also Häerzlech. Wahnsinn vun där. Villmools merci. Sou, nach eng Ronn oder? Ja, mir wollten e bësse méi, méi laang maachen, well mer u sech jo net, well mer mat dem anere Spill ze laang war. Komm, mir maachen nach eng Dénge weider an da fänke mer u mat den, oder? Wat, solle mer nach, nach eng, nach eng Capture maachen an da gi mer weider? Ja, mach mer nach eng Capture. Kiwa, du muss dech och heelen. Soss stierfs de. Ech hunn e Medipack. Okay. Dann. Ja, ech muss mech och nach heelen. Ah, okay. Ja, dann hunn ech keen Medipack méi. Okay, lo gesäit scho bësse besser aus. Okay. Ja, Kim, gëff him. Gëff der Dier et. Nee, net der Dier, mee deem op der aner Säit. Ups! Firwat ass beim Kim deen Zeechen do? E Riesenhäerz zeréck, Krakos. E Riesenhäerz zeréck. Villmools Merci fir deng Ënnerstëtzung. A wéi gesot, wann elo 4 nei Leit hei sinn, dann wënschen ech iech en häerzlecht Wëllkomm emol hei am Stream. Plus informéieren ech iech, wat, wat firwat mir hei zu 4, 5, 6 Leit sëtzen. An zwar sëtze mer hei zu 4, 5, 6 Leit, well mer en Spendestream maachen. All déi Suen, déi haut gespendet ginn, Hei ass eng Sniper. ginn un den Télévie. Also all déi Suen, déi mer haut zesummesammeln, loossen 1.000, loossen 2.000 Euro sinn, loossen 5 Milliounen sinn, all déi Sue ginn un den Télévie. Mir halen dovunner keen ee Cent. Mir maachen dat nëmmen, well well et en Häerzensprojet ass, einfach fir d'Leit e bëssen ze motivéieren, eppes Guddes ze maachen. Vun dohier kënnt der roueg spenden. Kee Cent geet verluer. An ab enger Spend vu 15 Euro kritt der nach een T-Shirt dobäi. Plus huelt der nach un verschiddene Gewënnspiller mat deel. Ech gi kuerz erëm zréck fir opzelueden, ne? Ja, ech waarden hei fir bis du wann der hei sidd fir de Wee weider ze goen. Oh shit! An ja, wéi Maach mer gesot. erëm zou. An huelt och bei, bei, bei verschiddene Gewënnspiller mat. Hannert eis, hannert eis. Fir eng Kéier een, äh, zwee T-Shirten. Also T-Shirte kritt der jo souwisou. Mir si rëm safe. Ja, gescheit. So, wéi gesot, äh, Spenden ass ëmmer gären gelaabt. Villmools Merci. Wann, wann s de dech bécks, Kiba, während dem Trëppelen, dann ass deng Zilscheif vill méi genau. Kuck, wéi, kuck, wéi wäit ausenee se geet. Mee wann s de gebéckt bass. Nee, kuck, kuck eng Kéier bei mär. Wann s de net gebéckt bass, kuck, wéi wäit se ausenee geet. A soubal s de gebéckt bass. Ech hunn iergendwéi Angst, datt hei iergendeppes méi Grousses kënnt. Et kënnt ëmmer eppes méi Grousses. Mir mussen op de Keeper oppassen. Ja, also do, do bannen steet mol een. Maja, deen huelen ech mer. Mir waart, mir kucke fir d'éischt mol hei baussen. Géif ech mol soen, oder? Mee ech mengen, de Kim huet schonn iergendwou Recht, wa mer Nahkampf kënne maachen. Ah, hei uewe si Waffen, ha? Molotow-Cocktail. Wéi? So dat nach eng Kéier. Molotov Cocktail. Oh, okay. Wéi sidd der erop komm? Do ass eng Lieder. Sekonn, ech. Dat nämlecht kann ech vun där behaapten. Nee, ech net méi. Ech bleiwen hanne stoen. Autsch. Okay. Hei ass, hei kënnt iergendeppes Schlëmmes. Ech hunn iergendwéi Angscht, dat lo Ah, iergend. hannert der. Äh, Kla äh, Kiba. Charger hei uewen. Wou Dat hei kënnt se uewen? eropklommen. A fir dauert dat sou laang bis dat Holz ofgebrannt ass. Autsch. Ah, ah, si sinn hei op, op der Plattform. Muss oppassen. Ja, da fahrt mam Kiba beschützen, ne? Nee, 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 fuck! Hëllef! Wou, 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 Hannert iech ënnen. Nee, Ah, si doch um Buedem. Fuck. Komm mol Helgo hei an d'Dier ran. Nee, ciao, ech si fort. Ech sinn am Arsch. Kim, komm, komm hannen. Wow! Kim, Kim, hol mal, hol mal schon. Okay, nice. En Charger heescht deen. Ah, mir leien am Buedem, ja, das verlor. Gutt gespillt, Jongen! Ja, an et ass 3 Auer genau. Ech mengen, dat ass en Zeechen. Ja, dat ass en Zeechen. Mir ginn hei raus. Ja. Nee, ech si virdrun nach raus. Sou, dann maache mir elo, also, ähm, ech géif soen, äh, de Wéi, Kim. krus mech nach geheet? Also, wat ass dat nächst Spill wat kënnt? Mount Your Friends, dat kënne mer och scho och bei der Witzeronn scho spillen, oder? Dat bëssen eppes um Computer leeft. Wéi vill Leit kucke grad no? Jo. Well ech wollt elo eng flummen goen, eng flëppe goen. Ok, jo. Soss chillen mer wierklech eng Stonn. Well wéi gesot eng Stonn chillen ass. Jo, mee well wa mer elo scho mat Mount Your Friends ufänken, dat ass kee groussaartegt Spill, iwwerlee sou. Zwou Stonnen, zwou Stonne gi laang dann mat Mount Your Friends. Ok, ok, dat ass wéi der wëllt. Also, da fänke mer eis elo eis Witzeronn hei un. Huet als éischt net eng Pipi. Luucht, jo. Jo, kanns d'Luuten och erëm umaachen. Luuchte kënne mer erëm umaachen. Jo, d'Luuten erëm umaachen. Mir maachen d'Setup. Ech ginn eng Fluppen. Ech ginn Pipi maachen an mir villäicht eppes z'iessen maachen. Jo, wéi gesot, e puer Leit. Dat passt schonn. Oh Gott. Dat, dat ass direkt vill besser, gell? Gëtt vill, vill méi waakreg, gell? Äh, wéi gesot, ech ginn eng Fluppen. Ähm, de Chat, wéi gesot, mir fänken un e puer Witzer raus, rauszeklaken, sou, well. Zum Beispill wéi Jack Norris weiß warum da Stroh liegt, dee mech lescht Joer extrem wechgekickt huet. Nee, lescht Joer an virlescht Joer. Warum liegt hier Stroh? Kenns de deen? Okay. Wee kennt den net? Nëmmen Chuck Norris kennt de Grond firwat. Ja, nëmmen Jack Norris kennt de Grond firwat. Oder wat hate mer nach? Wat hate mer nach? Chuck Norris hat mehr Leute vermöbelt als Ikea. Ja, okay. Deen ech bei rtl komplett verréiert hunn. Ja, ah, ja. Oh mäi Gott. Verkloppt. Oh mäi Gott. An ech mengen rtl weess bis haut net, dat ech de Witz komplett verréiert hunn. Ja, mee et ass halt Radio, ne? Also mir sinn schonn 10 Stonnen. Wat kënnt elo? Ma elo kënnt e bësse gequatscht mam Chat, fir déi Leit, déi nach do sinn. Mir quatsche mat iech, mir erziele e puer Witzer, mir maachen eng kleng Paus, mir iessen e bëssen eppes. Mammewitzer. Deng Mamm ass esou déck, si brauch e Bumerang, fir se Rimm unzedoen. Deng Mamm ass sou domm, zerfällt iwwer d'Kabel-lous Telefon. Moment, Moment, menger, menger Schwéiermamm säi Lieblingswitz. Deen ass wierklech gutt. Deng Mamm ass sou déck, Moby Dick gesäit niewent hir aus wéi en Tic-Tac. Was en Idiot. Net schlecht, net schlecht. Wéi gesot, där erzielt weider Witzer, am beschte virum Mikrofon. Jo, an dono maache mer alleguer de Webbrowser un an da liese mer d'Witzer aus dem Internet. Cindy, kënns du mat erof? Nëmmen déi Staark iwwerliewen. Wat mëss du elo, Kim? Wat mëss du elo, Kim? Keng Ahnung. Also där zwee sollt. Also ech spillen zum Beispill elo eng Ronn Fortnite. Jo, kanns de elo mol maachen. Ech spill op mengem. Ja, spill op sengem. Spill op mengem. Dat wéisst eppes leeft. An passt wierklech op de Chat op, erzielt Witzer, macht Blödsinn. Wëlls du probéieren mat der Manette? Fortnite. Also dat ass op mengem Monitor schon, ne? Dat heescht du weess wou Fortnite ass. Jo, jo, jo. Hues du d'Geheis erop? D'Säiten dir erop? Ja, sou lueft se e bësse méi. Well ech hunn hei hunn ech d'Hand zum Beispill uewe gemaach, ech hunn d'Hëtzt gespuert. Ass awer net mega waarm. Nee, mee virdru wor d'Sa schonn op 48. Ma du. Dan! Wou ass däi Fortnite? Ja, da fänkt erëm de Problem un. Rabio an d'Heike kënne sech net adden. Wéi kann sech net adden? Ja, mir kënnen, keng Ahnung, ech weess net firwat. Da lued es mat dengem Account an. Ech mengen, dat ass de mannste Problem. Ja, hei ass et besser, well s de do de Mikrofon hues. Nee, mir ware virdru jo och all zesummen an am Déngens, dat ass jo kee Problem. Jo, ass jo egal. Mee ech kann de Claudio iergendwéi net adden, ech weess net firwat. Wann ee fir weess firwat ech de Claudio net op Firefox adden kann, gären an de Kommentare gesinn. Wéi gesot, ech sinn nach 5 Minutten do. Maach et op. Schlëssel, Hoppla, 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 hoppla Maischen. Bon, sëtze mer hei e bëssen an engem, op engem anere PC mat enger Kamera e bëssen hei. Ech hunn och schonn dem Dem Teike säin, oh, ah jo, hien huet Kopfhörer. Hien huet esou Kopfhörer, stëmmt, stëmmt, stëmmt. Mol kucken, kucken ob dat geet. Sou, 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 sou. Äh, wou huet hien hei? Oh, oh, dat ass esou gutt, en plus ass déi nämlech Maus. Oh. Wat hues du kritt? En plus ass déi nämmlech Maus, déi den Claudio huet. Ah. So, Chat, so gesinn ech alles. So, so, so. Ja, also, hoppla, was ass dat fir en? Wat ass de Kabel esou kuerz? Title is blockiert. Da ass iergendeppes mat mengem. Ech weess och net, wat dat ass, éierlech gesot. Hallo? Rette die Welt ass e Spill deen s de kafe muss. Also normal Battle, also normal Rette die Welt kascht esou 34 Euro, mee vue dat Battle Royale gratis Join du ass. mir no, Carazo. Ah bass du mam, ok. Hues de den Teikel? Oh nee. Hä? Nee. Waart, ech mol kucken ob ech dech adden, well hie, also hie kann zum Beispill mech adden. Ah dach, du hues en. Dat ass gutt, dat ass. Jo jo, beit, ech Ah jo, beitreten. virdrun huet hie mer eng Ufro geschéckt. Beitreten. Ech kucke mol seng Astellungen hei. Spill, oh jo, dat maache mer gar zimlech méi. Anwenden, ah do. Y ass ee Moment. Y ass Dräieck. Ech kucke mol hei Tasten. Ech kucken nëmmen hei Tasten duerch. Reparieren, ok, aufrüsten, ok, Gebäude drehen, jo, sprinten ass, sprinten ass den doten. Y ass Push, Push to Talk. Ducken, linke. Kann ech net. Ja, hänkt fest dran, ne? I, N, V. Hinweis platzieren, Ziel sichten. D, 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 d. Oh lo. Lo kënns, lo kënns Mount Your Friends. Ja, du muss dech bewegen a wann s dech net beweegst, stierfs de blablabla. Ech hunn och en Hardcore-Dingens gesinn, dass wann s de dech beweegst, verléiers de Liewen. Nee, dat geet mat Zäit. Du Ja. muss probéiere mat Zäit, an der Zäit wou s du hues, op eng bestëmmte Markéierung ze kommen. Ah jo, mee dat, Du mee. muss ëmmer den Tuerm jo ëmmer méi héich bauen. Ah bon, du, ja, ja, vergiess, nee, dat wat ech elo am Kapp hat ass Move or Die. Move or Die, ja, ja, Ja. Mount Your Fence ass jo wierklech en Dingens, wou s de och, ja, Ja, Move or Die ass, du eng muss gutt. halt wierklech dauerhaft ënnerwee sinn, soss stierfs de. Ech hu kee Skin, oh. Obwuel, hunn ech En en? dann huet och Battle Pass op Level 9. Ah jo, hien huet e Battle Pass, mee benotzt en net, dat ass och schued. Dat sinn der 25 Euro fir näischt, wann s de esou kucks. Bon, mol kucken, ob ech hei mat deem PC hei eens ginn. Das déck aneschters mat In-Ear Kopfhörer. Äh, egal. As you wish. Mir kommen vun do. Solle mer Retail Salty esou eppes? Jo, kënnen roueg. Oh, Retail, ne? Wat warn ech fir ze sprangen? Ech kucken en hei. Ech maan den Toun e bësse méi lues hei. Wou gi mer da lo? Retail oder da Santé? Also ech. Ah, da gi mer Santé. Ah, ech sprangs jo schon. Okay. Ja, et Ah, okay. Ja. Voilà. Ja, dat geet jo. Well déi Dénger muss de. Du muss no lénks dréien, mengen ech. Ah, Salty. Okay. Äh, welchen Haus gees de? Äh, ech huelen dat ganz hannen. Ganz hannen, okay. Ech ginn hei bei dat Futtis do. Hei ass awer anscheinend keen. Ausser eis. Oh fuck, ech muss d'Astellung aneschters maachen. Mann, dat op 15. Ah nee. Steuerung, Controller, dot, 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 3, Spiel. 10. Wie schéisst do? Okay. Ech maachen futti. Jo, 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 jo. Bass du uewen oder ënnen? Okay. Jo, ech sinn nach mat der. Firwat kréien ech. Ah, wo, ne, du héiers dat och, dat Laachen do? Dat ass esou, ech fannen dat esou deegelass, éierlech gesot. A wou sëtzen déi? Äh, ee Moment, wou sëtzen se hei? Ah, een ass, ee Moment, ech mengen en ass baussen. Entweder hei. Nee, wat? Wou ass dee Wichser? So, well den Dingens ass, ech héieren zwar net. Well ech déi Missioun net hunn, anscheinend. Also. Oh, dann geht ein bisschen was rein. Steht, du musst nicht weiterlaufen. Okay. Na, was dat? Ech Okay. hunn nach zwéi kleng Schildtränke fir iech. Ech hunn der nach 4 Stéck an der Täsch. Jo, lo klau mer meng Saachen hei. Hei. Huel déi direkt. Ha? Kriss Schëld. Ah, ech wor dat, ech wor dat. Muss drop goen. Kiba? Nee, Kiba! Ja? Wann bist du? Wat? Ech sot der, du solls waarden. Fir? Ah nee, mee ech sinn ok, ech sinn ok. Ja, mee dann häss de 100 Schëld gehat. Dat, nee, dat ass ok, dat ass ok. Hal, hal einfach däi Schëld fir dech. Hei, hei hunn ech nach ee Schëld. Wéi hunn ech nach? Mir sinn an der Zone, ne? Ja, si mer. Ja, ja, mir sinn an der Zone, ja. Bruder. Kiba. Kiba. Baus du grad of? Hei, äh, Kiba, Mhm. Nordosten. Wou? Ech sinn bannen am Haus, ne? Wa wéivill Grad? Nordosten. Schrotzer. Das ist nach een, das ist nach een. A wou? Weess de ongeféier? Ja, Nordosten waren. Lieft den aneren nach? Oh, en ass bei mär. Oh nee. Hun mech down gemaach. Oh komm! Wat? Gott. Oh, an wou ass en? Kënnt vu lénks. Also ech bleiwen um Daach, ne? Kënnt vu lénks an du leefs riicht aus. En ass bannen, en ass bannen. Ah, en ass uewen. Hun mech KO gemaach. En ass erëm eropgaang fir mech äh, ëmzebréngen. Laf ran. Ah, du bass den eenzegen, deen elo. Ah nee, Carazo Kuck ass. rop, kuck rop, kuck rop. An, wat leeft? Mir spillen. Net vill. Net vill? Wat leeft bis wéi vill Zäit? Ah, Sorry. Ma ech gi mol nach kuerz e Bréitche man, ne? Ja, ech hunn mech bëssen dohin erëm, fir méi midd ze ginn. Jo. Ënnert der. Iwwer der. Elo. Unhalen. Mikro ausmachen, das ist schlimm. Sou, wéi gesot, eis kleng Witzerronn. Ech erziele mol e puer Witzer hei. Wou ass mäin Handy? Ech gi mäin Handy mol sichen, da kann ech e puer Witzer erzielen. Jo, och gutt. Schmäiss se. An jo, wéi gesot, eis Wou solle mer Witzerronn. higoen? E bësse Gameplay am Hannergrond. Mä erziel virun. Hm, wou wëlls du higoen? Wëlle. Wou fills de dech? Gassi. Allez. Oder Salty denk ech. Mof. Sou, hopp, Kamera. Sou. Mof, Schatz. Ähm, jo, ech wollt kuerz Witzer erzielen, ne? Dofir si mer hei. Dofir hu mer. Ah, mir sinn net eleng. Zwee Stéck fir mer. 3, 4, eng Team, eng ganz Team hu mer hei. Äh. Déi brauch 20 Fel, nee 20 Zoll Felgen ass elo eng, jo. 20 Zoll Felgen dann. Ja merci. Kiba. Ja? Hëllef mer. Ja oder firwat schléift Wou bass den du? Chuck Norris mat engem Hannert Mann? ass ganz béisen. Well all Fra mindestens Mee ech gesinn zweemol. Kiba. Ja. Oh, hal doch op mat. Ech sinn, ech sinn um Daach, ech gesinn dech net. Ech sinn hei, ech wëll iech hëllefen. Mee dann laf! Schläich net ronderëm. Dach, soss sinn ech jo dout. Net unhalen, mach vereenzelt Schëss. Ja, nee. Ja, komm. komm, wéi vill zerfrësst, gell? Hä? Wéi vill zerfrësst. Hä? Wenn deine Mama im Aldi furzt, ist am nächsten Tag dort alles zu 80 Prozent reduziert. Net schlecht, net schlecht. Wat hunn ech dann nach hei? Deine Mutter ist so hässlich, bei ihr wird eingebrochen, um die Vorhänge zuzuschließen. Oder hei, Was sagt ein Hai, nachdem er einen Surfer gegessen hat? Netter Service hier, so Frühstück am Bett. Riets ass een. Net schlecht, net schlecht. Oh, hei, Virun der oh, Sorry. hei, hei ass een Witz iwwer de Jonna. Wéi? Iwwer den Jonna? Ja, Jonna zum Papa, Ich wünsche mir als Geschenk ein Pony zu Weihnachten. Papa sagt, Okay, geht in Ordnung. Jonna, Wirklich? Ich liebe dich über alles. Papa, An Heiligabend, Jonna, Däin Frisur ist einfach schéin. Hä? Ich verstinn ech mol net. Ja. A firwat Jonna? E Pony dann. Okay, Ah, waart. e Pony! Frisur. Oh Gott, jo! Oh, Scheiss. Ech A hunn ee gepinnt. Okay, ech ech hunn hei een. A firwat Jonna? Keng Ahnung, Jonna Jonna. heescht. Ah. Okay, also. Ëmmer Deine déi Mutter Leit. ist so hässlich, wenn sie einen Bumerang wirft, Jonna, weigert er es sich hat nach wieder 75 zurückzukommen. Liewen. Den Typs. 75 Liewen. Okay, äh, ähm, was sitzt auf dem Baum und schreit Aha, aha? Äh, ja. Ein Aha. Ein Aha. Ein Uhu mit Sprachfehler. Das ist so schlecht, gell? Das ist wirklich so schlecht. Was machen zwei wütende Schafe? Sie kriegen sich in die Wolle. Kucke mol wéi dat sech mat Controller spillt. Ja. Ein Mann geht in die Bäckerei an der Laden äh, ech muss ech kann net méi schwätzen. Ech konnt nach ni schwätzen. Mäi gëtt genuch ugeholl. Was ist weiß? Also. Okay, was ist weiß in Vogelkacka? Auch Vogelkacka. Ech gi sou Battlefields. Wien ass gesprongen? Firwat hu mer elo en. Keng Ahnung, dat ass egal. Ah, een ass raus. Battlefields kënne mer man, jo. Jo, dat ass net direkt Ein sou op der Schneemann Spuer zum a anderen mir si e bësse Schneemann. méi chill. Lustig, ich rieche auch nur Karotten. Ah, sprangen. Ass Richtung Süden. Nee, du muss e bësse méi wäit fléien wéi dat do. Du muss méi wäit fléien, du muss eropkucken. Eropkucken an no vir. Marcel, findest du mich auch so dick? Na klar. Ja, dréck! Da mengs du, ech géif dech drécken. Selbst dann, wenn du schlank bist. Wärs du bis dohinner kommen, Kim? Kënns du bis dohinner? Ech Du kommen. tanzt aber gut. Du hast nach een. Ich muss pinkeln! Ah, ass egal. Wou fliits du? Fléi riicht Ja, nee, aus! ech da fléien ech hinne jo voll direkt op d'Äerm. So. Wat ass gro a kann net fléien? Du. Wait, gro a kann net fléien? Ja, gro a kann net fléien. Pigeon. Ja, mee wéi ee Pigeon genau? Een ze fette Pigeon! Du, sot ech jo. Wéi? Dat Handspillgerücht. Hues du Leit, hues du Leit gesinn? Ech net. Ech hu keng Leit gesinn, nee. Also am Chat, der kënnt och roueg matmaachen, wann der schlecht Witzer kennt, einfach mat an den Chat schreiwen, da lese mer déi vir. Sou, wat hu mer als nächst hei? Ähm, sag mal, ist der Trichter immer so nervig? Ja, er ist ein Stör. Oh Gott, schlecht. Ok, wourunner erkennt een eng Wat männlech leeft? Schokola? Ech hunn zwee bloe Aer. Gutt, da gi mir nolauschteren. Wourunner erkennt een eng männlech Schokola? Eng männlech Schokola? Ja. Keng Ahnung. Un den Nëss. Lol. Liese mer mol weider hei, ne? Ups, ups, ups. Wer hat gepupst? Ah, ich mach mal das Fenster auf. Das letzte Wort auf der Raumstation. Schlecht, schlecht. Anton, findest du, dass ich eine schlechte Mutter bin? Ich heiße Paul. Nee, dat ass eng automatesch. Not bad, not bad. Ja, okay. Äh, wie war äh, fliegen, oh. Warum fliegen Vögel im, Son im Sommer nach Süden? Firwat? Well Laufen so anstrengend ist. Okay, kuerz Fro. So, hä? Déi Witzeronne, Ja. ass net besser dat mat engem mat deem anere Mikro ze man, well dat ass besseren Toun. Ja, mee si schwätzen allen zwee net, dofir ass mäin Toun an sech relativ gutt. Ech hunn eng relativ haart gemaach. Also ech héieren 9 Zuschauer nach. Ja, ja, ja. An wéi verréckt 9 Leit am Ganzen, déi nach nokucken. Chapeau. Ja. Also fir alleguer déi Leit, déi nach dobäi sinn, Muss an d'Zon kicken. Chapeau! Der macht dat richteg gutt. Héiers de? Mussen an d'Zon. Jo, jo, ech hunn nëmmen e bëssen nei Material mat. King, King Kong. Ja, äh, kann. Ja, ja, ja. King Kong, King Kong. Hei virun eis ass gebaut, ha. Wou? Nordwesten. Wann s de bei mech kënns, beim Bam. Beschreif ongeféier d'Positioun. Also, äh, Ëmgéigend. Nordwesten. Ja, Ëmgéigend. Manchmal trinke ich Wasser, um meine Leber zu überraschen. Dat passt esou gutt bei mech. Hei gëtt ofgebaut. Wou? Wat, du bass Rabio, ne? Oh Gott. Schéisst, bass du dee grad schéisst? Wenn ich kommentiere, dann kommentiere. Oh Gott, ass dich. Oh what the fuck, dat deet wéi. Wéi wäit woren se, déi, déi s de ofgeschoss wollts? Hey Dan. Ja. Google Earth hat angerufen. Deine Mutter ist zu fett. Oh. Ganz éierlech, wann si uruffen, Wann si uruffen, dann wëll ech eppes soen. Moment, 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 ech hunn nach emol e Witz. Ech hunn elo viru kuerzem eng Annonce gelies, dat Google no Personal sicht. CV lauter souwisou net, mee ech wëssen souwisou schon alles. Ja, net schlecht, net schlecht. Sou, wat hu mer nach? Ah jo. Ah, ma ech sinn net gefall, ech hunn de Buedem ugegraff. Ja. Ja, dat, dat ass och, dat ass och eppes, wat bei mech passt. Ähm, mein Arbeitsplatz ist sicher. Niemand will dahin. Ähm, ähm, wat hu mer dann nach? Mm. Äh. Wie, wie war dein Wochenende? Hell, dunkel, hell, dunkel, Montag. Ja. Ja, ja, du hues de Recht, also do kann ech näischt dogéint soen. Moment, Moment. Ein Baum zum anderer. Lass uns gehen, sonst schlagen wir hier noch Wurzeln. Ach Gott. Ich spüre jetzt deutlich das Tier in mir. Ich glaube, ich bin ein Faultier. Dat kënnt och bei mär. Dat kënnt och gutt bei mär hin. Wat hu mer dann nach? Ma, gi mer mol dohinner. Ja, so mär. Chuck Norris, ja. Chuck Norris an Pretty Aliens. Ja. Domadder sinn ech vollkommen anverstanen. Ah, gutt, net schlecht. Klaut dem Polen die Autos. Also ich muss alles wiederholen, weil das einfach vom Cindy nicht mitkriegt. Ähm, Jacques Norris ist so gut bestückt. Äh, das reicht sogar für eine Fernbeziehung. Mhm. Fernbeziehung und ich sage zum und ich gesagt, das immer nicht. Chuck Norris streichelt keine Tiere. Die Tiere streicheln sich selbst, wenn er in der Nähe ist. Du bist so fake. Selbst China will nichts mit dir zu tun haben. Chuck Norris braucht die Toilette nicht zu spülen. Er sagt einfach, Scheiße, selber. Ja, da. Nee, das ist einfach die geilste. Chuck Norris hat schon mehr Leute vermöbelt als Ikea. Hör auf sie, du bist doch gar nicht so fett. Wie fluffig. Chuck Norris spricht während dem Fahren mit dem Busfahrer. Yo, wat hu mer dann als nächstes hei? Ähm, hues du schon eppes? So, äh, nieder. nieder mit der Schwerkraft, hoch mit dem Leichtsinn. Okay. Okay, okay. Oh, ich muss weg. Die Schaukel wird gerade frei. mm, ja, wann der eng Kéier ganz schnell fort muss, ass dat déi beschten Léisung. Ähm, wat hu mer dann nach? Mm, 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 mm. Könnte mir jemand mal das Wasser reichen? Ja. Wann een dat kann, soll mech bei mech mellen. Oh, hallo Kevin, wie geht's dir? Du kommst awer zu früher Stunde oder zu später Stunde dazu. Ja, aber herzlich willkommen bei unserem Stream. Herzlich willkommen. Schön, dich da zu sehen. Schön, dich hier zu haben, ne, weißt du. Wir sind gerade bei den Flachwitzen, da kannst du ja gerne mitmachen, das, da kannst du ja gut. Da, da haben wir uns jetzt ja schon kennengelernt, ne? Vier von drei Leuten haben Probleme mit der Mathe. Wenn sich ein Zug umbringen möchte, wirft er sich vor Chuck Norris. Äh, wie lange streamen wir schon? Äh, Moment, 12 Stunden und 12 Minuten. 10 Stunden und 12 Minuten. Ah nee, das ist Aufnahme. Fuck, so, ähm, live. 11 Stunden. Ja, es steht jo 11. Do, do, live. 11 Stunden sind wir schon dabei. Die ersten werden müde, die anderen spielen noch ein bisschen Fortnite. Und danach kommt äh, Mount Your Friends und danach Move or Die. Genau. Und dann Age of Empires. Also das, das, das andere geht jetzt noch schnell vorüber, also ganz ehrlich. Ähm, das geht noch relativ schnell. Hm, was können wir noch hier vorlesen? Als die Geduld verteilt wurde, stand ich überhaupt humpend im Stau. Okay, dann, ich habe eine Frage. Ja. Also, wenn 30 Männer eine Villa in 10 Monaten bauen, wie lange dauert es, dieselbe Villa zu bauen, wenn man nur 15 Männer hat? Null Sekunden, die Villa wurde bereits von den 30 Männern gebaut. Duh. Um Sëtzsack. So, ähm, Kevin, bist noch da? Wie gesagt, äh, schreib Witze rein. Ich lese die vor. Weil äh, du kannst, du kannst schlechtere Witze reißen wie ich, von daher. Ähm, yeah. Äh, soll, soll sich doch alle lange in den Arsch kriechen. Äh, nee, den ass schlecht. Äh, Moment, okay, nächste Seite. Gibt's hier eine nächste Seite? Ne, hier gibt's eine nächste Seite. So. Also Kevin, der hier ist äh, an dich gerichtet. Du redest so viel Scheiße. Damit könnte man ein ganzes Feld pflügen. Also düngen, um genau zu sein. Also hier kann jeder machen, was ich will. Ja. Was haben wir dann noch? Was haben wir dann noch? Die sind alle zu lang. Wo war ich eigentlich in der Nacht von Freitag zu Montag? War dat der Witz? Chuck Norris verwählt sich nie. Du warst nur am falschen Telefon. Ja, da hat der Claudio auch wiederum recht. Auch wenn Jack Norris ins Wasser geht, das, der Jack Norris wird nicht nass. Das Wasser wird Jack Norris. Oder, mh, hm, was haben wir noch? Haben wir ein paar, ein paar Gaming-Witze. Das wäre mal angebracht. Ein paar Gaming-Witze. Nach meiner Meinung nach, ne? Ähm, äh, was könnten wir da noch machen? Hm. Was ist los? Du willst jetzt nicht selbst hören? Äh, ja, ich noch am Gang ist egal. Ich komme noch nicht viel weiter. Okay, kurze Frage. Dann. Was steht auf dem Grabstein eines Gamers? Nice. True Gamer. Nicht schlecht, okay. Ähm. Ähm, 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 ähm. Wenn Chuck Norris mit dem nassen Finger an die Steckdose rumfummelt, kriegt das Kraftwerk einen Schlag. Okay. Ah, Kevin, wo bleibst du? Ich warte auf dich. Okay, ähm, was machen wir als nächstes? Oh Gott. Der Claudia lacht schon so komisch. Also, passt auf. Chuck Norris kann mit Durchfall furzen. Und deswegen lachst du so. Der war, der war, na. Hi Claudio. Claudio! Hal op mat friessen! Wimpern hat Chuck Norris nicht. Das sind nur Augenbärte. Chuck Norris besteht nur aus Bart. Chuck Norris hat mal so schnell einen Roundhouse-Kick gemacht, dass der Roundhouse-Kick in der, Zug in der Zeit zurückgereist ist und Hitler umgebracht hat. Ja, das war der Witz. Hm. Ah, warte, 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 da kommt, da kommt. Äh, was sitzt auf dem Baum und winkt? Ein Uhu. Kevin, ich liebe dich. Ähm. Ja. Ja, spillt Dir nach roueg, well mär spille, mär hunn nach 20 Minutte Witz dran. Also mach nach eng Ronn, mach nach eng Ronn an dann fänke mer un mat Move äh, mat ähm, Mount Your Friends. Dat Spill geet souwisou nëmmen eent géint eent, vun dohier kënne mer eis do och nach ofwiesselen. Awer net gläichzäiteg, et ass ëmmer eent géint eent, ass dat. Okay, da kucke mer dat direkt, da kucke mer dat direkt. Dat war, dat war mir nei. Okay, ähm, was haben wir als nächstes? Äh, ich, ich bin gerade dauernd am überlegen, ob mir ein, ähm, wie, äh, ein Gamerwitz einfällt, aber naja, das läuft gerade nicht so. Meine Gedanken sind irgendwo, aber nicht hier. Hast du noch einen? Du guckst so. Hast du noch einen? Okay, Blondinenwitzer. Warum stehen 17 Blondinen virum Kino? Weil der Film ab 18 ist. Okay, noch zweiten hinterher. Warum bringt eine Blondine eine Autotür mit in die Wüste? Genau, wenn, wenn es zu warm wird, macht die Blondine einfach das Fenster auf. Ähm, Mann. Früher war ich besser in den Scheißwitzen. Chuck Norris hat keine Pickel. Die hatten ohnehin zu viel Angst von Chuck Norris ausgedrückt zu werden. Ich bin hier ne noch nebenbei am Essen, also wenn ich bisschen reinschmatze, es tut mir leid. Njam, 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 njam. Aber wir brauchen noch eine kleine Verstärkung hier. Wir wissen ja, Blondinen sind ja so schlau, ne? Was macht eine Blondine am Computer, wenn es brennt? Yes, funktioniert es? Ich esse kurz fertig und dann, dann lese ich vor. Okay. Okay, ja, fertig gegessen. So, auf einer Bank saßen drei Männer. Alle drei Haas hießen Josef, bis auf Karl und hieß Peter. Hä? Also, der war, der war bisschen zu schlecht, Kevin. Also, bisschen mehr, bisschen mehr haben wir auch verdient, ne? So, der, die Cindy hat noch einen, oder? Also, in zehn Jahren gibt es in Deutschland einen Aufstand. Warum? Dann haben die Blondinen die Witze endlich begriffen, die man jetzt über sie macht. Aber das Schlimmste ist, keine der Witze sind falsch. Sie stimmen einfach alle. Sieht man auch bei Claudio. Wenn der blond wäre, würde ich eins auf eins passen. Also wenn wir wenn wir noch 1000 Euro zusammenbekommen, mache ich das. Wenn wir 1000 Euro zusammenbekommen, mache ich mir die Haare blond färben. Alles. Von oben bis unten. Ich mache es. Ja, da gibt es ein Video dazu danach. Was ist die härteste Droge von allen? Bahngleis, Zug und Tod. ja, der, der, der ist gut, Kevin. Mach weiter so. So, so ist gut, so ist gut. Ähm, warte mal nach. Wo ist noch hin? Also Blondinen haben ja ihre Schwierigkeiten. Äh, was geschieht, wenn sie jetzt den öffentlichen Transport benutzen? Da stehen zwei Blondinen an einer Bushaltestelle. Die eine, die sagt, ja, auf was für einen Bus wartest du denn? Die sagt, ja, ich warte auf den Bus Nummer 1. Und du? Da sagt die, ja, ich warte auf den Bus Nummer 3. Dann kommt der Bus Nummer 13 und sie sagen, ja, jetzt können wir ja zusammenfahren. Ja. Wär, wäre gar nicht so schlecht, wenn das wirklich so wäre. Mhm. Ja, so mehr. Marktlücke. Okay, ähm, was haben wir noch? Hm, ich bin am Überlegen. Treffen sich zwei Fische, sagt der andere Hi. Der andere wo, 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 wo. Ah, okay. Naja, nicht so gut hier angekommen. Hm, was haben wir denn noch? Was haben wir denn noch? Ah. Wenn Chuck Norris über die Wiese geht, riecht er nicht an den Blumen, riechen an ihm. Erzähl den nochmal, der du warst nicht zu hören. Muss dein Mikrofon will jetzt nicht mehr näher holen. Ähm. Wenn Chuck Norris über die Wiese geht, riecht er nicht an den Blumen, die Blumen riechen an ihm. Jetzt hat man auch verstanden. Ba, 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 ba. Also ich glaube, die Blondinenwitze werden nie alt. Jetzt habe ich eine Frage, Dan. Also, warum nimmt eine Blondine eine Leiter mit in den Baumarkt? Keine Ahnung. Weil die Preise steigen. Oh Gott, damn it. Moment, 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 der Kevin hat geschrieben. Ähm, was findet man bei Kannibalen in der Dusche? That's shoulders. Okay, okay. Chuck Norris spuckt Lamas ins Gesicht. Nicht schlecht. Nee, das ist gut. Das ist gut. Ähm, was haben wir noch? Nope. Chuck Norris wurde letztens von der Polizei angehalten. Die Polizisten sind mit einer Verwarnung davongekommen. Nur mit einer Verwarnung. Zack Norris hätte den auch einfach One-Times kicken können. Und die wären einfach im zweiten Jahrhundert gelandet. Ja, ja, ja. Sie wollten damals äh, eine Atombombe auf Chuck Norris werfen. Dann meinten sie, werfen sie doch äh, auf Hiroshima, das wäre humaner. Der Witz war nicht ganz richtig, aber okay. Oh, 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 oh. Do ass iergendeppes geschitt. Ah, no, neier Follower. Killer Sisa. Merci fir de Follower. Ass Killer, nee, dat ass Killer Sizzler. Dat ass Killer Sizzler. Ja. Ähm, merci fir de Follower. Ähm, was macht eine Bombe im Bordell? Puff. Der ist gut. Der ist gut. Der ist gut. Muss ich zugeben. Ähm, ja, für die Leute, die noch gerade da sind, mache ich gerade eine kleine Durchsage. Das hier ist ein Livestream für einen guten Zweck. An all, all das gespendete Geld geht an den TDW. Das ist eine luxemburgische Organisation, die sammelt Geld für die Forschung gegen Krebs. Ich hab's richtig ausgesprochen. Warum? Moment. Warum steht ein Pilz im Wald? Weil Tannenzapfen. Oh Gott. Bitte. Herr. Warum stellt eine Blondine ihren Computer auf den Boden? Damit er nicht abstürzt. Das ist mal eine Idee, die wir aber verhalten müssten. Ja, die sind auch alle am Boden. Äh, hattest du nicht vorhin einen Bluescreen? Gestern. Ah, das war gestern beim, beim Proben noch. 5 Gigahertz. Weil der einfach übertakten muss bis zum geht nicht mehr, ne? Deine eigene Schuld. Ah ja. Ja. So. Ähm, da würde ich mal sagen, wir gehen so langsam auf. Ähm, ja, die, die geht sowieso zu zwee nëmmen. Et geet zu 4, ok, da geet et halt zu 4. Mee hu, hu mer alleguer Mount Your Friends? Hues du Mount Your Friends? Ok, dann hu mer all Mount Your Friends, da wäerte mer das. Ach Gott, wie heißt ein Spanier ohne Auto? Hm. Da könnte man. Wie heißt ein, ein äh, da könnte, könnte man genauso sagen, wie heißt ein Portugiese ohne Auto? Carlos. Das geht auch. Carlos. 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 Immer die Portugiesen hier. Ich fühle mich hier ein bisschen in der Unterschale. Nee. Moment, Moment, Moment. Du bass do. Schwätz an de Mikro. Also, der Witz mit Sneakers, Der Slogan von Sneakers ist ja rassistisch. Du bist nicht du, wenn du hungrig bist. Dann wissen die, ja die Afrikaner nicht, wer sie sind. Oh, oh, oh Gott. Ha? Gi mer un eis Plazen. Ja, ja, ja. Ja, machen wir. Also wir wechseln kurz den Platz. Jo, ich Da man. seht ihr mich auch wieder ähm, an meinem Platz mit meinem schönen Gesicht. Die Witze sind an einem Ende. Aber wenn ihr noch weiter Witze schreiben wollt, also Kevin im Allgemeinen, schreibt ruhig, ruhig Witze weiter. Schreibt, wenn irgendwas falsch ist, einfach immer alles reinschreiben. Da können wir das alles ändern. Weiß ich, weiß ich, weiß ich, weiß ich, weiß ich. Hin ass do erofgaang. Do erofgaang. Hallo. Komm rauf, komm rauf, komm rauf, komm rauf. Verstoppt se sech hei elo? Wat denkt Dir, ech sinn zougemaach? Déi doten ass zougemaach. So, und herzlich willkommen zurück. Ähm, wir spielen jetzt äh, Multi Friends. Weil das so ein bisschen lustiger ist, äh, werden wir wahrscheinlich wieder, wieder ein bisschen wach. Danach gibt es ähm, Move or Die, dann äh, Age of Empires, dann Rocket League, Projekt Cars, Overwatch, Minecraft und Hm? dann das Voting-Spiel. Das könnt ihr natürlich aussuchen, was wir dann spielen. Wie gesagt, wir, fra wir fragen vor Projekt Cars nochmal nach, was für ein Spiel ihr hätt, äh, gern hättet. Und dann äh, werden wir das auch spielen. Äh, Mikroen, sinn déi un? Ja, ech hunn se ugemaach. Da kommt noch mal Minecraft und nach zum Ende One to Switch. Und dann sind wir so ziemlich fertig. Ah, Honey Barbecue. Ja, das ist nicht so viel. Also die 24 Stunden, die sind auch so schon drüber. Die gehen, die gehen finde ich, Das ziemlich geht schnell also, rüber. Das geht jetzt schneller. Äh, da starten wir mal Mount Your Friends, Kim. Äh, Claudio. Mhm. Äh, Mount Your Friends. Wat ass dat fir e Spill? Play Me Online. e mega witzegt Spill. Oh mein Gott, dat ech kennen jo. Wo ist die Toten CD? What? Ha? An deinem Computer? Ja, vom Computer. Nee. Nee? Gut. Dann mach einfach so. Hörst du etwas? Nope. Moment. Klingt so dégueulasse. Ja. Weess du, wat domadder gemengt ass? Wéi? Och net bei mär? Du muss och beim Bildschirm aus, äh, weess Ja, du. ja, ja, dat weess ech. Ass esouwäit. Ech spille mol beim Claudio. Heike? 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 Sinn Verzögerungen dran. Déi gläich wéi virdrun. Wéi? Eng Verzögerung. Gutt, dann, dann starte mer eng Kéier Dinges nei. Wat? Voicemeeter. Nee, Voicemeeter. Iergendwéi klappt net op Ballspill esou gutt. Ech weess net, ob et un de Spiller läit. Ja, ech weess et och net. Wat, wat sees de elo vum Toun aus? Äh, lo kann een, do kann een erëm matmaachen. Ech denken däi Geschmatz bis dahinner ouni Mikrofon. Ah, ech denken nach. Äh, jo, hei, hei, hei kanns du matmaachen. Ech fro mech, firwat eng Verzögerung dran ass. Hunn ech scho probéiert, geet net onbedéngt. An bei mär? Oh God damn it. Also gutt bei him? Nee, guer net. Äh, ja, dann, äh, wéi gesot, entschëllegt mech fir dee komesche Lag, mee. Ja, dat, dat nervt wierklech, mä, mä ech weess net, u wat et läit. Ass d'Bild, kënnt den Toun als éischt oder d'Bild? D'Bild kënnt als éischt. Den Toun net Nee, mee mam Déngen kriss de guer keen. Ech probéieren eng Kéier, ech probéieren eng Kéier. Ëmmer déi technesch Problemer hei. Dat ass zwar net sou schlëmm, ne? Jo, mee et nervt awer. Jo. Ja, Pancarte steet fragile. Ah, do ass eng Banann, ok, Entschëllegung. Ja, dat richt iwwergeil. Dan, wackel mol net esou vill mat dengem Schwanz hei. Hues meng Banann gesinn? Nee, kuck. Nee, am Fong wëll ech deng, am Fong wëll ech deng Banann net gesinn. Merci awer schonn. Ech hu wierklech eng Banann do. Ja, dat ass, dat ass net schlëmm, ech muss déi net gesinn. Op deng Banann kann ech verzichten. Sou, kënns de dann? Dan? Kënns de? Dir wësst, dass mer eigentlech eng ganz Stonn am, am, am Viraus sinn, ne? Do steet vu 5 bis 6 Mount Your Friends an net vu 4 bis 5. Steet vu 5 bis 6. Ah, dofir hält et réischt um 6 Auer op. Dofir hält de Planning réischt um 6 Auer op. Huet sech een vertippt? Ja, wéi da schon? Dann wäert e wahrscheinlech am Flyer och falsch stoen. Oh, schon nëmmen dat, nëmmen dat Geräisch, wann s de duerch de Menü scrolls esou, weess de. Wëlls de, wëlls de Sound nëmme méi lues maachen? Fapping. Fapping. Ja dann, well wanns de een Lag an HDMI mëss, muss de och ee Lag mam Toun eran. Jo, déi kommen net zesummen un. Well déi kommen schon zesummen un, awer iergendwéi hëlt hie se net zesummen. Claudio, mach mol. Mach mol méi schnell. Kënnt lo guer keen Toun un. Kanns en eng Kéier am Noise-Meter astellen. Ja, Toun ass do, do ass ëmmer Delay dran. Nee, deet mer leed. Da maache mer den Toun einfach méi lues oder mir briechen einfach de Livestream of. Ech weess net wierklech net méi wat un läit, gell, dat ass schlëmm. Nee, mir brieche Livestream of. Jo, mir briechen einfach of. Nice Idee. Ja, mir geschlofen. Allez. Nee, ech weess net wierklech wat. Nee. Bon. Bon, mir kënnen näischt maachen, ne? Ech weess net, ob et um Spill läit. Cindy, pass lo op, ech wäert. Nee, nee. Kuck eng Kéier mäi Bild an du gesäis jo déi Dénger déi erop ginn. Kënnt dat alles gläichzäiteg un mam Toun? Hei déi Strécher hei. Okay, dach, ech mengen et geet awer nëmmen zu zweet. Ja, dat wat ech gesot hunn. Deen, deen anere geet zu 4. Den 3D. Dat kann gutt sinn, jo. 3D geet zu 4, jo. Ja, mir wissen, mir wissen eis einfach of, dann ass déi Saach gutt. Ech géint de Claudio fir d'éischt. Deen gewënnt bleift sëtzen an da gëtt ausgetosch. Da kënne mer se eng Kéier nei starten dono. Wéi gesot, well Spill elo Hallo, ufänken, well Sekonn, Sekonn, probéier nach eng Kéier. Da starte mer Computer dono eng Kéier frësch. Okay, Claudio? Direkt oder? Ech giff en léifsten dono maachen, mä mer sinn. Na komm, mir starten se elo séier eng Kéier nei. Also ech maachen e richtegt Herunterfahren, ne? Ja. Na do, do hutt der ee Moment leider Black Screen. Ah, geh, geh op d'Kamera. Okay. Gutt. Wéi gesot, mir maachen e kleng Stei äh, Neustart, wa mer dat mat den, mam, mam Dinges nach wëllen. Sou, ech loosse mol e puer Sekonnen aus. De Kim luet eis an, géif ech soen. Do, eventuell luet den de Kim och mol an. A si. Okay. 3. Foto gläichzäiteg starten. Okay. Kuck mal, wem seng SSD méi séier ass, oder wéi? Ja. Normalerweis deng, well deng Pro ass an net sou voll ass wéi meng. Ah ja, okay, do gesinn ech dat. Ech wor sou, wou si mer hei? Windows. Ja, nach zwee Plazen, ja. Mäi Bildschirm geet mol un. Windows. Mäi Bildschirm brauch méi Ja, laang wéi däin. zimmlech gläich. Ech hunn ëmmer sou e schäiss Passwuert dran, ech muss dat unbedingt mol erausfannen. Ech hunn e schäiss Passwuert dran, ech muss dat Passwuert mol unbedingt eraushuelen. Sou, dat maache mer eck. Et si souvill Autostartgeschichte, gell, déi gi mer mega op de Sak. Ja. Äh, welches Bild meinst de, Kevin? So, ähm. Kuck eng Kéier elo. Weess de, M-Cloud. Muss du Voice Meter schon un? Wéi bass du aus dem Dingens rausgaang? Nee. An du kanns awer am Menü an bass du awer am. Ah nee, och an deem heiten. Ah, oh. Mee bei mir mécht dat guer näischt. Ja, mee ech ech hunn de Raum opgemaach, dowéinst. Das ist zwischen den Hallo? zwei Fenstern. Ah, Widowmaker. Ja, danke. Danke. Der gefällt mir auch. Äh, Moment, Ass guer ech keen hunn, Toun méi do? äh, Moment, Sound. Ech hunn da kleng Soundproblem, Moment. Ass nach Sau äh, Toun bei mir do? Deen ukënnt. Wenn du willst, zeige ich dir danach äh, etwas anderes von Widowmaker. Okay. Wat soen se Cindy bei mir? Ja. A bei mir? Ech hunn erëm eppes aneschters probéiert. Wéi sinn hunn ech net verstanen, ass bei mir okay? Ass nëmmer Delay. Ech hu keng Ahnung wat et kéint leie gell. Mir musse sou weidermachen. Mir mussen, mir mussen eisem, mir mussen einfach eisem Zäitplang mol e bëssen trei bleiwen. Eng hallef Sekonn. Hä? Eng hallef Sekonn. Gëff mer. Et deet mer wierklech leed fir déi Leit, déi dat wierklech stéiert, mee ech weess net, wou dat dat ass lo ganz Zäiten ganz gutt gaangen. Kanns du mech alueden? Merci. Ah Gott. Ah Gott. Dat mécht dir Spaass, kann dat sinn? Jo. Ech glaub mer op d'Toilette. Wéi engem Typ mécht dat kee Spaass? Oh Gott. Zum Glück héiert en net säin Sound, gell? Dat ass grad, also zum Glück héiert en nicht dem Kim säin Sound, well der, der, der ass hier grad am Ja, mir mäin Här. Rumfappen, am Rumfappen. Im Spiel, ne? Kevin, wenn, wenn du en richtige In einem guten Sound willst, komm Non-Porno-Game bei meinem Stream hat der vorbei. Kiba Omega Wolf. Wir warten nur auf, äh, auf Claudio. Hm? Willst du noch spielen? Äh, fänkt mol un, ech kucke grad no enger Léisung. Okay, dann hu mer nach eng Plaz fräi. Ähm, Ah, de Killers. ähm, ähm, wien huet virdrun gefrot? Äh, Cyfox, wëlls du nach matspillen? Zwischendurch äh, joined. Also gefollowt. Kannst du mir, kannst du mir Rechte ginn? Geht dat? Jo, also giff nach gär matspillen. Moment. Äh, ech probéieren dech mol anzelueden. Spiel einladen. Ah, da ass en. Okay. Voilà, ass jo easy gang. Okay, dann lee lass. Ah jo, ech muss Monat uschléissen. Oh. Game start. Please wait. Also ech fänken. Ah, mein Controller ass run. Rabio, los geht's! Jo. Jetzt kommt der weiße luxemburgische Spieler. Ja, schafft er in die 2 Meter. Ja, okay. Kiba, und der? Die, ich packe die, die Press. Ja, hun, hun, hun. Naja, Nee, start. naja, Option. Nee, du, de äh, Play 4 Controller gëtt net ënnerstëtzt. Natierlech. Nee. Nee. Ech spillen die ganze Zeit mat Just die Xbox. Ech fühlst dech dat Mat un deem dote Spill just Xbox. Ech hu scho ech hunn lech gär mat Play 4 gespillt. Ech weess et net. Äh, ja, probéier mol aus, wat. Moment. Ah, ëmmer déi technesch Problemer hei, gell, dat ass, dat ass schlëmm. Also an Voice Meter ass eng Méiglechkeet wéi s de en Delay kanns setzen. Mir hu jo schon Delay. Mir wëllen Delay erauskréien. Jo, mee du kanns souguer nach erof goen. Mhm. Wéi wat ass den Delay dran, wann du, dat verstinn ech nach net. Ah. Okay. The fuck, man. An zwar ënnert Menü, Settings an Du dono muss, kanns man de. muss mat WASD schaffen. Keyboard, du muss. Keyboard ass un der. Muss, muss, du hast 49 Sekonnen. Komisch, ne? Du muss mat Tastatur spillen. Mat der Maus lenks de deng Saachen. Und willkommen für, also Kevin, willkommen zu der Surgeon Familie. Okay, den S. Komm, Hallef Sekonn sees de. Äh, also W, bap, bap, bap. Okay. Komm, komm. Space. Oh. Ah! Nee! Komm schon! Du wëlls net déi éischt Ronn hei erausfléien. Lauschter, ech spillen hei mat enger Tastatur, okay? Ja, dat ass sou beschass, gell? Okay. Ah, oh Gott! Oh Gott, war dat knapp. Ja. Ech muss erausfannen, firwat meng Manette net geet. Ja. Well ech hunn dat déi schonn doheem. Nee, ech, ech, ech gleewen dir dat. Ech gleewen dir dat. Kann mer kuerz probéieren op erëm funktionéiert? Ja? Kann mer nëmmen ganz kuerz probéieren op funktionéiert mam Cindy. Ja, dann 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 Cindy? Mäi Na, do Bildschirm, kënnt mir Cypher kucken, mir natierlech mat kucken op engem ech déi Extras krut. ginn. Ja? Moment. Kuck, ech hu mech esou deegelass dohinner gesat. Komm Cyphox, heck dech u meng Gackies. Oh! Manner wéi virdrunner, oder? So. Dat do ass de Minimum, deen ech goe kann. X an Y. Äh. Müsste gehen, ne? A, äh, nee. Äh, Y, Y, äh. Ass besser oder méi schlecht? Oh, fuck. Oh! Komm der so Äh, rop, Mann. A. Äh, Y. Oh, X. X. Äh. Nein! Was ist denn der? Mat senge Schwäin! Hallo? Geil. Hallo? So, ech, ich spiele mit einer Tastatur, ne? Das ist noch mal eng kleng Verzögerung. Ich, du hast Okay, da. kleng, ich Ja. meine, et misst goen. Moment. Komm, Kiva, du packs dat. Kiba, dat gesäit gutt aus. Hau ab! Gutt, gutt, gutt. W. Ah, lo gesäis de et net. Sat Spagat do. Opgepasst, kënnt. Nein! Nee! Ech hu grad guer näischt héieren mat dem ganze Kaméidi. Deet mer leed. W. A. A. Ah, Moment. Also, Ass scho méi mir korrekt. ist das Tastatur. Also, mat der Tastatur ass esou scheiß, mei, ehrlech gesot. Ja. Ass scho méi korrekt, jo. Okay, Moment. S. A. Wéi, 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 oh! Gott, muss dat ëmmer sou spannend maachen? Mee ech, ech giff gär wëssen, firwat meng Tastatur elo net geet. Nee, dat ass net schlëmm. Wéi? Verzögerung. Dat Beschte, wat ech da ka maachen, ass dat heiten. Geh, wiessel ëmmer op mäi Bildschirm, wann de Claudio am gaangen eppes an näischt tountechnesch am maachen ass. Well soss ass et awer wierklech bëssen onspannend. Oh, dat Spill ass esou beschass. Do, do, genau dofir hu mer et gär, ne? Bass erëm. Mech spill dat emol esou weider, also. Boah, also den, den Mir kruten et besser hinner. Ziemlech gelenkt. Ass besser ginn. Mhm. Awer wierklech minimal, mee jo. Ech froe mech vun wat et läit, well virdrun ass et jo och ouni Problemer gaangen. Jo, mir haten zwar de ganz Zäiten déi Audioaussetzer, mee. Ja, Mä, mach nach mä. méi schwéier, Cyphox. Schéi fir de Radio. Ah, ech ginn domadder eens. Ja, du spills jo mat Controller, du Bitch. Ah jo. Ech kéint och mat der Tastatur spillen, dat ass jo guer kee Problem. Ja, ja. Kanns och déi net probéieren soss. Oh, déi Geräischer! X. Zu wéi vill spillt der da lo? Zu 4. Zu 4? Ja, Cyphox hat deng, meng ech, deng Plaz bei Nee, nee, komm mam Jonathan net esou schwéier. Den Dab! Den Dab! Bal, bal ass keen Dab. So, äh. Man kann net mat Controller spillen. Hm? Normalerweis geet net mat Controller, oder? Dach, dach, dach. Mee du kanns jo eng Ronn aussetzen, dann spillt de Claudio, well mir hunn den Cyphox mat dobäi. Da kann en hei wéinst an der Partie bleiwen. Hm? Geet Cindy? Ja, also äh, kannst du ruhig machen. Kevin, du kannst akt äh, sicher dich äh, installieren und dann wieder installieren. Ich, das ist jetzt, gëtt awer eppes schon. Ne? Sauer Ja. kompliziert. Ja. Vertauscht d'Tasten och ëmmer nach. Hei erop! Dat soen ech och heiansdo zu eppes aneres, mee bon. Oh, du Sau! Bon, da spille mer ouni. Voilà, dann ass dat scho geduecht. So, was haben wir, welche, äh, wer ist da noch da? Schreibt mal in den Chat rein. Da kann man ein bisschen Stuff reden. Kevin seet desinstalliere Ark normal. Ja, hunn ech scho vir, hunn ech scho, hunn ech dru geäntwert. Wéini maache mer de Voting? Äh, du, äh, wëlls de Voting einfach äh, iwwer den Chat maachen, also wou mer einfach schwätzen, wat fir ee Spill se wëllen, oder wëlls de wéi se Facebook Voting maachen? Ech mengen einfach iwwer den Chat. Ja, ech mengen och. Dat heescht elo géint äh, virum Projekt Cars froe mer dann no, wat fir ee Spill se dann zum Schluss hätten. Ja, esou kënne se während enger Zäit. Ja, kënne se bei Projekt Cars alles ofstëmmen. Okay, elo kënnt den Cyfuchs erëm. Deen ech den eenzege mat Controller, dee mat Controller spillt. Ja. Ah, komm, dann leeë mer leeë mer d'Säit. Ass jo onfair. Ah sou, du spills och ouni Controller? Lo jo, well dir alleguer ouni Controller spillt, da spillen ech halt och ouni Controller. Dat ass einfach e bësse méi fair, oder? Also mir ass egal. Bëssen Fairplay haut sinn. Wéinstens haut, genau. Wéinstens haut. Déi dramatesch Musek. Dat ass sou romantesch an dann. Oh Gott, si huet Problemer. Ja. No, lo gëtt awer och beim Cyfuchs knapps, hein? Also bei mär kanns näischt soen, also mat deenen Boussen déi ech hei hunn. Ass och Herr Wagner, hëlt nëmmen de Controller, fuck it! Dan, du packs dat net méi. Dach, ech packen dat nach. Nee. Dach, dach. Nee. Cyfuchs hat nach 3 Sekonnen. Ech packen dat easy, Mann. Sou. Hëpp, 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 hëpp. Sou, an dann X. Komm, dréi, dréi dech. Genau. X lass, den Y lass an erop. An dann muss man, äh, nee, den bleift do, wou en ass. Y, B, Y, Y, up. Dann den A, an Y, komm, komm, okay. Dann den X, ups. Dann den A, den A, nee, do war dee falschen. X, genau, an Y, sou. An dann maache mer de B lass, den X lass. 12, 11, Uh, 10, wien ass ech do? Deen hänkt jo guer net drun do. 7, 6, 5, 4, 3, 2, kuck wéi d'Zäit. Oh. Kannst du wann ech gleeft. Okay. Ech muss elo leider mat Controller spillen, deet mer wierklech leed. Kanns du wann ech gleeft mol krepéieren? Nö, a wouhier dann? Claudio, musst du deine Übertragung gucken? Nein, lass ich nicht zu. Jo nee ass ok, ech kucke bei him hei. Ech wäerten och ëmmer net am Fullscreen spillen. Äh, jeder kann zuschauen. Yo! Schéi, schéi Jonah, ee Fouss nom aneren. Ass ok, ja, ass ok, ass ok. Schritt für Mach mir en bësse Schritt. 20 Sekonnen! Gehen wir der Sache auf den Oh, lolololo. Ah, ass do. 15 Sekonnen! Déi ass do. Da packt et nach. Du muss alles lass loossen ausser A. 9, 8, 7, 6, 5, Komm an, A! 4, Oh Gott. 3, Oh Gott, net schlecht. Ech wollt nach esou mega héich kommen, mee nee. Oh, de Skiller! Dat wor Ultra Instinct. De Skiller hei! Ah, okay. Komm, komm, komm. Oh, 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 oh. Oh, eng kleng Pirouette an der Loft. Ja, e kleng Salto, net schlecht, Kim. Salto hei. Oh, oh, oh. Okay. Net schlecht. Okay. Et gëtt jo interessant dat Spill hei. Gëtt jo wierklech interessant hei. Ech mengen 3D-Version kucke mer eis awer och eng Kéier iergendwann eng Kéier un, ha? Ja. 3D-Versioun ass cool. 3D-Versioun, what the fuck? Wat vun dem Spill? Oh, Sapfug ass erofgefall. Uh. Ganz knapp dat do. Ja, dat gëtt elo ganz knapp. Gëtt eng ganz eng Këscht. Eng ganz kniffleg Këscht. Ech man Musek vum Spill aus an ech man hei e bëssen bëssen God Clash of Gods Musek. Äh, komm, komm, Cyfuchs. Komm, komm, komm. Nee, dat gëtt eppes. Ja, ech mengen, wann du net, wann du kee Feeler méchs. Firwat päifen d'Villercher schonn? Mär si mëttlerweil hallwer 5, ha? Scheisse. Wat maache mer nëmme mat eisem Komm, Liewen? komm, komm. Oh, komm, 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 komm. Oh! Dat war knapp. Äh, äh, fuck, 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 fuck. Dréin, dréin ech. Ah, Ech si jo nach net X. drun. Na. Okay, E, B, äh, B, Y. X, X. Äh, na, wat mach ech fir Blödsinn? Oh Gott. Wär es lo méi schwéier dach mat Controller wéi mat Tastatur? Oh Gott, ech muss mol eng Kéier hei den Dingens fannen. Tastatur hunn ech net getest. Elo kéint een net testen. Ech mengen dat ass esou wéi s du dech am Ufank. Oh Gott, do passt jo alles fest grad. Ech mengen So, Tastatur ass Y an den A. Up. An dann den X. An dann den, nee, den Y, dann und den X, dann, an dann den A an de B. Ah, ech mengen, ech verkacken, ech mengen, ech verkacken. 6. 5, 4, 3, 2, 1, boom! Radio aus. Geet weider mam Kieber. Allez du! Beweeg deng Banann! Okay. Ja, sot jo schon eng Banann. Ech wollt der se jo weisen, mee du sos nee. Lo gesäis de trotzdem. Ja, okay. Lo gezwongenerweis. Ja, dat ass, dat ass dann raus. Äh, hëpp, hëpp. Oh, geh rop. Ja, wat hues du dann angestallt? Da ginn ech eng Kéier kuerz raus. Mm, ja. Also, du muss als éischt mol op den V1 V1 HD. Ja, bin ech. Ënnert den MMI. Ënnert dem MMI. Ja. MME VD, okay. Voilà. Dono uewen am Menü. Also natierlech muss du dann den Ausgang och MME benotzen, ne? Also MME. Ech mengen, wär ech net gefall, hätt ech nach gepackt. Okay, hunn ech. Voilà. Menü. Ja. Uewen. An dono System Setting slash Options. Ah, do, System, ja. An dono de Buffering MME op 896 gesat. Méi net? Méi net. Okay. Äh, dann hoffe mer, datt et elo e bësse besser geet vum Toun aus hier. Mir fällt grad op, du kanns souguer an Millisekonnen ëmänneren. Ja, nee, ech weess net awer iwwer d'Spill. Déi fair Clips vu mär, what? Kéint och sinn dat d'Kabelen wahrscheinlech e bëssen ze waarm gi sinn, d'HDMI-Kabelen an nee. Dovun hunn ech nach ni. Oh! 9, 8, oh fuck, what the fuck? Also, net schlecht. Oh, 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 Kim, Kim, oh. Ah, Cyfuchs win. GG. So, Dierf ech och eng Rëndche matspillen? GG. Huel meng Plaz, huel meng Plaz. Okay. Dann Play Online. Create a Server war's, ne? An wéi kënns du op Typ 4? Einfach drop klicken. Ah, okay. Create a Server. Ech lueden iech dann an, Invite Friends. Da ass eng Kéier de Claudio, eng Kéier de Voltix an eng Kéier den Cyphox. Oh, dat war knapp. Ja, du hues de Recht, dat war wierklech. Soll mer eng aner Map huelen, déi e bësse méi schwéier mécht? Mir egal. Äh, Kim, du bass nach net dran, ne? Kim. Ja. Ech maach et schnell. Na. Also, de Kim amuséiert sech nach bëssen säin, säin Charakter ze, ze custom. Ze customen. Ass och eng Banann gemaach. Oder eng Gurken. Eng Banann géif Ech mengen wierklech et gutt Këscht kommen. geholl. Ah jo, d'Këscht mat Fragile, ja ja. Also bei mir hat, ja, franséisch. Jo, och bei mir Fragile. Ah ok, et ass wierklech egal wat, jo. Jo. Jo, well jo. Ok. Ass op Englesch geschriwwen, jo jo. Ok, nee, ech bleiwe bei deem. Äh, lo ass den Cyphox raus. Cyphox, firwat bass de raus? Ah, da ass en erëm dran. Kim, gëff mol Gas hei. Yes. Ok, do ass de Kim och dobäi. Mä ech hunn eng aner Map. Äh, an dann géif ech mol soen, start the game. Ja, sinn. Hues du gefëmmt? Wéi, äh, das ist Cyphox fir dich, okay. Nee, nee, hien. Wat? Äh, froen einfach. Nee, ech, nee, ech hunn net gefëmmt. Ech mengen déi lescht Zigarett, dat wor jo mam Dan, jo? Dat ass scho laang hier. Da fir mir la Moquette. Ech hunn nëmmen eng gutt Musek. Nee, do kanns de net. E gudde Jiren-Lidd, ne Dan? Du dierfs net an der komescher Box sinn. Ja, okay. Kim, wo sind der? Dat do ass awer nei. Ja, ech hunn dat extra agestallt elo. Ah, okay, okay. Schlëmm. Borat! Ass dat net, ass Hun dat net gemierkt, okay, gutt. Flappy-Dingens do? Kein, Dofir was e bësse meinst méi du mat schwéier, e Flappy? bësse méi spannend ze maachen, weess de. Flappy Bird-Dingens. Weess de den? Nee. Dreckel. Seng Kaz am Kapp. Oh merde, ech hu meng Kaz vergiess doheem ze loossen. Nää! Dat ass awer gutt Oh, esou. Okay, cool, scheisse, merci. scheisse. Hopp. Der Claudio kënnt jo schon net bei der éischter eriwwer. Net a mäi Gesiicht. Wat fir en Akrobat. Hm. Na komm. Den Hechtsprung. Den Dan de Bindi. Ja, kuck, hier geet der gees direkt den Aarsch do. Ja, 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 das, das. Wat muss, dat muss. Ja, genau, wat, wat muss, dat muss, du hues recht. Wann et lo dann ni. Lach do. Wéi seet een esou schéin, léiwer bi wéi ni? Hä? Wat? Ech wosst dat. Dann? Au, wéinstens dat du gëtt méi gesond. Oh, ja! Scheiss do! Dan illuminéiert sech scho mol selwer. Wat geschitt, wann ee mat der Manette spillt? Na. B, B, Dan. Scheiss do! Komm, A, D, D, komm, go, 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 W, S, A. Jo, bei him ass jo. Ech weess, mee ech wëll en duerchernee bréngen. Oh Gott! Du hänks nach, du hänks nach! Ah, da, wéi? Ech sinn raus. Ja, mee du bass awer nach do! Ech klacken meng, ech klacken déi heiten och mol raus. Ech ginn elo heem, dat ass gutt, dat ass genuch fir haut. Dat ass gutt, mir hu genuch gesinn fir haut. Genuch fir, genuch Internet fir haut. Also ech bin och mal mat Tastatur a Maus. Ech, ech, Elo ass ze spéit. Ja oder no. Ech meng dat geet awer e Stéck besser. Jong Jole Ili. You gay? No, you. Oh! De Kim awer mat senger Tricker do, gell? De Kim gëtt hei volle Pro-Spiller vun dem Spill, gell? Ja, mee du misst dat gesinn, wéi. Lo nach mat de Féiss. Dat war ongewollt. Sack bei Sack. Oh Gott, das Spiel ass so bescheuert, mee et mécht esou vill Spaass. Hopp, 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 hopp. Ja. Hie mécht Menschen Fackel. Oh. Oh. Nee! Oh Gott. Oh, G, double G. Oh, G, double G. Okay, komm. Jetzt haben wir mat sengem Schwanz am Gesiicht ronderëm touren. Alles nëmme kee W drécken, ne? Komm, Cyfuchs, du hast meng lescht Rettung. Wëlls du eng Ronn spillen, Cindy? Ja, da kannst du halt bei mir die nächst Ronn spillen. Den Balidelian. Kim, bass nach do? Flauschi! Ah. Ah, ja. Eng Kaz geet schon duer um Kapp. Dat huet esou geklappt wéi gewollt, ha? Ech mengen net. Ah, oh, Kim! Kim! Awer sech de éischten richtege Graff einfach do. Ech wonnert mech. Kuck lo, ech, ech weess wat e wëll maachen. Ech weess wat e wëll maachen. Nee, dach net. Ech hat geduecht lo géintenee rubbelen. De Kim zuckt mat der Lëps. Hien huet drunner geduet. D, D. Na. A, D, D, A. O. Naja, naja. D, S, D, S, D, S. Nee, los, los, los. D, S, D, S. Ach, Quatsch. Oh, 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 oh. Er setzt sech einfach op d'Kaz. Weess du wat een eigentlich muss probéieren, wann een zum Schluss ass, esou eropklaakt, ob een dann wann een uewen ass einfach Space kann drécken. Nee, ech mengen du muss wierklech drun hänken. Du kanns dech net erop schéissen an dann Okay. do. Ech si mer net esou sécher do, gell? Hm? Si mer net esou sécher do. Kanns probéieren. Ja, ech sinn raus. Ech kann näischt méi probéieren. No homo. Oh Gott. Wéi wäit kucks du bei mär? Ah. Go Cyfuchs, go Cyfuchs. Oh, mir musse wierklech ophalen. Geet jo guer net. Ah, mir sinn äh, 4 Auer, 5 Auer moies, dat, mir däerfen, mir däerfen. Ja, wat no 4 Auer, 5 Auer moies geschitt, äh, ja. So, ab, ab 8 Auer muss mer eis erëm. Äh, Wéi vill Leit kucken am, am Moment no? YouTube 4. 9 Leit ëmmer nach. Das, das ass awer verréckt, dat 9 Leit, muss der virstellen, 9 Leit um 4 Auer moies eise Stream kucken. Ja, also häerzlech, villmools Merci dofir eng Kéier, gell? Dat ass déck verréckt. Dat si wahrscheinlech déi Leit, déi näischt Besseres ze dinn hunn un engem Sonndes moies um 4 Auer. Ja, genau dat wollt, ah, et geet dach. Ja, et geet net! Oder dat, oder dobäi ageschlof. Ah, okay, ech ginn nach vun der anerer Säit. Also den Dan, wéi en do steet, ne? Dat gëtt eis eng gutt Ramp virop. Ja. Der, der packt mer, dat war ëmmer un de Sak, mee dat ass okay. Oh! Oh, dat war schéin galant. D. D. O, jo. Oh. Gutt probéiert. Oh. Mission Impossible, ja, effektiv. Okay. Scheisse, fuck. Ech, ech hänke lo. Ouni Witz. Komm, Kim, komm, komm. Oh, Claudio, oh Gott. Ech hunn owes net mat den Nimm sou. Du hues ni mat den Nimm. Moies fréi dann. Schlofen ass Zäitverschwendung. Ja, do hues de Recht. Mir kënnen och alleguer schlofen, wa mer dout sinn, ne? Na, dofir ass genuch Zäit dann. Also déi lescht zwou Woche liewen ech wierklech no deem Motto. Schlofen ass nëmme fir déi Schwaach. Jo. Easy locker. What wat geet nach méi éischt? W D. Ech brauch net vill. Wéi vill Sekonnen hu mer gefeelt iwwerhaapt? Wéi? Wéi vill Sekonnen hu mär gefeelt? Wow. Zwee. Das, das nach. Ja, ech kann sowieso net schwätzen. Ech wollt dech nëmmen drop hinweisen. Boah, zwou, zwou Sekonnen, ech hunn och net wierklech séier gemaach. Hä? Ech hunn net séier gemaach, fir eropzeklammen. Das hat also de Virdeel. Mhm. Oh. Dat war dee Moment, wou ech mer geduecht hunn, Wat? Nach méi? Dat ass wéi bei Simpsons, déi Szene, wou een de Bierg kuckt. Nee, deen doten niewent drënner. Oh. An där goung um Sak, gell? Dat ass d'Been. Dat ass d'Been. Dat ass nach d'Been. Dat ass, dat ass bal beim Sak komm, esou. Ech mengen, d'Cindy gëtt op fir haut, ne? Wat? Ja, du schéngs opzeginn. Oh, de Shadow huet nach zwëschenduerch geschriwwen. Ech hunn dat guer net gesinn. Ech sinn op der Aarbecht. Oh jo, why not, Shadow? Ech wär, ech wär och lo, nee, lo hätt ech fräi. Lo hätt ech egal wéi fräi. Sonndes. Ja, mee de Shadow ass grad op der Aarbecht, schreift en. Da kucks eis de Stream vun der Aarbecht aus. Villmools Merci dofir. Ja, wat schafft en? Ja? Wat schafft en? Dat weess ech net. Shadow, wat schaffs de dann? Ja. Ey, Hartz-IV-Empfänger ass och eng Aarbecht, ne? Wat? Hartz-IV-Empfänger ass och eng Aarbecht. Ja. Hien ass jo just een. Ee Sheet? Ah, fuck. Wat, e Sheet? Schiet. Schiet? Wat mengs du domat? Just e Schiet. Hien ass och Eng just. Schatten. Schiet, ja, mee wien ass e Schiet? Ah, de Shadow, ah, oh Gott, Shadow, Schiet, ja, dat ass gutt, ech hunn verstan. Oh Gott. Ja, well esou giff den Dan och Schäiss schreiwen op Däitsch. Ja, ech hunn et verstanen, dat ass gutt. Dat ass gutt, ech hunn et verstanen! Ech hunn et verstan! Shadow Shit, ja, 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 ja. No, Claudio. Ah, op der Kontroller bei der ArcelorMittal. Oh ja, dat, déi, déi schaffe jo 3 Schichten, souwäit ech weess. Ne? Ja. Ech wollt ze, ze vill an ze séier an äh, zum Schluss nix. Delay halt, genau. Delay, genau. Oh. Ech hunn e bëssen Delay am Kapp. Bësse vill Delay. Cindy, kanns du schon so, so, so riwwer? Ja, Moment. Ech kommen hei mat Pass auf, ne? Wëlls du léiwer mat Controller spillen oder mat der Maus an, Maus an Tastatur? Äh, Tastatur. Okay. Ja. Gëtt richteg spannend hei. Claudio. Ja? Ech hunn däi Snickers nach ëmmer giess. Ja, stimmt, mäin läit nach ëmmer hei. Weess de, dat ass, am Moment, ech sinn vill ze midd fir dat kënnen ze genéissen, gell? An en Snickers fannen ech muss ee genéissen. Friessen einfach. Oh nee. Den Cyphox ass awer nach gutt ënnerwee. Gell? Um wéi vill Auer bass du opgestan? Ah, um 10. Jo, dat ass de Virdeel, ne? An huet och déi méi séier Faarf. Déi méi séier, oh Gott. Obwuel wéi ech näischt géif änneren. Obwuel. Oh, de Kim okay. huet senge Pro-Skills. Nee, ah! Ah! Okay, lo kann, lo kann, lo kann eng Kéier seng Pro-Skill ansetzen. Oh, doch net! Nee, ech hunn mech selwer rausgehauen do. Lo kanns du einfach probéieren. Obwuel esou laang wéi et geet. Ahui! Ja, bei Overwatch kann, kann een och matmachen. Ech meng, do hu mer nach, äh, Overwatch geet zu 6, mir wäerten zu 4 spillen, dat Spill. Also kënnen nach zwee Stéck vun Iech eran. Also. Ja, ech menge mir, de, de Gewënner steet fest. Claudio! Na, Cyfox. Schon zweemol! GG, Cyfox! GG, Cyfox! Online. Kreativ. 4. Lenke den nämmlechten Level oder soll mer en einfache Level, méi einfachen Level huelen? Hm. Move or Die ass och en zimmlech kuerzt Spill, ne? Ja. Ja, mat. Dat heescht, ech meng mir sollen dann nach eng Ronn spillen. Scho mol well d'Cindy och spille wëll. Ja. Ech wëll elo nach eng lescht Ronn awer nach matspillen. Hm? Wëll eng lescht Ronn maachen. Si, si, si spillen elo, da wëll ech awer nach eng Ronn mat Tastatur spillen. Äh, sou den äh, Cassero. Kannst du unhören? Einfach op de weißen Dinges klicken. Nee, oh, op de ganz weißen Ding. Ja, genau. Drück op. Okay. An den Claudio ass nach net dobannen. Orange. Ech sinn ëmmer nach bei. Wéi mengs de orange? Ah, okay. Gesitt der, wéi faarflech ugepasst ech sinn? Ja, dat ass gutt. Äh, kënnt se eriwwer, Cindy? Cindy? Perfekt! Mä Cutie, komm hei hin. Oh. Ähm, déi Maassen WASD, déi pappen sech automatesch fest, mee fir se lass ze maachen, muss de se drécken. A wa se erëm fest pappen sollen, muss de erëm lass drécken. Dat heescht, mat der Maus steiers de wouhinner se ginn, do no do, an erop erof. An mat WASD papps de se, a wéi gesot, si pappen sech automatesch fest, an fir dass se erëm lass ginn, muss de d'Knäppche drécken. Cindy, du weess wéi et funktionéiert? Ech hunn dat eng Kéier gespillt gehat. Ech och bei mär mengen ech, ne? Kann dat sinn? Nee, ech mengen net. Let's go! Ech weess net méi. Ech mengen, ech hunn dat eng Kéier doheem ausprobéiert, wou ech gesinn hat, dat PewDiePie domadder gespillt hat. Ok, wéi gesot, Eugen, fir dech, deng Gliedmaassen pappen sech automatesch fest, iwwerall. Jee. Wéi, mat W, R, S, D méchs de se lass. Mat der Maus weis de d'Richtung, wouhinner se ginn. Ok. Aha, da starten ech mol. Alright. Selwer. Ok, nice. Dat heescht, ok. Ah, ok. Mat der Maus muss de och schaffen. Mam A hält en sech grad un, dat heescht A drécken. A lo W, S. Ah, ok, ok. Oh, ech muss mech dru gewinnen. A an den S. A mam A gees, ja genau, genau, genau. S an D. Cyphox schreift, Iwwerleeën grad fir bei de Bäcker ze fueren um 8. Soll ech iech Space, Space, Space. Ok, ok, ech muss ech muss mech dru gewinnen, dat geet lo. Ok, Cyphox wëll wahrscheinlech no bis bei de Bäcker fueren. Ja, lo um 8 Warm Bréitchen ass ëmmer soll gutt. hien eis eppes laanscht bréngen. Cyphox freet op en eis eppes laanscht soll bréngen. Weess der wou mer sinn iwwerhaapt? Ech mengen net. A mir hu méi als genuch ze iessen. Ja, definitiv. Also iessen sécher ne, also. Mir wësse selwer net mol ob mer eist Iessen iessen. Jo, ech mengen net, gell. Mm. Ech mengen mir probéieren éischter Dach, wakereg ze bleiwen also. mat dem Gedrénks wéi elo eis voll ze friessen, ne. Lo ass déi Phas wou mer nach Honger hunn an de ganze Schäiss an Middegkeet awer och nach gläichzäiteg spieren. Spéiderhin kënnt eng Phas vu Middegkeet an ganz zum Schluss Honger. Oh. Wou gees de erof? Ech komm mat. Nice, nice. Geet dohannen! Oh, ech sinn grad sou midd, gell. Ech, ech blockéiere mega op den Ecran, gell. Ech kucken einfach der wonnerschöner Kaz no, déi einfach gréng ass. Se ass bestëmmt krank, gell. Ech schwieren dat. Se huet iergendeppes Falsches giess oder sou. Ech weess net, wat him lass ass, mee gréng, dat ass net normal. Firwat muss ëmmer jiddereen Deen eppes Schlechtes giess huet, gréng am Gesiit sinn. Jo, also gréng, entweder du hues eppes Schlechtes giess oder du bass e béise Mënsch. Wéi? Wierklech? Jo, gréng gëtt déck oft benotzt, zum Beispill wann s de kucks Maleficent, weess de sou, déi huet déi meeschtens e gréngen Toun. Oder wann s de kucks bei Ariel, ne, d'Ursula, wann hatt sou seng Wolleken huet, dat ass och alles gréng. Sou gréng ass och ëmmer sou en Zeechen vun béis am Film. Sei Fuchs, net ze schwéier maachen, mir hunn zwou Anfänger dobäi, ja? Ok, wait. Ja, mir hunn zwou Dammen. Shit, dat si mir. Okay. Oh nee. Amplaz sou vill ze labberen, ne? Ah. Komm mal hinner, komm. An wéi ass du op der bëllege Plazen? Bëlleg, Nëmme sou? Ah. Okay, wait. Fuck. An d'Bréitchen? Ah. Ass awer och bëlleg. Ok, gutt. Ma dass du nach Toun hues. Dat ass wéi déi Werbung. Okay, shit. Äh, vun déi Kleedermark. Ech weess net méi, wéi déi heescht. Ah. Ey, siehst voll billig aus. Danke! Ah, dat ass vun äh, Fuck you Goethe. Mm -mm. Ja. Nee, bei Fuck you Goethe war äh, ey, das war echt teuer, das ist von Pimkie. Oder Chantal, ja. Heul leise. Ja. Das An den Fuck you Goethe 2 war 3 net rauskomm. sou geil, awer den 3 war Shit! besser. Na, fuck, ech sinn eliminéiert, dat gëllt och net. Du hues mech ofgelenkt. Äh, konzentréier dech. Ey, zurück in die Klasse! Das ass sou cool, Fuck you Goethe. Huet iergendee vun iech den Den éischten Deel jo, den zweeten Deel huet mer wierklech guer näischt gesot an den drëtten Deel war erëm e bësse besser. Awer den drëtten Deel ass einfach nëmme sou iergendwéi sou virgestreckt. Jo, Fuck you Goethe, et, et ännert sech net vill vum Prinzip hier. Also dat ass einfach eng, eng ganz aner Dat ass de Geschicht. Problem. Wann s du eng Story hues, déi net, déi s net wierklech weiderziele kanns, Da ass keng dann. wierklech Entwécklung dran. Nee. Okay, ass nach ëmmer Proff, mécht nach ëmmer déi gläich Blödsinn an huet nach ëmmer déi gläich Ähm, Blöds. jein, also am drëtten Deel, hues de scho gesinn? Den drëtten hunn ech nëmmen den Trailer gekuckt. Äh, also ech spoilern e bëssen. Vas-y. Am zweeten Deel haten se jo schon Schwieregkeeten zesummen an am drëtten liewen se getrennt. Hatt iergendwéi am Ausland an hien awer nach bei him doheem. Okay. Ja. Dat ass net sou iergend eng interessant Entwécklung. Ah fuck! Mousepad nach ze kleng. Bass de sécher, dass nëmmen de Mousepad ze kleng ass? Ja, sonst ginn et keng Problemer. Oh, ech hu lo eréischt gemierkt, datt hien eng Kaz um Kapp huet. Ech hat geduecht, et wäre seng wäiss Hoer. Nee, ech hunn zwou wäiss Kazen, dofir ech misst, ech misst laachen. Na wat? Ech hunn zwee wäisser. Den eenzege wou nach normal ausgesäit ass de Black Guy. Wierklech. Dat ass den eenzege wou nach normal ausgesäit. Bridder. Oh wéi cool! Oh mäi Gott, déi sinn esou süß! Oh mäi Gott, wéi léif! Si si süß, awer hire Brudder. Wat kënnt lo? Moment, ob ech lo eng Foto vun deem fannen. Looss mech roden, deen ass schwaarz. Nee, dat wär jo nach witzeg. Dat wier déi cool Yin Yang, nee? Also okay, nee, wann der zwee wären, da wär ee schwaarz an ee wäiss. Da wette mer Yin Yang. Si waren zu 4. Een hu mer ewech ginn un eng Persoun, déi mer och kennen, mee ni méi eppes héieren. Oh, schued. Ass net schlëmm. Soulaang et der Kaz gutt geet. Oh shit. Merci Kim. Ah, firwat hues eppes gesot? Dofir sinn ech do. Éierlech. Ah nee, ech soen dat léiwer net, wat ech elo soe wollt. Vas-y, vas-y. Bros before hoes. Okay. Do kann ech näischt dergéint soen. Destroyed. Ech si vill ze midd, ech hu keng Energie dofir. Deine Schwäche ekelt mich an. Ah, aha. Ah. Ah. Oh, fuck. Wat hues du do? Wierklech? Bon, souwisou mat all deene Männercher, déi grad do sinn, dat ass echt eng Orgie, gell? Also. Am Fong schonn. Du hues vun allem, du hues souguer eng Geess dobäi, also wann ech gelift nach. Hei, dat ass hire Brudder. Oh, déi ass jo sou wéi meng Kaz. Oh mein Gott. Oh, ech, Kazen sinn einfach sou cool, gell? Ech schwören, dat sinn einfach sou. Oh, Mir haten am Ganzen säit, an de leschten zwee Joer hate mär. Wow, dat ass schonn ze vill. 11 Kazen. Wat? Den leschten zwee oder dräi Joer. Ech hat réischt zwee a mengem ganze Liewen. An nëmme well eng einfach fortgelaf ass an réischt no engem Joer zeréckkënnt an op eemol erëm fortleeft, bass de sou, okay. Hey, gutt dech erëm ze gesinn an ciao. Nee wierklech, also mir haten eng, der kënnt, also déi meescht Leit hunn Klischees vun de Kazen, sou jo déi sinn arrogant an esou weider an wierklech eis éischt Kaz déi war sou an déi war dann eben eng Kéier sou 6 Méint fort a mir haten geduecht Ass se okay boah behënnert? ween heen? Hey! Nee, du muss hien eppes op de Buedem maachen. Ja mee, Maach en S op de ah Buedem, geet dach. voilà. Am Fong den Typ ass echt mega traumatiséiert, kuck der säi Gesiichtsausdrock un, kuck der seng Aen. Se ass mega traumatiséiert vum Ganzen. Se hat bestëmmt genuch vun der ganzen Kamasutra-Zeen. Maja, bei sou enger Orgie hätt du och genuch. Nee, du net. Wierklech, wierklech. Oh dach. Ech am Fong, se ass guer net happy dobäi ze sinn, gell? Se seet sech, oh nee, oh nee. Mee gëtt sech mega Méi, dat déi Kaz einfach net eroffält, dat ass alles. Jo, am Fong ass dat, d'Kazeliewen ass vill méi wichteg, gell? Dat ass wéi wann s de eng Kaz um, um Schouss sëtzen hues. Ah fuck, ech muss op d'Aarbecht. Oh nee! Oh, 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 dat war net déi Tast, déi ech drécke wollt. Nein! Tjöp, tjöp, tja. Sei Fuchs, gutt gespillt, gutt gespillt, gutt gespillt. Nice. Machen wir nach eng Partie? Ähm, ja. Ech hu réischt eng gespillt. Ja. Okay. Start. Dan, wëlls du spillen mam Cindy? Wait, stop. Wéi maan ech scho méi fir d'Leit anzelueden oder sou? Claudio, bass du hei an dengem Game dran? Ok, Moment. Ech komme bei dech. Stellen das hier alles an. Okay. Basic Mode. Nee. Play Online. Äh, nee. Äh, create a server. Hopp, hopp. Public. Ups. Ah, Gott. Create a server. 3. An dann create server. An dann kënnt der erëm alleguer joinen. Wat fir Mikro ass hei un? Mäin an dem Deng säin. Nee, hei bei mär. Deen ass am Moment aus normalerweis. Du kanns en awer umaachen. Do ass ee Mikro deen un ass. Den Teikel, de Voltix an den Cyphox? Ah, Cyphox ass eraus, okay. Also Jonah, do sinn nëmmen zwee XLR-Kabel ugeschloss an dann den aneren ass eben däin Standmikrofon. Sou, Jonah, spills du nach eng Ronn mat? Ok, da maache mer eng Ronn zu 3 an dann wiessele mer muer. Yes, yes, kee Problem. Jo, wéi gesot, dat nächst Spill ass Move or Die. Wat ass dat fir Spill? Also ech erklären de System, Move or Die, also du beweegs dech oder du stierfs. Dat heescht du muss dech scho beweegen fir dat s de net stierfs. Okay. Plus du hues Ah, Cypher ass och mat dobäi, okay gutt. Fäegkeeten, zum Beispill Blitz, Double Jump, jo lauter esou Zeeg, verschidden. Kanns de nach op Start Game maachen? Ah du bass, okay, ech hunn dech am, ech hunn dech am Menü gelooss. Wëlls du um Spill? Okay. Nee, Start Match. Bon, do kënnt hei professionellen Dings da. Professionell Kiba, Kiba on the work. Ah, de Cyphox fänkt un. Professionellen. Nice, nice. Ech fannen dat sou faszinéierend wéi déi Geess einfach mega zen do ass. Wierklech. Héiert Dir mech? Jo, ok. Jo, an hei gesäit een de Cyphox, dee professionell mat sengem grénge Männchen, komm mer nennen en Hulk, Hulk. Bon, ok. Ah, dat ass e Mä, ok. Ja, Ah ja, dat ass Cyphox erëm de do nach léif. traumatiséierte Guy. Huet hei probéiert sou minimalen. So Dan, du misst dech wierklech eng Kéier epiléiere gell, well oh. Ja, dat Also et gi Leit déi hunn déi Hoer op der Broscht gären, mee ech fannen dat guer net sexy. Ween ass So fuck. Ah, d'Heikl ass de Rabio, ok, ok. Ja, ok, ja. Ok, Karaso, dat ass Lynn, ne? Jo, Ja. elo ass d'Lynn mat sengem bloe Männchen, bloen Zombie. Gees de eens? Ja, gesäit. Ja, genau. Ok, Lynn geet eens. Voilà. Muss en. Lues a lues kënnt hatt sengem Zil. Muss et einfach matman. Ja. Propper, propper. Si scho mol iwwert der Héicht. Voilà. Cindy, dat ass un där. Okay. Cindy, Katassé. Let's see, let's see, let's see. Oh shit, oh shit, oh shit. Okay, da war Do, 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 do. De Männchen gesäit och sou aus, ma den Gesiit ass drop. Oh shit, do. Des, nee. Jo, ass wéi gesot Move or Die an dono kënnt Age of Empires an dann Rocket League. Oh krass. Jop, Oh genau. Rocket League ass cool, mee ech si mega noob, wéi quasi alles. An Wierklech. no Rocket League kënnt dann ee Project Cars. Dat ass jo dann hei tëschent eis, ne? Project Cars ass ënnert eis, jo. Project Cars, ah ja, Mee voilà. do missten normalerweis nach e Guest kommen, normalerweis. Ja? Ja. Ah, äh, Oh mein Gott. dat ass dach den, äh. Dylan P, jo. Ah, jo, ok. Muss de Claudio mol froen, wou en, Jo, wat do jo. leeft. Shit. Muss den S lassloossen, genau. Ah. Voilà. Hat das jo dat propper hikruut. Lo kënnt mol de Cyphox mat sengem gréngen Hulk. Ok, sinn ech mol gespannt. Ah, komm Cyphox, du mëss dat. Ja, gutt. Oh. Oh! Oh, E klenge Slide. Klenge Spagat. Packt en dat? Natierlech packt en dat. Easy peasy. Klengen vertikale Spagat. Klengen. Oh, oh, oh. Oh, klengen Af do. Mhm. Also Hulk gëtt ganz. Oh, dat déck déi gäil Pose, gell? Ween? Ja, den hien. Ok, Ah, Cypher, äh, ja. Ja. Den, oh fuck, S. Lo ass de Rabi. Den, äh, okay, äh, W Komm, an mal A. kucken, wéi professionell de Rabi dat mécht. Ja, ganz lues kënnt en sengem Zil. So, so, so. Okay, äh, W. Dat ass e W. Ech mengen, ech hunn et wierklech schwéier gemaach. Wéi dann? Fir vu menger Säit aus elo. Ja, du hues da bëssen de Wee blockéiert. Ja, dat stëmmt schonn. Voilà, Déi. Rabio huet dat Net schlëmm, propper dorëms geet et. hikruut. Ja, Also vun nee, der ech kommen rietser elo Säit net hu méi mer e laanscht. propperen Tuerm. Ah. Déi lénks Säit huet sech e bëssen hei blockéiert. Klengen Hindernis, ne? Klengen Challenge fir d'Lynn. Dat geet schonn. Lynn kritt dat hin. Mir gleewen un dech. Mir gleewen un dech, Lynn. Ech weess D, net wou D dir a grad W sidd, Engel, mee hal den ass A wech. dat ass jo net schlëmm. Wann dir dann awer eppes wëllt, dann sot Bescheed. Ah, dat ass fir de Message vum Bäcker, oder wéi? Ja. Oh, de fette Petz ass Fetten do. Petz. Hey, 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 nach kee midd? Nee, mir sinn nach net midd. Nee. Mir sinn nach net midd. Fir wien Mir häls gesinn de ëmmer midd eis aus. Mir gesinn net midd aus, mir sinn nach net midd. Ja. Nee, Alles äh, fad. Cyfuchs ass wierklech äh, léif vun där, mee mir hu méi als genuch am Frigo leien. Stëmmt, dat, ja. Also, Ja, also, äh, Virun allem méi wéi genuch Energy Drinks. Ja, also, ech hu, ech mein, virdru mein, mein, mein Monster rausgeluet, ech hunn ëmmer net gedronk. Ja, déi läit nach ëmmer do. Hues du nach eng stoen? Ja, ja, ech hunn ëmmer nach eng stoen. Ech hunn Ah, dës Frühstück ee. gehabt. Ah. Ech mengen. Du hast nach Ja, ja, eng hol eng. Sekonn. Dach, du hast nach eng Sekonn, da war se ofgelaf. Okay. Lo kënnt den Oh, komm einer. Rabi, das Katasi. Ja. It's me. Merci. Da. It's me, Katasi. Was dat? Okay, dann kommen ech halt bei iech eppes klauen. Komm, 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 komm. Do. Komm her. Komm her. Ah, shit, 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 shit. Also och wann mer Boah. Noobs bei Ja, das- Count Your Friends sinn, ass dat Ja, das ist mega alles hei schön. professionell erleedegt. Okay. Katasi kënnt sengem Ah. Ziel méi no. Mann, nee, an der ass scho gesitt mol ëmmer iwwert nach der wonnerschéin Okay. aus. Also de Petz huet geschri de Petz huet geschriwwen, Mann, nee, der gesitt nach wonnerschéin aus. Natierlech, alles Make-up. Natierlech, Make-up. Oh, klenge Breakdance an der Luft. Kleng Gesondheet. Ja, do ännert och kee Mega eppes drun. Merci Petz, du bass esou fäin. Wéi, wou steet dat dann? Dat kënnt eréischt bei där normalerweis. Ah, okay. Ah, do gëtt ee krank. Okay, muss e bëssen konzentréieren hei. Cypherx easy iwwer d'Limit komm. Ja, Cypher kënnt easy iwwer d'Limit. Nach eng kleng akrobatesch Pose. Dat, dat doten gesäit aus wéi eng Victory Pose. So, ah. Ah. Also, däi Gestöhns, ech wëll näischt dogéint soen, mee voilà quoi, wa? Dee. Dat ass den Dan, dee versetzt sech einfach nëmmen a seng Roll. Ja. Ah, okay. Okay. Welch Roll? Dee. Dee, wou s du wëlls, ne? Rolle spillen si jo interessant. Ah. Haha. Ah. Na, esou arrogant sinn ech och net. An de W. S, S, E. Das gleich, das gleich. Dat ass eng Oh. kleng Oh. Millimeter. Oh. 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 Bei deem Spill Dat war- gestinn ass einfach falsch. Äh, ja. Das Spiel. A falsch Caps Lock geschriwwen. Das Spiel, bei dem Spiel ass einfach falsch. Ja, du hues do recht. Zumols mat dem, mat dem schéinen Geräisch, ne? Hä? Nee, das ist Cyphox. Ah, ja, überhaupt, Kevin, wo bist du? Bist du schon wieder weg? Kevin. Kevin! Meld dech mal. Nix Ja. Frage. Junge. Junge. Ah. Shit. Oh Gott. Ah Gott. Oh G. Was soll ich Oh G. Oh G, oh G, oh Oh G. G, double G. Snoop Dogg. Smoke weed every day. Ah. Allein keng drauf, ne? Wat ass? Wat ass? Wat? Äh. Stöhnen. Ja, ech, ech spill jo grad net. Ja, mee du stöhns. Ey, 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 Ech stöhn. Feeler am Passwuert stoen. Net méi, nee. Äh, deng Frëndin. Gott sei Na! Dank kann ech Deng dat Frëndin huet eng Foto dovunner gemaach. Déi ech miss hatt froen. Wie huet verluer? D'Katasi. Moment. Ja. D'Katasi ass raus. Dat heescht, dat ass wierklech en eent géint eent zwëschen Cyphox an de Rabio. Oh mein Gott. Also richtegen Challenge hei, de Cyphox. Maache mir dono nach eng, oder? Nee, dono maache mer Start schon Move or Die. Kevin, leet bei mir la waart mal leckt bei mir lade ah nach ëmmer ok also jo hien de Kevin ass nach am gaangen Ark erofzelueden dofir leckt bei Ah him. ah dammit. Awer cool dass de nach ëmmer da bist. Ja genau cool dass de nach ëmmer da bist Kevin. Ich bin och bin och nix anderes vun dir gewohnt. Mengs du domadder Ark Survival Evolved? Ja. So professional. Dat ass sou cool dat Spill. Das mat mat deem wou mer ganz Zäiten zesumme gespillt hunn sinn déi also. Dat hu mer dat drop Ah, stoen. dee wou an eiser Guilde ass. Ja genau hien. Age of Ah. Empires, stëmmt. Ja. Lol. Oh wow. Sou. Professionell genuch nach Content. 30 Sekonnen oh net. Easy Zäit. D an A. Ech mengen do muss Schwieregkeet e bëssen erhéicht ginn. Nach 20 Sekonnen. So. Nice, nice. So, jetzt. Jetzt kommt der grüne Hulk. Ähm, Cyfuchs, äh, wëlls de Move or Die och matspillen? Da muss nämlech ee vun eis aussetzen. Nee, dat ass net dat. Dat ass net dee WLAN. Scheinwerfer. Ja. Ah. Ah, da kënnt nach eppes. Uh. Komm, komm. Ah ja, stëmmt, do ass eng kleng Blockad. Cyfuchs, jo, egal. Ah, hien ass nach séier. Hien huet, hien huet esou vill Zäit, datt en nach an de Chat schreift. Wat hues du Couillen, Alen? Also ech mengen, hien, voilà, wéi soll ech dat soen? Sou, Hien huet dat Spill vill ze einfach. Ah! Fuck it! Voilà. Dat war grad mega sou slow motion fall. Du, dat wor wéinst dem Kommentar, du hues den Rabio e bëssen destabiliséiert. Packt hien dat nach? Dat ass eng gutt Fro. Ulala. Muss schon e bëssen ustrengend da, ne? Ja, äh. Ah, nee, fuck, wat maan ech? Blödsinn. Ja. Hei ginn oft F-Wierder benotzt vum Här Rabio. Verléiert de Konzentratioun? Ja, ja, dat Wat ass. geschitt dann do? Erziel e bëssen. Ah nee, fuck! Ah. GG, GG. Ja, ech mengen, der Här Cypher, also do hu mer e Punkt an Community. Vun eis zwee. Also den, de Cyphox huet e Punkt fir Community geholl. Ja, wierklech. Also GG. Äh, ech mengen, du sëtz dech hei, ne? Ech hunn lo ouni Witz geduecht, ech hat geduecht, dat hei wär Kim Possible. Gott. Geh, schumm dech. Du bass midd. Du bass midd. Nee. Also héchstwahrscheinlech och, jo, mee. What? Dude! War och den Crush? Oh mein Gott. Sou, wéi gesot, eng Kéier hei Move or Die Move or Die starten. Äh, Controller. Ja, ja, also, also Fetten Petz, eis gëtt et och waarm bei deem Spill. Dat, dat ass einfach ee Spill fir, do gëtt en einfach waarm. Dat ass einfach net fir schwaach Nerven. Ah, du spills géint, géint Bots. Jo, ech hunn Tutorial gemaach. Naja, wéi gesäit Dir iwwerhaapt mam Willem P aus? Kënnt en elo oder kënnt en net? Jo, kënnt. Kënnt en, okay. Eng Fro, Änners du hei och den Titel vum Stream wanns de Spiller änners? Nee. Also ech hosten am lan. Ok, ok. Bon wéi gesot, lo kënnt Lokal, ok. fir eng Stonn mengen ech, ja fir eng Stonn gëtt elo mol Move or Die. Ok, ech kann eng hallef Stonn maachen lo mol. Wat mengs du, eng hallef Stonn? Ech erklären iech kuerz, ah komm mer soen d'Spillregel vun deem Dat Spill, dann also Move or Die, esou spillen wéi si. seet, entweder du beweegs dech oder du stierfs. Plus, ja, do si jo Ok, eben kommt der bei mech Ah ran? nee, mee nee, mir wollten, mir wollten online spillen, da kann de Cypher Difficultéiten, matmaachen. soe mer esou. Wéi? Mir, mir, mir Du wëllen hues online flott spillen, da kann Emojis fir den Charakteren. Cyphox Fand ech matmaachen. cool. Ech An maachen jo, se mol Server. kucke wéi hei eis Hären Server sech stellen, Servername. bei dem Spill do schloen. Äh, ZM. Äh, ZMH. Wéi ass dat elo? Dat heescht, Passwort där ass och 3 an de äh, Cyphox, ne? ZMH. Spilldauer maache mer dann 20 Minutten, géif ech soen, geet fir den Ufank mol duer. Du kanns bis eng hallef Stonn maachen. Ech muss hir e bëssen hei Energie ginn. Jo, si léif, mol eng Kéier. Voilà. Sou, kritt heen eng Einladung. Hatt hält sech eng drauf an de Mond an da léisst e falen. Ganz gutt. Dann kritt den Ja, Teikel hatt eng ass midd. Anladung. Dat ass gutt, dat ass gutt, dat ass gutt, ech hunn dech fonnt. Bass och net gewinnt, 24 An Stonnen, oder? dann kënnt nach Ah. den. Mir hunn e klengen. ZMH, Passwuert. Ja, ZMH. Da kënnt mer dat. Grouss oder kleng? Ech mengen, déi lescht Äh, kleng. eng wierklech laang. Nee, grouss. Ah, grouss, pardon, pardon, mein Fehler. 36 Stonnen bis 48 Stonnen. Konsekutiv. So, Et wor iergend eng äh, Kéier op enger LAN-Party bei engem Kolleg. ZMH. Alles grouss. Ech nach ni sou laang Ja, alles ausgehalen. grouss. Mäin Limit mengen ech sou Ah nee, mee do 37 bass, Stonnen. ech mengen do bass du wierklech KO. Do penns du och mengen ech méi wéi Okay, da si mer 12 Stonnen. komplett. Mäin ganzen Dag schlofen. Oh jo, locker. So, so. An huelt wann ech gleeft 4 verschidde Faarwen, well soss sinn d'Teams direkt Ja. blo, giel, jo alles perfekt. Ech sinn, hey Rick, ech bin Morty. So, also So, hei ech gesi sinn och mer ready. mol de Rabio als Pantomime, den Teikel als Rick, dat ass jo Rick, Nee, nee, dat ass ech Morty, si Morty. dat ass Morty, jo genau, stëmmt. Sidd der ready? Cyphuchs So. ass de Oh Rick, no! Okay. normalen Icon, mengen ech. Okay, lo maache mer dat Ech hunn einfach alles eragemaach. Oh, wéi? Ufank, dat doten, deen Also déi gro doten, Maps sinn deen déi doten. haaptsächlech Okay. Maps an dann hu mer esou rosa Maps. Einfach alles auswielen. Jo, voilà. Also am beschtefalls ëmmer déi rosa fir d'éischt wielen, well dat sinn déi nice an e bësse méi schwéier Maps. Also sou waarm ass et heibannen grad net, dat geet awer richteg kloer. Am Moment jo. Bon, hei gi mol Damn it! Mutator mol gewielt, jo Mutator meng ech, gëtt gewielt zwësche Flattern. Okay. Ah, dat geet. Ja, dat ass wierklech ultra okay. Dierfs net einfach net iwwerdriwwen. Wéi et sou schéi seet, Flattern, dat heescht net sprangen a wann een laang X dréckt, Oh, fuck, ja, fuck, fuck. dann flitt een eben. Nee, Trëppel! Ah, mir hunn Ah! mir hunn hei schonn e klenge K.O. vun, oh, GG, dat Kim. ass schnell gaang, easy. Gutt verréiert, Dan. De Carazo gewënnt dat éischt Spill no puer Ja, also Sekonnen. geet bis 100 Punkten, ne? Jo, dat geet schnell. Wat hu mer hei? Ah, dat ass, jo. Wéi gesot, beweegen u Nee! Stier. Ah, mir hu schonn zwee KOs. Ah, Ah! fuck! Ah, Ech hunn ech hu das vergiess, dass ech während dem Sprangen Cypher kee Liewe regeneréieren. Ja, Ja. dat ass. Ah, ech fannen dat Spill wierklech easy, wéi ech Geet mega schnell. Dat heescht jo Move or Die. Sinn ech, ah, do. Jo, jo, nee. Pass op, du hues och e Mutator, e legendäre Mutator, dee mécht, dat grad de Géigendeel ass. Dat heescht, wann s de dech beweegs, stierfs de. A wann s de stoe bleifs, regeneréiers de. Looss mer meng Rou! Jo, hei geet et eben drëm, d'Kroun esou laang wéi méiglech unzebehalen. Oh, Gesäit, Scheiße. ass den Dan ganz vir an dee wäert sécher gewannen. Nein! D'Pantomime ass Nice, éischt Dan. laang Ja. Zäit gewiescht. Basketball! Oh Gott, ech haassen dat. Du muss de Ball eben huelen an einfach erandanken. Ah, do sinn och Oh! Basketball. Ooh, Poulette, elo Kierfche fir den Dan. Oh fuck! Ah, den Dan ass KO. Keng Ahnung, wéi dat geschitt ass, mee voilà. Dat wor mengen ech e Punkt fir Dat ass wann ee vergësst ze trëppelen. Dann lass en einfach mol raus. Go Kim, go Kim, go Kim! Au! Go, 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 séier, séier! Dat ass dat, wat ech gesot hu, Kim. Sou Spiller, déi maachen net vill aus, mee se maachen och vill aus. Oh! Ja, souwisou. Dofir ass de Morty jo bekannt. Oh, damn it! Bei deem Spill ass Kontakter sinn esou Elektrobullen an déi däerfs de net upaken. Oh, okay, Explosionsgebiet. Ja, genau. Oh Gott, Mat oh X mäi Gott. schaffen, ha? Wow. Explosioun, ja, du gehei der Oh, fuck. Dynamiten a mat der Zäit geet d'Range och méi grouss, ne? Oh, oh. Déi kann souguer iwwer d'ganz Map goen. Nein! Den Dan deen seng Dynamit Oh Gott. Ass bal hei ëmkomm. Oh, d'Range gëtt ëmmer Wow. méi grouss. Oh. Wéi war ass dat elo gestuerwen? Dat wor ganz knapp vun Cyphox. Ooh, wer kann dat iwwerniemen? Oppassen, well jo, ze laang flattern. Fuck! Ah! Dat ass deng op! Ah, Scheiß du. Putain, firwat ass dat sou gutt? Nächste Mutator. Ja! Ja! A bei 4 geet dat iergendwéi awer nach. Nee! Ech sinn einfach schlecht an deem Spill. Nee! Lo gi mer erëm ze haart, gesäis de? Geil, Cyphox, du Nächst Joer maache mer nëmme sou Spiller. Oh, kack du. Wat ass lo iwwerhaapt? Ah, wou ass den Dinges? Okay, ah, fuck, mir hu keen Dinges méi. Ah, oh, den Dinges huet en. Wou ass, wou ass en? Mee mir hunn se schonn. Ah, fuck, Mann. Wéi? Oh! Ech hat en nach gutt. Ah, gutt. Scheiss du. Ah jo. Rosa kënnt bäi, blo ass och dobäi komm. Oh, dat gëtt wierklech e spannend Rennen tësche rosa a blo, géif ech mol soen. Ah, gréng ass dobäi komm. Nobody wins! Ja, Kim Ah dach, de ass Cyphox huet gewonnen. allerlescht nach richteg gutt. Oh. En plus nach. Ech soe was mat. Bei Licht aus. No! Marty ass direkt gestuerwen. Ah, egal wat! De Kim ass och direkt gestuerwen. De Cover Cover rennen. Oh! Na! Remy, also ee oh, gläich jo. Ja. Oh Gott, lo kënnt dat erëm. Dynamite bei Licht aus, dat kann och witzeg sinn. Oh, ech sinn eng Meege gestuerwen, ech Vollidiot. Du och? Dat kann och nëmmen den Dan fäerdeg bréngen. Eng Dynamitscheef placéiert vum Morty hei, gespillt vum Teipel. Äh, wat muss man maachen? Kroun. Ah. Wow. Nee, nee, hei ass Elektro-Dinger. Also Ah, da, da gëtt en och ugezunn vun deenen. Nee, nee, nee. Gutt ze wëssen, ok. Du bass dohinner gesprongen, normalerweis. Nee, ech sinn net widder gesprongen. Ja? Ja, wou ass se lo? Ah! GG. Bodenlos als nächst. Okay. Bonus-Meme! Als éischt emol e Ah, ech. Féiert den Dan tëschent Doppelsprong, Doppelfly. Ah, komm, mir hunn Doppelsprong. Dat ass easy. Ja, dat ass wierklech easy. Oh. Ja, ja. Äh. Love Axel. Dat war jetzt all oder? Ja. Ech sinn, ech sinn an Dinge gesprong, ech muss eng Stout lo sinn. Okay, bei mir ass d'Spill ofgestürzt. Moment. Verbindung zum Host verloren. Okay. Äh, da starte mer dat eng. Server voll. Dat ass Spill äh, Server ist voll. Ja, ass meng geheim Porno-Säit, ja. Ech weess och net, firwat déi äh, Love Exe heescht. Ähm, de Server ass voll, ne? Das ist kein Witz, der Server ass voll. Wéi das alles de bannen? De Server ass voll anscheinend. Well, ech man eng nei op. Ja, machen wir eh. Servernummer ass ZMH1 an den Numm, de Passwuert ass nach eng Kéier nämmlecht, grouss geschriwwen ZMH. Server erstellen. Wat de Petz seet, Love funktionéiert net méi. Dat ass haut oft de Problem am Liewen. Dat stëmmt, Petzi. Gutt gesot, gutt gesot, Petz. Zum Spiel einladen da. Do. Ech mengen mam Rick sinn ech besser. Uh, hei gëtt e klenge Charakter gewielt. Sou. Rabio bleift bei sengem Pantomime. Den Teufel huet d'Riff op de Trick gewiesselt. Morty. D'Faarf gewiesselt. Okay. Bleift, ah jo, bei engem gewëssene Level kënnt der och Emotes. ZMH. Kritt nach eise Bertel, de Rabio ass iergendeng Geescht. Dës Kéier ëmgewiesselt op rosa. Ok, da maache mer dat alles nach eng Kéier vu vir. Nëmme go! Äh, do, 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 do ass cool, do ass cool, ok. Ja, fir mech am Ufank. Wat hues du gesot? Mënz. Well du kanns du och Levele kafen, ne? Ja. Ech hat dat lescht Kéier probéiert. Ech hunn der e puer kaf. Wéi zum Beispill Gewehr, Ja. Schuss an esou Zeenen. Jo, ah, Dynamit. Ja, du muss eben, ja, du kriss eben random Dynamit geschéckt. Ja, genau. Oh. Wéi? Wisou sinn ech vreckt? Nee! Nee! Debréiert. Hien hat mech debréiert. Oh! Scheiße. What the fuck? Ey, eisen Level geet weider, ne? Eis Punkte sinn erëm. Nee, eis Punkte Dach, sinn fort. eis Punkte sinn erëm do. Nee. Dach, kuckt eng Kéier. What? Ja! No, wéi? Wéi hues du mech elo gefreckt? Nee, et huet vu vir ugefaangen. Mee, nee, ku, nee, et huet net vu vir ugefaangen. Nee, also bei mär ass de Score wierklech vu vir ugefaangen. Ah, fuck it! Hä, dat do ass komplett am Arsch, gell? D'Heike kann sech elo Wat ass dat? richteg Zäit huelen. Dat ass net einfach fir eng eng Trap opzemaachen, sou en klengen. Mee kuck, eis Punkte sinn erëm do. Kuckt. Nee! Dach, kuck, 45! Ja, bei där jo, bei eis awer net. Ah sou. Ja, well. Wat ass et iwwerhaapt? Ech hunn net opgepasst. Ah, okay, dat war. Elo bei 75. Uah. No! Oh Gott! Den Dan ass geschickt an senger eegener Fal gesprong. Och gutt. Kevin, jetzt, wat? Keck, ah, leckt, jetzt leckt es nicht mehr, hab a heruntergeladen. GG. GG. Jetzt werden ein paar Drachen gezähmt, ne? Déi Stëmm am am Hannergrond. Wat ass dat? Oh, do ass en. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh nö, nö. Ah. Das Zockerdéngens, ja stimmt. Wo ass den nächste? Do kënnt en. What? Dat well meng ech mengen wann s Ja! de vill Zocker hëls muss de nach méi bewegen. Wosst ech guer net. Dat ass iergend esou eppes. Elo net ofstierzen. Ja. Oder so, setz den, setz de Computer op de Buedem. Oh, damit. Nice. Boah! Ey, ech hat Leck. Däi Liewen ass e Leck. Dach, den, den, Oh, lo kritt der alles zréck, Jongen. De Claudio huet Recht, bei him ass wierklech 49. Yeah. Bei mir sinn d'Punkten erëm, sinn all gutt, dat heescht, ech kann wierklech soen, wie gewonnen huet. Wat hues de gemaach? Ah, dat gesäis de. Ja, Fläschen. Oh Gott, lass mal. Claudio gëff dech! Scheiße. Oh. Welche Möglichkeit hast du dran gemacht? Wat fir en Dinges ass dran? Dat gesäis de lo. Sifox huet lo kee esou liicht Spill méi, well hie gëtt elo méi lues. Den, den éischte gëtt méi lues an den leschte gëtt méi séier. Oh, fuck, fuck it. Oh, Sifox, du bass eng Bitch, weess de dat? Ech meng, nächst, nächst Ronn spills de net méi mat. Ey, déi Stëmm einfach nëmmen. Oh, fuck it. Nein! Ja, ja, um Planning steet falsch. Um Planning steet falsch, das ass och opgefall. Ja, mir, mir maachen bis 5 Oh! Auer, 5 Auer ass Verabschiedung an da kucke mer, wéi laang mer maachen. Oh! Well do maache mer nach Gewënner, nach eng Kéier. Du, oh fuck. Oh. Ech si gefreckt, firwat? Well kee Candy kritt huet. Oh fuck, do komm ech ni drum, do komm ech nimools un. Oh. Nee, nee. Wann s du kee Candy kriss, explodéiers de. Nee! Dat ass einfach, sollten ënnen duerchlafen. Ja! Deet mer leed! Idiot! Oh fuck. Oh fuck, dat war blöd. Oh fuck! Ech kräischen ëmmer nach. Blo. Ah fuck! Oh Null shit. Punkte krut ech. Merci villmools, bis den Owend, schlof gutt! Oh Geistersprung, oh Gott, wéi ech dat haassen. Oh, wéi ech dat haassen. Ah, ass mega scheiss. Ah, scheiße. Oh! Ja. Ja. Okay. Okay, Claudio, Claudio, laf. Nee. Wie lieft denn nach? Déi kommen, déi komme méi spéit, oder wéi? Laf, Claudio. Claudio, laf! Ja, mee ech kann net. Geistersprung. Mir spréngen. Ech, ech sprang. What? Ech, ech, Ja, mee ech war als lescht, deen nach gelieft huet. What the fuck? Mee ech hunn trotzdem verluer. fuck it. Komm, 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 komm. Oh! Oh shit. Oh! Ah! Oh! Oh Gott, nee. Mir si selbst vun am Arsch. Okay. Da kënnt keen hinner, Mann. Wéi vill sprangen ech iwwerhaapt? Ja! Oh, damn it, damn it. Ech sprang da riicht, nee, nee. Oh, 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 oh. No! Fir d'éischt uewen. Ja, merci, dass vill spréngt. Ja, merci, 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 villmools. Ja, easy. Keng Chance. Okay, Gott sei Dank. Okay, ech. Wiele beschissenen aus. Klettern, komm. Ech sinn net esou fies. Ah. Oh! Ja! Nice. Dat war propper gespillt. Ja. Oh, damn it. Damn it, damn it, damn it! Ah, so. Scheiße. Ja. Okay. Fuck it. Nee! Oh, d'Spill do, gell? Ech weess. Was hast du vergessen sich bewegen, Kim, ne? Ha? Du hast dich vergessen zu bewegen. Nee, hun ech net. Dach schon awer do. Nee, hien, hien huet, hien huet mech einfach eropgedrätscht. Ja, ech kommen net un de Scheiss. Guck, wéi, oh, wisou? Wisou iwwerlieft den Dan sou laang, wann s'er dauerhaft flitt? Direkt, direkt. Okay. Ja! Ech hu gewonnen. Fuck. Wéi si gläich op, Kim? Nö. Okay. Okay. Lo damit. Fuck, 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 fuck. Okay. Ja, kloer. Kim. Oh. Ja, ich, das ist der schlimme Moment. Ja. Nein! Ah, Scheisse. Oh. Oh. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, Scheiße. Oh Gott. Oh nee. Das, das, das ist so schlimm, gell? Dout. GG Kim. Rëm, wat ass lo beleidegt oder wat? Ah. Ech schon erëm. Ja. Ech weess net mol wat dat ass. Oh nee, lo sinn ech méi lues. Stabilisator ass den éischten ass méi lues wéi de leschten. Ja. Ah, mee. Lass mech hei. Ja, hei ass kee Spill, wou ech mech muss. Ah, scheisse. GG. Kim, wat mëss du? Okay. Oh, fuck it. Oh, fuck it. Nee! Ja! Oh, Scheiße. Das sind immer noch die Löste. Ja, genau, Schnelllauf. Mhm. Okay, wo sinn ech? Do sinn ech, okay. Ech, ech soll e Schnelllauf maachen, ja. Nee! Nee! Ja, ech hu gewonn. Ja. Ja, warte, warte. Ah Gott. Ja. Das ass deen, deen déi wäiteste Distanz, mengen ech, mécht. Oh fuck. Okay. Oh fuck, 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 fuck. Ah, was ist das? Dat ass onfair, kuck wéi lues ech sinn. Hey Kim, ech sinn ëmmer der an denger, an denger Dingens, gell? Ah Gott, GG Claudio. Ja, kuck wéi lues ech sinn, dat ass déck de Miese. Ja, kuck virun allem bei sou Saachen. Nee! Nee! Ui, ui, ui! Oh komm, déi Wand! Nee! Nee! Ja. 69. Okay. Oh! Ich muss mich bewegen, ich muss mich bewegen, ich muss mich bewegen. Nee, oh mein Gott. Nee! Nee! Wen huet en? Oh, oh Gott sei Dank. Ech ginn awer net. Dan huet mech an den Trampolin gestuermt. Oh nee, net Cypher. Ech wäert eis eppes vu Freck maachen. Oh, ech wosst et. Dat ass okay, dat ass okay. Dat ass okay. Domadder ginn ech eens. Oh, es wird okay mal alles rosa gemacht. Fuck. Fast gewonnen. Okay, wo sinn ech? Wo sinn ech? Wo sinn ech? Oh, do sinn ech. Okay. Ähm. Oh ja! Ah. Nee! Oh! Oh! Dat war knapp. An Dan huet gewonnen. Nee, nach net. Dach. Gib bis 100. Gib bis 100. Ech Also, also op jiddefalls beim, beim Teike huet e gewonnen. Hien huet jo nach ëmmer déi Punkte vu virdrun. Ja, ja. Nee, kackt well erëm of. An ja, do bass du, okay. Ja, hei. Ah! Iergendeen ass do Level up. Den Dan. Ass net schlëmm. Geet lass, geet lass hei. Claudio, bass du dobaussen? Nee, ech waarden op den Host. Ah, well hie scho fäerdeg ass, jo. Mir mir spillen eis Partie nach fäerdeg. Ah, okay. Mir hunn eis Partie nach net fäerdeg gespillt. Ja, net schlëmm. Spillt fäerdeg, bis dohinner ka mer schonn, wat ass als nächst? Age of Empires kanns du Age of Empires. Kim sot jo, e mécht do mat, gell? Scheiss. Hä? De Kim ass net mat dobäi. Donna, bass du dobäi? Okay. Wéi gëtt dat da gemaach? Zwee géint zwee oder? Nee, alle géint alleguer. Esou vill wéi et geet. Ah, do ass en! Oh, damn it! Also wéi gesot, si mer elo hei mol d'Partie fäerdeg an duerno. Was? Was koum? Cyphox huet se! Cyphox! Nee! Kill that bitch! Kill that bitch! Ah, ging Nee, ech wollt grad am Kroun sprangen. Oh Gott. Ech sinn op Nee! De Claudio säi Bot ass nach gutt ënnerwee, ja? Claudio säi Bot ass iwwer heavy ënnerwee. Ah jo, stëmmt, jo stëmmt, jo wanns de raus bass ass ass de Bot dann. Jo, Ja! Also der Bot huet gewonnen. Der Bot iwwerhëlt eis nach. Mol kucke wéi eis Fraleiten do iwwerginn. D'Lynn iwwerlieft nach. Ah, dat ass dat ass och witzeg. Gëtt awer souwisou ustrengend mengen ech. Ah. De Kamera. Weis net onbedingt wann se schlofen. Mir kucken grad Netflix. Wat kuckt der? Äh, 30 über 8. Ja, ech kennen se net. An d'Bild geet net Hep, besser. hep, hep, listen. D'Bild geet net besser. Hey, listen. Oh, dan. You fuck. Wéi am Liewen. Ah, dat wars du, okay. Äh, kuck dat Bild der Readers. Ech weess net, ob s de gekuckt hues. Dach, dat ass gutt. Valentin. Ach komm, obwuel. Oh, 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 damn it! Nee! Cyphex! Oh mäi Gott! Do muss de dech einfach nëmme fokussen, welch Faarf de has. Ech, ech lafen duerch hin an déi scheiss Bomm spréngt mir iwwer. The fuck, man! Gutt, dann ass eriwwer an erëm zeréckkomm. Esou schnell Nach zweemol gewonnen, da si mer duerch. Kannst du Age of Empires schon starten, ne? Hm? Du kannst Age of Empires. Dat ass och déck witzeg, deng Tastatur reagéiert zum Spill, ne? Ja, ja, dat ass normal. Oh, Cyphox, laf! Ah, Scheiße! Laf, Cyphox, laf! Do it! Ja. Na? Ja, de Bot iwwerhëlt eis nach. De Bot iwwerhëlt eis nach. Ah jo, dat wor nach zimmlech riskant vun dir. Oh! Du kanns bei dem Schäiss spillen. Farbrausch. Okay. Hm? Ja, mee mir streame grad äh, all Computer um Internet plus nach Netflix, dat ass normal. Obwuel ëmmer nach 700, ne? Oh, Upload, kuck, Upload, 400, knapps 500. 600, oh. Nach ee Match muss ech gewannen. Oh, Fallen Blocks, dat ass ee Spill fir mech. So. Gi mer hei erof. Okay. Ah! Fuck, Mann, ich muss auch. Oh Gott. Oh Gott. Gott. Gutt, wat hëlt en? Dan brauch nach 5 Punkter fir déi Partie Okay. ze gewannen. Dan, du bass méi lues. Ja, dat ass bei deem Spill wuel net esou schlëmm. Hey Dan, nächst Joer, mir brauchen iergendeen, dee Cheerleader mécht an Pompons kritt. Also, Okay. wéi gesot, mir brauchen Cheerleader, ne? Ech kafen dem Dan an dem Kim der. Natierlech. Ech kafen se dem Dan an dem Kim. An dann, an dann iergend e Sproch, wéi se vum Zocker mat Häerz, fir unzefänken. Iergend e Slogan. Ech, ech kennen e gudde Slogan. So mer. Brauchs de Panzertape? Duct Tape! Zock mal d'Häerz! Duct Tape! Ass an Zukunft net Zocke mat Häerz, mee Zocke mat Duct Tape. Wee wäert gewannen? Oh fuck. Oder den Dan? Ech brauch Schlëssel. Um Computer. Um Computer. Um Streaming PC. Ah jo, ech gesinn. Ah jo, do, nee, dat ass do. Ah. Geh weg! Ah! Du Arschlach! Huet ee vun iech en. Na. Nach 4 Punkte, Mann. Schnelllauf, okay. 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 Oh jo! Ech komm déi Dénges mol net opgesprongen bei mir. Do, do läit een. Den Teikelbot schéin vir hei. Virun dengem Frënd sengem Bildschirm. What the f oh dee Box man se ass sou heavy. Zemoos an deem doten Déngens, gell? Also propper gemeeschtert vun eisem Sidd der fäerdeg? Sidd der fäerdeg oder? Nee. Okay, komm, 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 Okay. Du kanns dech alles schon alles entscheeden, ne? Also zwëschen der Radio, dem Terraso an dem Cypherx. Voilà, de Bot ass mol raus. Oh jo! Wéi laang wäert den Terraso dueren? Ah, fuck you! Dat huet schéi geklappt mam Terraso. A mir hunn ee klenge Gewënner, an zwar de Caraso. Putain, oh dat Spill ass sou gäil, dat ass sou hefteg. Du bass awer krass vun der leschter Plaz erëm eropkomm. Ja, ja. Dat Spill reegt deng heiansdo wierklech krass op. Cyphox seet GG. Oh nice, Ja, GG. GG un jidderengem. Ah, do hu mer eng kleng Bot vum Dan. Wat wäerts de da kréien hei? Ja! E klenge, ah, dat ass den Weed. Seltener Skin. Dat ass dach den Weed-Dingens, ah, wéi heescht den? Weess de op Discord? Weed, Weess ech net. Voilà, da gi mer eraus. Oh, voilà. Sou, dat wor mer dann déi eng Stonn Move or Die an mir wäerten mengen ech riwwer spréngen direkt oder no enger klenger Paus. Nee, direkt op Age of Empires. Wahrscheinlech ginn ech nach eng Kéier kuerz bis op d'Toilette, awer. Jo, jo, jo. Kënns du och eriwwer? Gees du eriwwer, Claudio, Kim? Op den Toun oppassen. Jo, mee déi zwéi Fraleit si jo grad ënnen am Zëmmer, wann se erëmkommen, kanns de. Jo, mee awer, et soll awer een oppassen. Ah! Also Cypher. Dofir sinn ech net engagéiert, ah! Cypher, wann s de nach matspille wëlls, kanns de och hei matspillen, ha? Hei hu mer nach Plaz. Mer kënne wierklech eropklake bis zum geet nicht mehr. Ja, ja. Mehr Spieler. Schéine gudde Moien, Wéi mir geet dat si nach live bei fir een Radio eegenen Zocker mat Häerz. opzemaachen? Ja, ech ginn och Elo eng si Kéier mer kuerz op eng de WC. kleng awer reng langweileg Ronn Age of Empires, well den Dan guer net eens gëtt. Abriechen. Wann der iergendwelch Hits, Hitwënsch hutt, déi den Dan iech sange sollt, schreift se einfach an d'Kommentarer. Passwuert ass erëm ZMH. A bis dohinner genéisse mer einfach mol d'Musek vun Age of Empires. Ja, bei mir ass awer Musek vun Kingdom Hearts. Sou, ech ginn eng Kéier kuerz op d'Toilette an da kënne mer ufänken, ne? An den Dan geet elo kacken. Wollt de Kim eigentlech eng schéi relax Ronn League spillen? Mee nee, muss net op d'Chat oppassen. Deen eenzegen deen nach nokuckt ass souwisou de Cyphuchs, wann ech dat richteg gesinn. Kéint sinn, kéint sinn. Cyphuchs an Kevin meng ech och. Kevin, bist du noch da? Kevin, bist du noch da? Ech hu rëm Loscht op e fette Kebab. Ech weess net wat ech do hunn. Wat? Ech hunn en validating subscription. E wat? Validating subscription. Keng Ahnung. Was dat? Wat bass du? Wat mëss du? Kevin? Kevin, bist du noch da? Ah, dat ass Dragon Ball. Mengen ech. Ja, dat doen ass Dragon Ball, dat ass den Tapen. Wat? D'Lidd vum vum Dan. Ech hunn keen Toun vum Dan. Ich? Ah, Kevin. Ja du Kevin. Ich hab gefragt ob du noch da bist. Es ist so ruhig im Chat. Hä? Ah? Mhm, ja, dat kënns de. Sinn hot and spicy. Oh, mäin ass Smoky and Bacon. Oh. Oh. Oh, Bacon. Oh, jo, mee wierklech, ne? Ah, Bacon Burger. Ja, mee ja, mee dee cool ass. What? Voilà. Nee, Seefuchs, du mëss eis alleguerte fäerdeg. Du gëss geschwë vun de Spiller ausgeschloss. Oh, feck, ech haassen déi. Jo, kuerz via WC, mee ech kucken och net nëmmen. Wéini ass Rocket League oder Overwatch? Overwatch ass no Rocket League, also no Age of Empires kënnt Rocket League. Mir maachen eng Stonn bis 7, ha? Ech hu keen Toun vun dir. Hues du eng Dingens kreert? Dat ass och keen Toun bei mär am Moment do. Lauschter mol. Hues du, hues du en Dingens Okay. kreert? Äh, ja, ech sinn, ech, ech sinn grad dobäi. Äh, einladen. Hei, Kiba einladen an John, äh, den Cyfuchs anladen. Was fir Lidd hues du do? Tapen? Ech hunn näischt anescht wéi un, hä? Du hues jo Dragon Ball do, dee mat der rouder Ra, mat der rouder Hierokes-Musek, nee? Nee, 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 meng Musek ass vun, vun Kingdom Hearts. Da kënnt dat vu mär. Hunn ech hei Musek? Tatsächlech, ech hunn hei Musek, jo. Äh, hutt der, hutt der Dénges un? Dat ass awer Tapen. Ähm, hues du d'Anladung kritt? Hutt der d'Anladung kritt? Mann, hunn ech Einladung kritt? Ech man hei Musek. Wéi, ech hat gemengt, de Claudio spillt och mat. Ja, de Claudio spillt och mat. Ech man dunn. So, so, so. Hu mer dann en neie Follower kritt? Ja, jo, de leschte Follower wor jo de Kevin. Nach ëmmer Merci fir däi Follow. Da muss du Deutsch reden, dass de DJ versteht. Ja, danke fir den Follow. Ich weiß nicht, ob ich mich C'est Fuchs. vorhin bedankt habe. Mech net un. Ja, gutt. Sinn ech hei op der Säit? Mech ni méi un. Wie ass de Code? ZMH. 37. Grouss geschriwwen. ZMH 69. Okay. Äh, ja. Oh, dat Geräisch. Ech muss Age, ech muss Age of Mythology kafen. Mat der japanescher, wat ass dat? 600, 600. Ech muss dat nach alles anstellen. Firwat, firwat sinn ech 600, äh, 1600, 1600 Cyclops an du 1607? Ech mengen dat ass iergendwéi eise Ping. Mä dat ass eise Ping ass jo e Problem. Wéi de Ping vun 1600? Do gëtt gepingt. Ass jo keng Problem. Bitten Sie jeden, die Spieler an allen Mehr Spieler mit einer Position, die bestimmt das Schießen. Jo, ech maachen de Computer beim Claudio kuerz un. Cyfuchs, weess du vläicht firwat déi 1600 an 1607 do sinn? Menger Meenung misst et Ping sinn. Huet hie huet hie mer elo grad am leschte Moment geäntwert wou ech mol knapps gefrot hunn? Ja. Ah nee, ech mengen dat war wou ech e geruff hunn. Ja, nee, nee, dat muss elo sinn. Ech hunn gesot, ech soll mech net méi Als éischten upfischen. kuckt en hei eppes an da réischt. War awer da bei deem heiten awer laang, ne? Ja, dat ass wierklech eng Minutt. Ech hat och sou eng Minutt, zwou Minutten. Ok, bei mir ass en direkt gestart, dat dofir. Mee has de dat scho gespillt? Ja. Jo, mee dann ass et normal. Ech mengen bei mir an dem hei, an dem Claudio ass dat déi éischt Kéier, datt mer starten. Also, och Cyphex fir dech. Mä ech weess, dass du besser spille kanns wéi ech. Ach lues, wann ech schlief. Also dat heescht rapen. Ech hu scho laang keng Strategiespiller gespillt. Ech mengen de leschten deen ech duerchgezockt Also hunn, soulaang wéi de Happy Goodman dat wor Age of Mythology mat der griichescher Mythologie. Ah nee, de P. Haaptsaach moies um 7 Auer kënnt de Raid, ne? De Raid? Also Standard, Ort, Kontinent, Grösse, riesig, nee do maache mer op Mëttel, Räich, Standard, Bevëlkerung 500, Sieg, Eroberung. Cyfuchs, wëlls de nach iergendeppes änneren? Ass iergendeppes wat Spiel aufzeichnen kann een och ausmaachen. Team Veräin. Bei mär sinn ech bei 0 an du bei 8. Enfin dann. Mimimimimimi. Teutonen, Teutonnen, Teutonen. Spanier, Sarazenen, Perser, Mongolen, Maya, Koreaner, Kelten, Den Dan ass Mongol. Wat Hunnen? Ey, mir kënnen Hunnen wielen. Hunnen? Jo, Hunnen. Dan ass doudsécher Mongol. Chinesen, Byzantin. Ech huelen Spiegel. Byzantiner, Nee, du huels Mongolen. Nee, ech huelen Spiegel. Nee, ech soen, du huels Mongolen. Ah, dann huelen ech Mongolen. Ass och Mongol, du muss Mongolen huelen. Wou sinn se? Was ass am Spiegel? Keng Ahnung. Na. Lass mal spiegeln, oder wéi? Ja. Wou ass de Claudio? Ah, do ass en. Wéi laang dauert dat bei him nach? Hien ass schon 3 Minutten do. Ja, da macht dat. Mir, mir waarden nach kuerz op den, den, de Claudio an dann kënne mer lassleeën. Ja, mir, mir waarden awer op dech, well esou eng Partie kann gutt 40 Minutten dauere, gell? Ja, sinn Ënnerscheed. Nee. Nee. Ja. Mee wéi eng, wéi eng, wéi eng méi staark ass, wéi eng manner staark, weess ech, kanns du selwer net soen. Ah, komm, mir huelen einfach, de Kim huet gesot, ech soll Mongolen huelen. Äh, Claudio, kanns du däi Spill eng Kéier frësch starten, wann Shift? Ja, ja. Kim! Ech kann d'Ronn och beschleunigen. Nee, nee, dat ass an der Rei. Äh, ech, okay, warte, ech schécken dem Claudio eng Anluedung. Häerzlech wëllkomm, hei si mer erëm bei Radio Zocke mat Häerz. Hues eng kritt? Wann der lo ZMH grouss geschriwwen. Wann der lo grad de Stream kuckt, gesitt der geschwënn e Kampf tëscht dem Dan, dem Mongol, Bass du dran? Dem Gesinn, Jonas, äh, okay, du bass dran, deen, okay. deen Hentai. Okay, Den Herr ähm, du kanns Hentai nach an deng, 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 deng einfach de Nationalitéit Mongol. wielen, Claudio. Ja, Cyphox, ech weess, dass du wëlls Gas ginn. So, ech sinn och bereit. An de Cyphox huet, wéi et ausgesäit, keng CD. Kliba, mach och bereit, wann s du bereit bass. An ech wette mat der, de Cyphox hëlt iech elo allen 3 mateneen auseneen. Ja, wahrscheinlech. De Cyphox hëlt eis allen 3 Well mateneen si auseneen, alleguerte gläichzäiteg. päifen, virun allem den Dan, well hien ass e Mongol. Ja, ja, de Cyphox ass mat dobäi. Ja, hie mécht eis platt. Spill starten. Mir gesinn am Moment den Dan. Den Dan mat sengen domme Mongolen ass am gaangen iergendeppes ze maachen. Also Kim, du bass en esou gudden Kommentator, gell? Ech weess, virun allem mat menger berouegender Stëmm. Do gëtt jidderee ganz wuscheg wann en se héiert. Virun allem den Dan, well den Dan ass en domme Mongol. Nicht genügend Holz, damn it! Ech ka leider net bei déi aner switchen, ausser bei de Claudio. Do gi mer och elo eng Kéier laanscht kucken. Nicht Holz, komm, ech brauch nach ein Holz, ich brauch nach ein Holz! Ah, dick domm ugefaangen schon. Der fängt schon dick dumm un. Net ghosten wann ech cliff ne? Dat fannen ech net gutt. Och wann den Dan e Mongol ass. Dat ass ok, Kim, dat ass ok. Ja. Ah, ech hu Gold fonnt, okay, nice. Du muss mol Gas ginn. Ech gesi schonn, den Dan huet eng zimmlech interessant Strategie. Ech ginn hoffe ich brauch 100. Dohinner bauen, ech hunn keng Ahnung wat e wëlles huet. Ech kenne mech immens gutt mat deem Spill aus. Meng Stëmm kléngt sou sexy an dem Mikro. Ja, ech mengen awer och ganz. Okay, das muss ich nicht. Ja, da man déi aner och. Ah, ech hunn hei getraff, wien ass dat dann? Tein Teikel, genau, hei ass den Teikel. Okay, gutt ze wëssen. Oh, kuck mol beim Dan, den Dan traut sech wäit eran an dem Claudio seng Base. Ech, kla ech, äh, ech maache jo näischt, ech ginn nëmme kucken, wou se sinn. Ja, ja. So, du baus mär da mol sou en Holzlager hei, heihinner. Dee bloen, dat war den Dan, jo. Dan, deng Scheewecher lafen da fort. Nee, déi lafen grad dohinner. Dann ass et gutt. Sou, da gitt där alleguer hei ënnen Holz haken, wann ech gift. Du och mat ënnen Holz haken. So, ech giff de Bësch stoe loossen, Dan. Och dohinner. Hä? Ech brauch de Bësch awer, ech muss en ofhaken. Ja, Kim, si ganz denger Meenung. So, okay. Ähm, nach e puer Meter Baueren. Komm, ee Bauer brauch ech. Du solls mir am beschten, na komm, mir bauen d'Haiser dohinner. Well do een neie kënnt, genau. Du gis mir een... Ah, do gëtt ech ugegraff. Äh, ech si grad, mä, mä, mä Speer ass grad gekillt ginn, okay. Da baus du mir net dat do, dann da baus du mir éischter dat heiten da. Holz. Ah Gott, ëmmer dat Holz. De Bësch muss do ewech. De Claudio geet och elo erfueren. Okay. Okay, okay. Ech froe mech sowieso, wéi wäert denn déi Musik kënnt an net äh, ähm, nee, déi vun äh, Kingdom Hearts. Ja, ech hunn d'Musek, ech hunn Mod dran gemaach, wou ech normalerweis d'Musek vun Kingdom Hearts kréien. Mee iergendwéi wëll dat net. Du gees mol hei Dinge schlachten. Hu mer nach een dobäi. Also Holzproduktioun leeft, dat dote leeft och. Brauche mer nach een neien dovunner. Dann ist genug Nahrung. Dann maache packe mer eng Kéier Nahrung nach dohinner. Nahrung. So. Du bass do am Gang, gutt. Da kanns du mär dohinner goen. Ah nee, dofir muss ech, ah, ech kann fir d'éischt an deem nächsten Ding san. Bevir ech dat maachen, loosse mer zeréck. Ee Por wär wierklech net schlecht, dofir hunn ech awer net genugend Holz. Da gees du och nach Holz sammeln, wann ech giff. Ass de Claudio de Mikrofon aus? Mein ass awer un, oder? Okay. Well, well, ech, ech probéier, ech probéier e bëssen ze quatschen hei. Ähm, ja, wat ech grad maachen. Hei uewe gëtt Nahrung gemaach, do gëtt Nahrung gemaach, hei gëtt Holz gehaakt, do gëtt Steen gemaach. Da Boah, ech kann keng Felder bauen. Well ech lo waarden, bis ech dat dote ka maachen. Ah, okay. Well ech wëll wëll a Feudalzäit riwwer goen. An dofir, ech maache mer een esou een, deen e bëssen hei oppasst. Ja, de Claudio schwätzt, den Claudio ass voll konzentréiert. Sorry. Ähm. Ja, das ist die Cyfox. Ech ka keng Äh, ass Felder bauen. wierklech Kostet äh, 60 Holz. Ja, schon awer genug net ze Holz. ënnerschätzen. Nicht genügend Holz. Net wierklech net ze ënnerschätzen, dat däerf een net vergiessen. 500 Nahrung. Ich muss nach méi op Nahrung setzen. Hunn ech een faulen? Natierlech net. Dann maach ech mer nach een neien. Okay, Holz leeft am Moment. Da muss ich Nahrung nach un d'Lafen kréien. Dann weess du, was du mir muss. Du gehst op A, Q, genau. A, Q, Endlech. Q, Q. An A, Q, voilà. Da gehen wir schon durch. Du probierst mir dann lo lo den Hafen zu bauen. Nicht genügend Holz, wie viel Holz brauchst du? 150, das tun ich ja. Oh Gott, Komm. verdammt. Komm, nach een Holz ofginn, wann schlift. Sou, ech brauch och hei méi Holz. Do ass genug Holz do. So, gehst du oben. Ech hunn alles, wat ech brauch. Ich muss meng Nahrung un den Plafond dréien. Du, ah nee, du bass net dat wat ech wëll. Da fir nämlech lo keng nei Leit maachen, fir fir d'éischt Nahrung hinkréien. Okay, so. Dann gehst du och Nahrung maachen. An du äh, Fische, Fischi. So, mal Fischi, Fischi du gemacht. An hei oben gëtt äh, äh, ginn d'Schof geschlachtet. Ähm, machen wir noch einen heivunner. Also Claudia an Dan, ech kann iech emol soen, de Dan huet ongeféier 3 mol méi opgedeckt wéi s du, Claudio. Dat ass jo egal. Dee war schonn an zimlech all Richtung Kundschaften. Mee de Claudio fänkt nach böse. Kleng Kampf bei mär. Wie gewënnt, ech oder de Wollef? Uh, do gëtt eng knapp Saach. Ah, ech hu gewonnen. Ech weess net firwat de Wollef mech ugegraff huet. Vun der hat ech hat hunn ech eigentlech net vill. Dofir hunn ech och ëmmer eng Woche hei stoen, dass se net ugegraff ginn. So, do leeft, do leeft. Ah, mir kënnen weider. Ups! Da gi mer an d'Verdaulzeit. Wéi? Ja. Wien ass rout? Ech weess nach net wéi rout ass. Misst Firefox sinn. Ja, dat ass de Cyphox, okay. Da misst de Kiba do sinn un sech. Jetzt mech killen. Komm, angreifen. Naja. Okay, ähm, ich muss Gas geben, weil Cyphox ist schon extrem weit. Ähm, wo ist nach een Bau? Ja, ja, dat ass eng, dat ass eng, dat ass eng Sau. Wéi s de wëlls huelen. Dat ass einfach nur eng Sau. Mee dat ass eng gutt Sau. Dat vläicht nach dobäi ze soen. Ja, ech mierken. So, ähm. Machen wir das Tote, wenn ich schläft. Äh, ich brauche einen Bauer, der nicht mischt. So, dann dat doten. Und dann als nächstes den. Nicht genug Holz, okay. Ja, dann äh, wann den heute. Okay, den ist durch. Dann machen wir ein paar Dinger. So. Dann machen wir ein, ein, ein Schiff. Ein Stück, genau. Ähm, hu mer e faule Bauer? Nee, hu mer net. Ech brauch faul Bauere, Mann. Also mein. Ja. War scho méi schlëmm. Ja, war scho méi schlëmm. So. Okay. Muss ich mal so hin. Du. Muss eindeutig dat Holz. Total übel. So, machen wir das tote Mol. Holz kréien. Da musst du. Ja, ich brauch Holz, brauch egal wie Holz. Nein, da komm, gehst du noch ein bisschen bei Gold. Gold brauchen wir auch ein bisschen. Oh, da könnten wir mich umgreifen. Dann ist schon da keine Verteidigung aufgebaut. Nice, gut. Nee, vum Claudio. Ja, Claudio hat mech ugegraff. Hm. Ja, dee Schlawiner, du weess et. Ja, ech mengen och. Gell, fand ech och. Dat kléngt sou wéi wann Thaddäus seng Klarinett spillt. Stillt. Spillt. Du hei, Monsieur, ech brauch e Feeler, ja? Kuck du deng Felder. Gëtt et eng aner Méiglechkeet mat der Map ze wanderen ausser mat der Maus? Jo, hei. Wéi dat? Net? Jo, Ah jo, nee, nëmmen. mee ech mengen datt s de. Nee, nee, nee. Ah, okay. Net dat ech wüsst. Wéi? Oh, dat war express fir datt ech méi spéit eng Strooss do duerchbaue kann. Mäi Goldvorrat, deen läit iwwerdriwwen héich. Firwat brauch ech iwwerhaapt souvill Gold? Dat kënnt nach. Jo, mee am Moment brauch ech et guer net. Mhm. Kënnt jo scho bal soen, datt mer hei Sklaventreiber sinn. Oh, sou wéi se hei schaffen, wéi Geckscher. An sou wéi déi Fra äntwert fir ze soen, fir ban, construire, construire, construire. Mm. Sécher, sécher. Äh, Geet zwar. Äh, Holz. Upp, upp. Dat brauche mer och unbedingt. Dat kann man dohinner. Dann brauchst du mir dat doten. Na, Holz! Fick dech! Ähm, den Handel brauch ich och Holz dofir. Ich brauch alles Holz, gell. Das ist mega. Okay, du wolltest grad fertig gehen. Ja, du gehst direkt runter, dafür gut. Oh, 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 oh. Ja. Okay, ähm. Dann wat äh, Nahrung hu mer äh, e bëssen Holz wär net schlecht. Dann klacke mer schon hei uewen hin hinner. Du gehst dann Holz sichen. So. Okay, wat brauche mer fir déi nächst Zäit ze kréien? Äh, 200 Gold, 800 Nahrung. Dat kréie mer hin, dat kréie mer hin. Okay. Firwat verzéien se sech alleguer dohinner? Komm, komm, nach bësse Gold. Kuck, si verzéien sech alleguer hannert d'Gebaier, äh, hannert d'Beem. Ech sinn schonn an der Ritterzäit ukomm. Ech sinn nach net emol an der iwwerhaapt iergendenger Zäit ukomm. Mir wëssen net wéi wäit déi aner den aneren ass, ne? Mir wëssen net wéi wäit den aneren ass. Nummer 9 dobäi. Ja, merci fir de Follower. Dat ass och wichteg. Okay, hier muss man die Nahrung dann umkurbeln. Das ist ein Problem. So, ech sinn endlech an nächster Zäit ukomm. An der neier Zäit. Merci Romersmansuit 7 fir de Follow. Häerzlech wëllkomm bei Zocken mat Häerz. Jo, fir déi Leit wou net wëssen wat Zocken mat Häerz ass, Zocken mat Häerz ass e Livestream fir de gudden Zweck, also spendet Suen, geet alles un de gudden Zweck, fir den Télévie, fir d'Fuerschung géint den Kriibs. Ech kréien dat mëttlerweil gutt hin, ne? Net dat ganzt Joer. Äh, do hu mer nach ee faulen, dann äh, kanns du och en neit Feld maachen. Nee, do. Oh. Do. So. Okay, nice. Schon den Bauer, den ich schon benutzen kann. Ich hun en angebaut. Geht doch nicht. Okay. Dann äh, muss man halt Haus wegklappen. Ah. Wee brauch doch schon e Bauer? Nee, ich kann ich hier nicht irgendwie wegklappen. Okay, war recht. Gut, machen wir so neu. Ja. Ja, mir och. Firwat verpissen sech all meng Leit hei hannendrunner? Nee. Ja. Äh, dat wahrscheinlech. Wéi mécht een, wéi hieft een dann e Befehl op, well virdrun war wierklech de Fändel. Ech hat hei virdrun iergendwéi ongewollt e Fändel gesat. Ech weess, dass du kanns verschidde Befeeler maachen. Naja, klar, äh, net schlecht ophuelen, mee déi Claudia interesséiert mech hei am Moment am wéinegsten. Jo. Du wäerts dech nach béis wonneren. Ech mengen, wann ech meng kleng Armee hei géif laanscht schécken, wäers de schon relativ gutt geféckt. Wat muss du ëmmer sou béis si mat mir? Sinn ëmmer béis. Ähm. Voilà, ech muss lo méi Bauere schafen, dat ass, dat geet guer net hei. Ech hunn am Ganzen, ah, kann ech net gesinn, vläicht zwou Stonne gespillt. An dat wéi laang hier? Ja, ech si e bësse méi oft ënnerwee. Dat ass krass, ne? Ja, nee, ist klar. Mhm. Okay, sinn ja kucken ze goen. Okay, lo hunn ech d'Markéierung wou aneschters gesat. Ech weess lo wéi et gaang ass. Ah Gott. Hm, du hast eh weiter an der Zeit. Ja. Ma villäicht ass et och gutt esou. Mir wëll wahrscheinlech net wëssen, wat hie schonn alles opgebaut huet. Ja. Ähm. What the fuck? Ja, den Dan. Ja, ech hu mol zwee Stéck do laanscht geschéckt. Fir ze kucken an sech. Mä wann déi schonn ugräifen, da gräifen déi schonn un. Bei mir hänken der puer tëschent de Gebaier. Also een ass futti. Ah, Wéi gesot, dat war wierklech net. Äh Schon Keyboard ähm, ich nach. So, ähm, nach puer Baueren. An dann äh, hei. Nee, net das Haus. So. Nicht genug Nahrung. Ja, zu wenig Nahrung. Und zwei Gebäude der Freuzeit. Okay, schon drüber kommt. Äh, fonnt hunn ech dech. Komm, komm, zwee Leit géint 4. Ja, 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 komm, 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 komm. Komm. Ja, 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 ja! So, ähm. Oh, hei weider, wann schläft. Äh, äh. Lo kuck wéivill Leit. Greif un! Laf dann fort! Ja, okay, ech kucken hei grad an der Map, ob een hei iergendwéi kann hinnerkommen. Wéi et ausgesäit, kann keen heihinner kommen, well ech hei ënnen alles zougemaach hunn. Genau, dat kucken ech grad, fir sécher ze sinn. Also, dofir hunn ech grad hei gekuckt, datt hei sécherlech keen eriwwer kënnt. An dat geet sécherlech net. Dofir packen ech meng, meng Truppen alleguer elo no vir, déi hei Wéi? Net dass ech wéisst, nee, net dass ech wéisst. Mee ech klacken hei alle voll mat Tierm. Sou. Wéi gesot, ech hu wierklech Angst, fir, dass den Cyphox kënnt. Dofir ähm, bauen ech sou vill Tierm. Äh, voilà, elo hu mer net méi genuch Steng, also ginn déi hei nach ëmmer op Steng gemaach. Dat ass Holz, Holz, Nahrung hunn ech och mëttlerweil méi als genuch. Wat brauch ech fir an déi nächst Zäit ze kommen? 1000 Nahrung an 800 Gold. Dat leeft, dat leeft, okay. Ähm. Nice. Okay, do gi mer d'Steng aus. Fuck it. So, äh, kannst du mir net nach. Kuck der dat heiten un. Ne, sie schaffen alleguer. Okay. Do ass awer Bauer, dee fält der geschwënn ëm. Mee dat ass witzeg, dat se sech nëmmen op ee Feld konzentréieren, ne? Amplaz op alles. Wéi? Ech brauch puer hei, ech brauch puer do, ech brauch en puer hei. Den Rescht vun iech Baueren brauch ech hei. Well ech wëll schon an déi nächst Zäit. Ech will vun allem. Okay, den, äh, den Keeper ass an der nämmlechter Zäit wéi ech ukomm. Ähm. Wourunner hues de dat elo gesinn dann? Dech kënnt jo nach stoen. Imperialzäit mengen ech ass et. Okay, wéi. Okay, mir hunn nach 20 Minutten plus minus fir d'Spill fäerdeg ze maachen. Jo, ech mengen, mir ginn net fäerdeg. Ah. Wann ech dem Cy, wann ech dem Cyfuchs de Go ginn, dann, dann mécht en eis fäerdeg. Ass bei him krass? Ja, ech weess net, wéi wäit en ass, awer. Ech trau mech iergendwéi net. En ass wahrscheinlech iergendwou an der Mëtt oder ganz uewen am Nee, Eck. nee, nee, en ass op denger Héicht. Op menger Héicht? Dat heescht Richtung Süden. Wat s de och ëmmer Süden hei nenns. Äh, ech brauch méi Haiser. Ech neien Bauer. Ah, lo kënnt Kingdom Hearts Musik bei mir. Komm all op dat Schof. Wéi Mécken. Dat ass wéi Mécken. Kuck, ronderëm engem eenzege Schof. War et net eng Geess? Ah, fuck, verklickt. Okay, ich muss meng Goldbrust nochmal setzen. Shit. Ich muss erëm Leit züchte loossen. Kann ech lo net méi weider reesen? Ech kann lo net méi weider reesen. Okay, Hose leeft, Gold leeft noch nicht so gut. Claudio, ähm, Kim, gesäis de wat bei mär hei ass? Wou soll ech hinnerlafen? Bei wee soll ech lafen? Du hues d'Entscheedung. Ech muss soen, du verléiers dech mam Claudio géint de Sascha. Okay, da kann ee maachen. Dat ass eng interessant. Ma dann maachen ech de. So, ech sinn der mol freundlech. Jona. Soll mer eis zesummeleen a géint en? Ah nee, alleguer géint een ass schäiss, da sinn ech net dobäi. Ja, mee wéi krass wäert hien et wahrscheinlech hunn? Nee, dat ass awer, dat ass awer. Gär eng Kéier kucke bei hien. Moment, ech maach mol grad déi Spär. Ah nee, en huet dat lo héieren. E schéckt wahrscheinlech scho seng ganz Arméi. Okay, mol kucken, ne? So, ähm. Wahrscheinlech huet en erëm eppes mega Gehirloses gebaut. Na, ech gi mol bei der Cypher. Ja, ja, mä du hues jo schon, ich muss selber nach Sachen machen, ne? Ich hab immer vergessen. Ich muss meng, meng Sachen nach mal opbessern, ne? Okay. Was hat denn hier? Da kann ich den halt noch bauen. Was haben wir schon? Lunch, Claudio. Ja. So, komm, Bass du laanscht mär gelaf, oder? Den heiten maachen. Pass op, ech hunn meng, äh, meng äh, Tippen op äh, Angriff agestallt. Okay. Oh, damn it! Oh, what the fuck, man? Wat ass? Guck do! Okay, zum Glück hunn ech mech angebaut. Mee ech weess lo, dass ech e puer Leit bei den bei den Cyphers mech laanscht laanscht schécken. Wat maache mer? Zesummesetzen oder net? Also ech ech. Äh, jo, de kann de. Ja, oh, den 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 Cypher ass schon an der letzter Zäit umkomm. So. dovunner. Wat, wat maache mer dann elo? E puer dovunner. Du bass guer näischt, du bass Schwäiz. Du bass Ech sinn Schwäiz, ah, okay. Du bass an, du bass. Bass wierklech Schwäiz? Nee, ech sinn Japaner. Ah jo, Hentai. Ah fuck my face. Boah. Mir fällt awer grad eppes an. Also komm, der dote kënnt schon alleguer mol hei eropkommen. Du kënns mer, du muss mer een äh, Hafen. Nee, dat ass keen Hafen. Du muss mer een Hafen. Do. Ja, ech sinn an der nächster Zäit schon ukomm. Gutt. Okay, so, dann hu mer dat gemaach, dat dote. Hei sinn nach e puer méi, déi sinn och dohinner geschéckt. De, Ech sinn an der Ritterzäit. Okay, ja. Nee, ech gi lo demnächst weider normalerweis. Mir feelt nach 500 Gold, da ginn ech. Awer ech bauen sou grad sou just genuch un fir mech sou kënnen Ech mengen den, weider den, ze de Claudio kéint ech entwéckelen. schon iwwerrennen. Mat den Saachen, wou ech hei hunn. Ja kloer. Mee ech maache mer mol hei. Okay, dann machen wir mal ein paar davon, ne? Mee dat mam Feld ass dat schwéiersten, wou s de wierklech am meeschten Aarbecht hues, fir deenen nozekucken. Mir fällt grad op. Mir fällt grad op, ech muss äh, dat heiten Haus futti maachen. Okay, dat ass doof. Komm mir mit dem Kohl dran. Hm? Ah ja. So. Nach bësse Gold. da Boah, kommen wir wat demnächst muss Gold. ech grad mech zréckelen fir ze laachen. So, da muss ich genug Gold hunn. An, an déi Zäit. Genau. Se bauen mir elo déi Haiser an enger Vitess op, dat wäers de net gesinn. Oh Gott. Bei mir blinkt nix. Ech kéint souguer aufgeben drécken. Aufgeben. Okay. Ja. Ech mengen du muss dech mat den zwee verbünden, soss hutt dir alleguerte keng Chance géint si. Der Meenung sinn ech och, ganz éierlech. Der Meenung sinn ech och, an mäi Gold geet mer grad aus. Alleine sind wir schwach, aber alle zusammen sind wir. Boah, deet zwar net vill aus iwwer dein Grupp, wann s de selbst sees, was du so, hm, ja. Okay, mir kritt do ech kenne de Gold no ofgebaut. Oh, ass dat gutt. Sou. Ech hunn bal dat ganzt dat ganze Bësch ofgerodelt. Ass och gutt. Brauchst du Hëllef? Hm? Brauchst du Hëllef? Äh, ich hab nicht weitergebaut. Dann brauchst du Hëllef. War das? Brauchst du Hëllef? Nee, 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 nee. Sécher, schon eng ganz Armee vun. Ja. Na, das heißt, grad zurück. Oh, damit. Ah, dat war, dat war de Rückzug. Wien ass blo a wien ass rout? Oh shit! Oh, sehr viele Dinger dabei, Mann. Oh ja, ich bin grad mega so geholt. Also ech hätt wierklech geduecht, déi do bestinn ech. Fuck it. Ech ginn all Hëllef, déi ech kann ginn. Nee, wierklech Feld vun de Bauen. Ech schécke meng ganz Arméi, ne? Ze Fouss. Ähm, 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 ähm. Ech weess, dat meng Arméi Witz ass. Awer kuck wéi stramm se alleguer trëppelen. Ja, ech weess. Ok, mir mussen, mir mussen, komm Kiba. Mir mussen dem Dan hëllefen. Ok, den Dan ass iergendwou hei. Oh shit, si si schon. Ja, äh, äh, Houston, I have a problem. Géif ech mol sou behaapten. Ähm, ech mach mol ganz vill. Dan, komm, attackéier och. An der Mëtt. Mir sinn an der Mëtt. Fuck. Komm Kiba, lescht Hoffnung. Da ass nach een iwwreg. Deen huet och net iwwerlieft. Dan, du bass mir eppes schëlleg. Wann ech déi Saach hei iwwerliewe, jo. Oh, ech wetten, e kënnt lo bei mech. Nee, en ass amgaangen, nach emol mech amgaangen unzegräifen, ne? Ass en Eenzelopfer wëlls du soen? Kënnt einfach bei eis. Ah, sidd ëmmer nach net krepéiert. Wëllt der méi? Awer net meng Baueren. Soll ech? Soll ech mol probéieren all meng Baueren? Nee Claudio, du hues déck verluer. Dat huet kee Sënn. Net méi laang, ech hunn net méi genuch. Ech hunn net méi genuch Gold, fuck. Mein Goldvorrat ass opgebraucht. Und seht ja nach ganz gut. Hm? Ja, mee das ass trotzdem TOT. Äh, en huet Schëffer. Mat Katapulten. Dach. Wat ass dat fir en eekleg Schëff, Mann? Ale! Wat ass dat fir en eekleg Schëff? Oh, sorry. Wat ass dat fir en eekleg Schëff gewiescht, Mann? Dat doten. Ah, lo, lo, sitzt es zréck. Komm, nach ee. Nice. So. Dat war fir den Arsch. Äh, ass bei him äh, am Duerf nach iergendeppes? Weess ech net. Soll ech einfach meng nei Arméi dohinner schécken? D'Arméi ass jo zimmlech egal. Wou ass heen? Genau. Jo, jo, mee Ding méi hei ënnen. Jo, jo. Wann ech déi zerstéiert kréien, éier dat hien zeréck ass. Nee, Claudio, hien huet wahrscheinlech nach mega vill Leit dohannen stoen. De Cla hie gräift net un, wann hie keng Leit hannen huet. Wonnert mech dat e mech nach net ugegraff huet. Ja ech mengen hie gesäit mech och méi als Konkurrenz wéi dech. Jo mee mech hat e sou eppes vun easy kéinte platt maachen an meng Ressourcen huelen, well ech hunn awer nach Ressourcen ne. Ach komm, dat ass jo och kee Geheimnis dat ech awer Ressourcen hunn ne. Okay, wat fir eng réimesch Gebaier muss ech bauen? Okay, eng Kierch wahrscheinlech. Ech mol dovun aus. Wou si meng Leit? Ech mengen och. Hues du ugegraff? The fuck, si hunn et sou wäit bruecht. iergendwas gemaach. Hm. Naja, ech meng ech maachen wéi d'Italiener, einfach d'Säite wiesselen. Geet dat nach? Ech mengen den Safe steet mat eis all op Krich Krichsfouss. Jo, wonnen deet keen, mengen ech. Oh, ech ka souguer mat menge Ritteren kultivéiere goen, wat leeft. Du brauchs kee Gold, also verbessere mer dech mol. Ech mach Gold fir dech verbessern. Wat? Dech verbessern. Boah, 7 Auer. Fuck. A mir sinn ëmmer nach net futti. Nee, Ech meng, mir hunn dat Ganzt e bëssen ënnerschätzt, ne? Also Cyphuchs, mir hunn 7 Auer, du hues de Go fir eis fäerdeg ze maachen. Ja, definitiv. Well elo kënnt Rocket League. Ja, ja, ech kann mer dat vill vun undenken. Oh, ist da Rambrock. Ist da den Arsch. Ja, ech kann grad näischt dogéint maachen, Claudio. Och wann, äh, oh, oh, Claudio, Kim. Och wann ech äh, wéilt dogéint maachen, ech kann näischt dogéint maachen. Guck, opgepasst. Da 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 da. Ist da meng ich an der leschter Zäit ukomm, ne? Bis wéi vill geet et? Die Piratenzeit. Hm? Die Piratenzeit. Ich meng ech sinn ukomm. Oh damn it. Oh damn it. Oh damn it. Hm? Okay, ähm, ich muss halt. So. Ah, also. Oh, Gold. Ich krieg Kotzen. Ah, schon gar nicht mehr. Ich glaub, ich glaub, gut genug von denen, Luina. Mönch erschaffen, 100 Gold. Bist du, bist du Arsch um? Okay, den Zertifikat gesinn, ne? Das war net de Bannen. Nee, den Armee fängt völlig nur von mengen Sachen. Okay, ich darf jetzt kein Dünn. Dann komme ich ran. Cypherfox gräift mech nach ëmmer un, ha. Okay, ech hunn och keng Goldressourcen méi. Fuck off. Ech hunn der nach. Hm? Sinn ech nach bei 4000. Ech si gläich bei 1000. So, meng Goldressource ass opgebaut. Ass der Weltwonner scho gebaut? Kéint ech bauen, mee huet kee Wäert, well s de domadder net gewanne kanns. Komm dran, komm dran, komm dran! Ja, ech hu meng Ressourcen gleich och opgebraucht. Ja, ja, ja. Okay, also fir eis net villäicht, mee kann mer gutt virstellen, datt et fir dech zimmlech langweileg ass. Sorry. Ja, mee wéi soll, wéi solle mer och verléieren, wann keen sou richteg ugräift? Ja, dach, de Cypher gräift mech un. Also hie kéint mech locker iwwerrennen am Moment. Hie kéint mech wierklech locker iwwerrennen am Moment. Ja, ech kréien ëmmer méi Gold, awer keng Steng. Ech wëll op d'mannst nach, ech probéiere mäi Weltwunder ze bauen. Ja, ech mengen ech hunn och déi lescht Zäit erreecht. Imperialzäit. Ech sinn op, ne? Hm? Oh, damn it. Ja, es. Oh, den. Oh shit. Nice. E Problem vun Ass e bei dir? Nee, ech, ech muss mech, ech mech mega ze verteidegen hei. Ja, dat, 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 dat dréit mäin Stolz net, wann ech lo einfach géif opginn. Ech gräife grad säin Dorfzentrum un. Dat hätt ech net sollte soen. Ech hoffen, dass net den eenzegen Dorfzentrum, deen een huet. Wéi? Wat? Huet en däin Dorfzentrum schonn zerstéiert? Nee. Ech sinn am Gaang säin unzegräifen, en ass gläich TOT. Ween? Däin? Säin. Du säin? Oh, damn! Alles, alles wat ech hat. Souguer d'Baueren. A wann et nëmme Fudder, Kanounefudder ass. En huet nach 300 Liewen. Hm? Souguer meng Baueren, alles. Oh. Ich wees, dass dir dat ma en dauert et ze laang. Sou, säin Dorfzentrum ass dout. Wann en e puer huet, dann gëtt dat. Ech kucke grad. Hm, schenkt mir net. Ich wees net. ass kee Mënsch méi. A wësst der wat? Firwat kann ech net mäin Weltwonner bauen? Wat ass dat ass einfach okay. Ech kréie guer näischt mat wat déi do maache gell. Oh, okay, verstinn. An déi hält vill aus anscheinend. Äh, ech mengen, ech mengen, wann Cypher eescht gemaach hätt, dann wäre mer schon all gedout. Ja. Oder hun wierklech net domadder gerechent, dass du hien treffe géifs. Okay. Also, ech mengen, wir verlieren irgendetwas müssen wir gucken lassen. Wir sinn elo eng gutt, eng gutt hallef Stonn driwwer. Oh, also Rocket League ausloossen oder dono Overwatch. Also Rocket League, ee Match dauert 5 Minuten, wann keng Goler falen. Ja, okay. Oder mir bre nee. äh, oder mir briechen einfach lo of. Äh. Okay, Cypher, was hältst du dofir? Ech wier fir ofzebriechen, well mir si schon e bëssen ze vill driwwer. Ja. Also 20 Minuten ass nach irgendwo okay, mee méi ne. Okay, mir kënnen schon lang ophalen, okay. Okay, dann mach mal einfach ah, opginn. Rocket League dran. Okay. Ech schon opginn. Äh. Ech loossen et nach, ech wëll kucken, wéi Dingens ausgeet. Na, ech ginn och mol raus hei, ja. Ja, wann ech raus ginn, ass souwisou fäerdeg. Naja. Oh, freck. Also Keeper, de Keeper war méi schnell. D'Schwäiz huet gewonnen. Ech hat déi klengsten Entwécklung. Ja, net schlecht. Da klacke mer elo Rocket League ran. Wëll do all Mënsch matspillen? Jo kloer. Jonah, du och? Jonah? Ja, ja, ja. Du och? Okay, ähm. An der Regie ass jo guer kee Mënsch méi, ne? Jo, dat ass e bëssen domm. Ma da ginn ech an d'Regie sëtzen, da luet der de Firefox aus. Ja, soss ginn ech an d'Regie, dat ass mir Nee, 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 ech kann, ech man dat, ech man dat, kee Problem. Äh, Okay, dann muss sech iergendeen op däin Dësch sëtzen. Ja, Kim oder Jonah op mäi Stull. Da wiesse mer mir eis zwee of dann. Nee, nee, ech muss hier kucken. Also. De Radio lueden ech mol an. Merk de Jonna hunn ech lo net. Nee, ma ech spillen jo beim. Bei wem, wat, bei wiem säi spillen ech, soos de? Ah, de Kim geet beim. Ah nee, du kanns einfach rein, ne? Well ech fuere léiwer mat mengem Auto. Ja, nee, da ginn ech dann bei deenen. Ech hu mech lo sou u mäin Auto gewinnt. De Problem ass, den Dan huet deen Auto net. Hei, ech schécken eng Aluedung. Meng Webcam brennt. Nee, ech krut näischt weider. Also Cyphox, ech mengen wanns du, wann wa mir eis net zesummengeschlossen hätten sou bëssen, dann häss du awer gewonnen. Definitiv. Definitiv, ja. Claude, du muss enke. Waart nach eng Kéier, d'Spill ass guer net gestartet. Hä? D'Spill ass guer net gestartet. Ech soll dem Fischen mol dobaussen zum Maul halen, ech héieren en am Mikro. Hal d'Maul! Okay, lo si mer bei Rocket League ukomm. Mir si 14 Stonnen online a fir déi Leit déi elo dobäi kommen, et ass ee Sock mat Häerz, ass e Livestream fir de gudden Zweck. Mär sammelen Spenden déi un Télévie ginn. Jo, kommt nach alleguer mat dobäi. Ech man eng kleng Paus op Facebook. Hues de wierklech den R32, äh 34? Nice. Sou, net vergiessen, Zock mat Häerz leeft ëmmer nach, mär sinn bei 15 Stonnen, also dat heescht kommt laanscht, et sinn nach 9 Stonnen a mir hunn eist Zil nach net erreecht, dat weess de. Net vergiessen, geet alles un de gudde Zweck, ëmmer fir de gudden Zweck, fir de TBB, ne? Fir d'Fuerschung géint de Kriibs, net vergiessen, kommt einfach op Youtube oder op Twitch laanscht, Twitch unter Rabialu oder op Youtube och Rabialu. Dat heescht mir spillen zu drëtt? Wéi gesot, einfach laanscht kommen, Spende fir de gudden Zweck, geet Mir spillen da 3 géint 3? Kommt laanscht. 3 géint 3? Merci. Kim? Jo, mir ass dat egal. Wéi 3 géint 3? Jo, 3 géint 3. Cyphox spillt dach mat. Ah sou, okay. Okay, jo mee wéi kann man alueden? Muss du dat maachen? Du muss de Cyphox alueden. Ja. In Gruppe einladen ass? Nee, wat? Nee, das. Nee, nee. Äh, Spieler einladen, ënnen. Oder X mam Controller drécken. Sinn ech lo blonn oder? Nee. Muss eraus. Muss de do Spieler einladen. Ah, do, okay. Nee, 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 nee. Do muss de Gruppe verlassen. Muss Spieler einladen, voilà. An dann Cfox. Okay, 4 géint 4 also. Äh, Claudio, bei dir hunn ech keen Toun. Ja, das war mäi Rocket League extreemst lues ass. An äh, bei mir hunn ech och keen Toun. Kuck eng Kéier erëm bei mär. Ja, do ass Toun do, ja, gutt. Äh, Kim, kanns och bei mär an Einstellungen goen? Ween ech? Äh, Jona. Wou? Bei mär an Astellungen. D'Astellungen, Musek méi haart. Ah, Musek méi haart. Well se ass definitiv anscheinend net ze haart. Nee, se ass schon 100% bei mär. Well dat ass bei mär en anert Problem. Pass op. Musek. Ah, do, ja, ja. Spiel geschehen, oh, gar nicht mehr zu do. Ech hunn op Maximum gedréint. Ja, plus minus so hunn ech et och agestallt. Mm, dat gëtt lo schwéier. Wann net Schwierigkeeten e Match ze fannen. Dach, e brauch zimmlech laang. Mee bon, 7 Auer moies no europäescher Zäit. Ja, do si mir och wahrscheinlech déi eenzeg, déi online sinn. Mol gespannt, wéi vill Ping déi aner hunn. Sou. Hm? Ja. 2 géint 2. Nee, ähm, ich verwarte Spiel einfach. 2 géint 2. Ähm, Fußball. No Party. Ech ginn orange. So, na du och. Orange, okay. Also si scheiss, ne? Gëss, gëss dat scho méi Boost an sou Zeug. Boost ass bei mir ass Ronne. Dat ass B. Ah. Dat kéinte mer och mol maachen. Ech maan eis Facebook-Cover un. Vergiss net ze schwätzen, ne? Okay. Nee! Genau, dat geet schon duer. Nee, ja, wa, Hal deng Maul. Ja, dat geet och. Kim? Nee, net dat. Kleng Lat. Oh nee. Oh nee, dat ass en Dylan. Wéi? Nee. Nee, well e fänkt un erëm ze fléien. Nee, ech krut se net, muss de. Hues du se elo? Wéi? Nee, ech net. So, mir sinn och um Facebook live. Uhu. Hallo Facebook! Salut, da gesinn se den Euren. Äh, noch. So. Ja, mir liewen nach. Och fir déi Leit, déi et sech net méi gewënscht hunn, ne? Mir sinn net déi eenzeg. Ne. Okay. Ja. Ja, well si grad e bësse méi lues sinn, dann probéieren ech halt e bëssen ze schwätzen. An zwar, wat hu mer Nein! hei? Wat hu mer hei? Ähm, Jonna an Ja. Claudia, sidd där am selwechten Team? Ja, ja, ja. Orange. Dat ass domm. Firwat? Ja, well de Kim an den Dénge gutt sinn. Nee, net dat. Mee du weess, dass ee Spill, wat ech weidergespillt hunn nom Stream. Dat ass net dat. Dunn hu ech halt nëmmen een Team, dat ass dat, wat ech e bëssen domm fannen. Jo, kënnt och vir. Häss de missen virdrunner soen. Wéi gesot, ech probéieren hei e bëssen ze wiesselen, e bësse Commentary ze maachen. Oh, dat war keng gutt Parad. Do ass den, den Taike. Do ass den Taike, dee kritt et net hin. Voilà, elo ass de, ech hunn net gesinn d'Numm, de Kringen ass den Avoltik, also dee bloen ass den Cyphex. Ah ja. De Claudio blockt den Ball. Da geet en op Schier. E geet erëm no hannen. Den Cyphex, wéi gesot, ech gesinn hei net genuch drop fir. Uh, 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 dat ass ee Goal vum Carazo! Woo! Mir brauchen däi Jubel net. Nëmmen deng Tréinen. Nee, ech wollt einfach e bësse schwätzen, well et ass e bësse lues heibanne grad. An jo, dat gefält mir net. Jo, sou onrecht huet den Dani och net. Ja. Ok, de Claudio kritt net hin, de Kiba steet hannen. Ech si guer net am Zoustand Auto ze fueren. Ok, de Kiba kuckt, de Kiba reagéiert. Oh, an de Voltix huet en awer an d'Luucht geschoss. Den Cypherx hëlt en raus. Oh, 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 deen ass leider laanscht gaangen. Cypherx huet en. De Kim probéiert se ze huelen, mee klappt net. Den Claudio dréint a mécht de Ball no vir an de Cypherx huet en erëm an an déi aner Halschent gemaach. Nee, awer net. Oh! Oh! Ee gudde Block vum Cypherx. Merci Kim. Jo, firwat den Kim dat dote elo gemaach huet, weess keen. Net mol hie selwer. An geet erëm un der Spillsäit. Oh, do huet den Kiba gutt geblockt. Elo ass den Claudio do. Ah, hie mécht och ee klenge Block. Da, ech hätt och Awer gär déi den Bremsen op Cyphex deem huet se Auto. awer elo iwwerspillt. An de Kim huet et awer net gutt genuch hinnerkritt. War eng nice Aktioun, Kim. Sou. Nein! Nein! 4, 1, 4. Oh. Ech hat kee Boost. Sou, da géif ech soen, mir ginn an déi zweet Ronn. Regenbogen. Maache mer einfach Zufall oder wéi? Random, jo. Oder ee vun iech geet dann an orange, deen anere geet a blo. Du kréie mer awer wéinstens déi Ah, zweet dréck mer einfach automatesch. Jo. Ech si blo. Orange. Ech sinn. Dann hu mer hei op der oranger Säit. Okay, déi dote kann ech guer net. What the fuck? De Keeper. Déi gëtt et scho säit Do Ufank un. hu mer den Déi Claudio. dote? Nee. Jo. Am Ufank hat ech déi doten nach ni gesinn. Dach. Sou. Oh, ass Oroch hei um Ball? Ah, den Keeper ass awer drënner gesprongen. Sou, elo gi mer hei eriwwer bei de Bloen. De Claudia ass mam Kim an enger Grupp. Ah, fuck. An laanscht gefuer, den, an eng Kéier laanscht gefuer. An den Cypher vun der anerer Säit. An wou si mer dann? Ech si keen esou gudde Moderator, mee ech maache mäi Bescht. Ech spillen dat Spill ze wéineg, mä et war näischt. Do, de Cypherfox ass erëm um Vormarsch. De Claudio, nee dat ass de Kiba, ech hunn nach net esou mat den Nimm. De Kiba, dee probéiert do e bëssen ze blocken an en huet gutt de Claudio geblockt. Cypherfox hëlt en eraus. Dat dote kéint, nee. Sou, do sinn se erëm au Vormarsch. De Ki, de Cypherfox huet e geholl. An, nee, Oh. dat gëtt leider kee Goal. Oh, oh, dat dote kéint, na, na. Na, awer net. Sou, an de Blo ass am Vormarsch. Sou. Mee do huelt de Rabe e fort. Also de Kiba. Sou, do geet erëm an déi aner Richtung. Cyphox huet en an mécht en no vir. Dat dauert leider ze laang. Mee dann hu mer erëm de Claudio hei. Mee et geet net duer. Sou. Ok, do schéisst de Cypher dann an déi an d'géigneresch Hälft. Oh, dat doten geet relativ no bei Goal, mee do huet den Kim natierlech geschützt, sou gutt wéi hien ass. Mécht direkt e Dan probéiert Géigenangriff. Schwäizer ze sinn. Sou, de Ball geet erëm an déi blo Halschent zeréck. Do ass de Oh. Kiba, deen huet e bëssen iwwersprongen. Den Claudio, äh, den Voltix schwiesst no vir an leider kee Goal. Sou, wiessele mer mol déi dote, vue dass de Kiba, de Kiba schmësst de Ball no vir, mee de Carauzo huet en erëm an déi aner Halschent geschéckt. An de Claudio ass och do hannendrun. Natierlech hunn si et och erëm geblockt. Bis elo nach kee Goal gefall, steet nach ëmmer 0, 0 bei der zweeter Minutt. Also zweet Minutt ugebrach. Blo huet natierlech erëm geblockt. Den Claudio ass hei amgaangen unzegräifen. An, an, oh! Leider net, leider net. Claudio, däin. Oh, do kéint ee Goal ginn. Nee! Nee, dat ass ze héich. Do kënnt awer nach en zweeten Schoss. Nee, leider net. Ah, dat kéint spannend ginn, dat do kéint enke spannend ginn. Leider net. Oh, Gott Gutt sei Dank. rausgeblockt hei. Lo ass de Voltix Carazo, deen huet de Ball e bëssen touchéiert, mee lo ass de Kiba erëm drun. Mee de krut de Ball och net gutt. Oh, lo ass den Teikel drun. Ah, mee de Cyfuchs huet en natierlech erausgeholl. Ja, sou, dat doten. Nee, deen bockt. Oh, dat dote kéint e schéine ginn. Oh, nee. Sou, de Rabio. Ah, de Ball Keeper geet ass an d'Mëtt. ënnerwee. Oh, dat, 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 dat. Nee, ass leider keen do an de Kim huet en erausgeschoss. Sou, dat dote kéint ee ginn, dat dote kéint ee ginn. Oh, knapp. Dat war en gudde Block vum Cyphox. Oh, eng Glanzparade vum Claudio. Also mir brauchen och e Popschutz d'nächst Joer hei dorobber, ha? Ech poppen hei, pop, ne, dat geet guer net. Äh, kuck, do ass de Claudio. De Keeper geet vun der anerer Säit, mee en ass leider net schnell genuch. Nach 10 Sekonnen, et steet nach ëmmer 0-0. Ja. Oh, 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 oh. Nee, oh, Foto! Leider net. An de Kim huet en eng Kéier raus. Oh, da kéint e Géigentor sinn. Oh! Der wäert wahrscheinlech nach e Géigentor ginn. Voilà, do gräifen se un. Oh, den, den Kim ass hannendrun. Oh, dat wär, nee. Nee, dee kritt de Claudio och net. Lo si se am gaangen de Géigenangriff. Team Ores ass am Géigenangriff. An. Ah, Gott verdammt. Oh, Cyfuchs huet e gutt no vir geschoss. So, de Claudio hëlt en gutt. De Kiba huet en awer och lo geblockt. An Ah, nee. dat doten ass natierlech e Gott Block sei Dank. vum, vum Kim. Nee, deen ass awer och vum Cyfuchs geblockt ginn. Oh nee. Oh! Jawoll! Oh! GG un Team Blo! Nee, ja. Nice. GG! Definitiv GG, dat war wierklech e spannende Match. Ja. Ja. Mat bal 40 Sekonnen, 46 Sekonnen Nospillzäit war dat, ass dat wierklech eng super gutt Zäit. Gell? Dan, mir fällt grad eppes an. Wat dann? An zwar, well s du op de Planning 9 Auer geschriwwen hues. Ja. Wäert den Dylan och réischt um 9 Auer kommen amplaz um 8 Auer. Jo, mir kënnen e bëssen Rocket League weider spillen. Ja, oder Overwatch no hanne réckelen. Wéi no hanne réckelen? Dat heescht hannert Project Cars. Kënne mer och maachen. Mee da géif ech soen, mir maachen dat e bësse méi laang hei. Jo, ech spillen Overwatch. Jo, Overwatch hunn ech och déck Loscht drop. Mee da muss erëm een an den Chat kommen, ne? Easy, easy. Jo, nee, net vun Äerch, well där wäert alleguer spillen, mee vun deenen zwou Fraen do. Well ech dann awer net alles matkréien, ne? Sou, da kënnt nach eng Partie spillen, ne? Nach eng Partie Rocket League an da kënne mer op Overwatch wiesselen. Wann d'Leit duerno nach eng Kéier Overwatch wëllen, da spille mer duerno och nach eng Kéier Overwatch. Dat ass awer guer kee Problem. Automatesch elo? Ja, maache mer automatesch. Orange. Ok, muss ech eng Kéier rausfannen, ween ween bei Ech si bei Blo. Blo an Orange, dat ass erëm gutt. Ech sinn erëm mam Kim. Hallo Seefuchs. De Claudio, jo, den de Kim ass erëm do, deen hëlt e gutt. Der Géigner hält en. Oh, dat do gesäit guer net esou schlecht aus, mee do kënnt de Cyfox an blockt dat. Den Claudio kritt en net. Hal op ëmmer ze soen, de Claudio kritt en net. Jo, mee du hues en jo net kritt! Dat do gétt spannend ginn. Befreiungsschlag vum Claudio. An de Rabio, also aka Kiba huet den Dénges ge an lo kënnt oh Gott, Kim fir ze blocken. Lo schmeissen se no vir an et geet emol déi blo Halschent. Do huet de Claudio de Block gemaach. An eng gudde wäite Pass no vir gemaach, mee de Cyfox ass geflunn an huet him de Ball ewech. Dat war net de Cyfox. War dat net de Cyfox? Nee. Ah, da war et den Kiba. Kiba. Ech si ganz hannen. Ech mengen, et war de Cyfox gewiescht. Egal. Äh. Ass en huet den Auto mëttlerweil gewiesselt? Ja, en huet den Auto gewiesselt. Okay, dann hunn ech näischt gesot. Ah ja, de Claudio an de Kim, déi kréie sech op der Rennpist. Whatever. So. Sinn ëmmer ze sinn. Cyfox spillt no vir. Oh nee. An natierlech ass de Kim e gudde Goalkeeper a mécht e Befreiungsschlag. So. Den Claudio huet de Ball gutt am géigneresche Hälfte. An dat géing knapp ginn, mee eng gutt Kéier, eng gutt Kéier. Oh, nein, komm, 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 komm. Nice, No. Kim! GG! Guer net geschenkt, ne? Nee, dee war wierklech net geschenkt, deen doten. Oh, putain. Déi Ronne géint den Zirkus sinn ustrengend. Kann ech mer gutt virstellen. Oh, do ass eng Chance, mee hie war ze schnell. Dat war, dat, dat war e bëssen ze schnell. Äh, sou, wéi vill Minutten hu mer nach ze spillen? Nach zwou Minutten 20 hu mer ze spillen. Steet 1-0 fir d'blo Team. Mee hei beim orangen Team ass et elo e bësse knapp ginn. An de Claudio huet de Cyphox zerstéiert. Scho fir d'zweet Tëschtronn, ha? Den aarme Cyphox. Oh, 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 dat, Nee, nee. Oh, fuck. Dat an e Goal fir Team Orange. Do steet et 1-1 an der Minutt 1,58. Dat ass nach alles op, nach Minutten ze spillen. Et deet Gläichstand. Den Teufel hat den éischte Ballkontakt, soweit ich gesinn. Nee, de, de Kim hat den éischte Ballkontakt. Nee, ech krut se net. An, an, oh, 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 de Claudio kënnt, kënnt nach, oh! Nee! Merci. Dat war leider net méi schnell genuch. Zweet een fir d'Blue Team. Nach ze spillen eng Minutt 45. Wéi gesot, et ass nach alles op. Huet Dir grad gesinn, wéi schnell dat geet mat engem Goal. Esou, den Voltix Carazo huet et geblockt. Den Kiba probéiert blocken, ech hunn net gesinn, ob en elo kritt huet. Ah, fuck. Esou, den Cypherx mécht de Ball no vir. Wat leeft hei vir? Muss mal kucken kommen. De Ball leeft. Oh, oh, dat kéint. Nee. Leider net. Mee dat ass en. Kim. Do ass en. Wann den. Oh, wann de Keeper lo gutt manövréiert. Ja. Ah, dat ass e Goal. GG Keeper. Sorry. Kee Stress. Is a game. Lo steet 2, 2, mir hunn nach eng Minutt an 10 Sekonnen ze spillen. Dat ass well et sou rutscheg op der Strooss ass. Sou, do hu mer de Claudio, dee probéiert unzegräifen, ass awer laanscht geflunn. Do hu mer de Kiba, dee sech e bëssen virtastet an do e gudde Block mécht. Mee de Kim huet och e gudde Block gemaach. Oh, dat do kéint eng knapp, dat do kéint knapp ginn. Dat do kéint knapp ginn. Ah! Ech hat geduecht, déi giff elo nach eng Kéier geflu kommen, fir en sécher ranzemaachen. An dat ass natierlech erëm ee Goal fir den Cyvox. Sou, do hat den Kim natierlech den éischte Ballkontakt. An, naja, dat gëtt leider näischt. Hoppla, pardon. Sou. An d'Mëtt, Mëtt. Oh, oh, dat dote kéint eppes ginn, dat dote kéint eppes ginn. Ah, nee, de Kim huet en erausgekickt. War dat eng Taktik oder war dat net? War et net. Sou, oh, an den, do kënnt de Kiba an de Cyfox. Déi gräifen un. Nee, déi blockéieren, pardon, mäi Feeler. Déi blocken grad. Ah nee. An dat ass ee Goal. Steet dann 3, 3, nach 9 Sekonnen ze spillen. Lo ass erëm alles op. Der maacht och ëmmer alles hei spannend, ne? Dat ass déck schlëmm. Sou, an deen ass eran! Dat funktionéiert eigentlech nëmme mat Bots. Eigentlech schonn. Do géif ech mol soen, mir hunn nach 7 Sekonnen ze spillen. 4, 3 fir d'Blue Team. Dat gëtt nach eng Kéier extrem, extrem spannend. Mécht Team Orange lo nach een Goal? Spill op Zäit. Sou, do de Jonah flitt e bëssen an blockéiert an dat ass ee Si. Oh, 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 dat do, dat ass nach alles op, nach nach alles op. Ah, leider, leider kuerz doniewent. Ech war mer net sécher, ob ech den ënnert dem Auto, dat ech säin Auto ewech soll kicken oder am allerschlëmmste Fall souguer nach den Auto, de Ball nach eng Kéier beréiere soll, mee. Nach e Match? Jo, also mir hunn nach Zäit fir Matcher. Jo. De leschten, leschten, leschten. Also no Overwatch muss mer Twilight awer leider wakereg man, well mer dann den Déngen mussen opbauen. Oh. Jo. Ech hunn de Cypherx. An de Claudio mam Cypherx an de Kiba mam Kim. Mee si kéinten esou schwätzen, mee schwätzen net. Dat ass déck schlëmm. A si sëtzen niewteneen. Nach méi schlëmm. Ja, do kënnt de Jonna un a mer zesummen. Sou, do hu mer grad ween um Bild? Do hu mer grad de Keeper um Bild. Huet e klenge Flugmanöver gemaach, dat ass gutt. Gëtt vum Suffolk op d'Säit gekickt. Mee de Kim ass do an rett natierlech de Ball aus dem Goal. Sou, do ass de Claudio. Déi probéieren natierlech unzegräifen. An da kéint eppes ginn. Na, dat war ze héich. Oder ze fest. Whatever. So. Mee dat dote kënnt ee vum Cypher sinn. Ah, nee, do ass e vum Keeper geblockt ginn. Oh, gesi mer do e geile Block? Oh, bam. Jo, nice. Befreiungsschlag. Oh, Oh, dat ass shit. gaang. Oh, dat ass ee Konter! 1-0 fir d'Blue Team. De Cyphox ass nach net sou gutt. Den Cyphox ass gutt. Hie spillt iwwerdriwwe lues. Ja. Ech mengen ass selwer KO. Ja, wahrscheinlech. Mäi klenge midden Cyphox. Well e spillt säit wéini? Ah, dat ass ee Goal. Wéi gesot, wat, dat ass wann se sech, wann, wann se sech konzentréiert hunn, esou. Ech misst och elo kuerz kaapsen, deet mer leed. Ja, do hu mer, boah, do ass een Ugrëff. Den Cyphox huet geblockt. Den Claudio wëll ungräifen, mécht dat och ganz gutt. Ah, shit. Mee do ass natierlech de Kim, deen e geblockt huet. Den Cyphox, deen op der anerer Säit geblockt huet. Ah. De Kim, deen elo ungräift. Den Kim, deen eng Pass mécht an de Jono huet se net verstan. Äh, ma nee, ech. De Kim huet erëm geblockt. Oh, de Kim. Ja, mir wësse Cyphox. Wann s du richteg géifs spillen, dann géif mir nëmmen un de Ball kommen. Ah, dat doten, wou sinn ech? Do. Oh, ok, dat ass alles an der orangen Beräich. Dat ass net esou gutt. Oh, de Cypher, oh! Schéin duerchgedribbelt. Net schlecht. Dat war dat fir eng komesch Dréiung, mee ok. Cyphox. Mécht de Cyphox dat elo alleng? Oh fuck. Nee, de Kim ass do am Block. Oh, wat dee Ball hei hin an, hin an hier geschoss gëtt. Deem gëtt jo ganz dronken. Ja, de Ball gëtt ganz dronken. Sou, elo si mer um Keeper drop. Mer gesinn, e bësse Boost sammele geet an de perfekte Konter och. Wat war dat? Do war de Konter. Mee den Cyphox hëlt en dann eraus. Do dat. Oh, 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 oh. Do géint ee Géigner an dat ass eng Konter. Ja, wat war einfach. GG. Den dote, den dote war geschenkt. Mee trotzdem hues de Goal gemaach. Dass dorobber wou ukënnt. Dat geet nëmmen u, dat geet nëmme mei mat Bots. Dat ass net wouer, wann ech dir esou ee setzen, kriss de en och net. Wann s du en esou an den Eck dretschs, dat kriss de net. Ech hunn et net raus. Sou, do war en Torschuss mat enger Parade vum Kim. Ah. Ja, der Satz ist falsch. Der Satz ist falsch, das ändere ich nach dem Stream, kein Problem, aber jetzt lasse ich das einfach mal so. Demnächst misst och gläich Voting geschéien. Jo. Oh nee! Wéi vill Leit kucken iwwerhaapt? Am Moment si mer bei 4 plus 3, 7 Stéck. Dat et ëmmer nach 7 Leit kucken. Jo, de Kevin ass do, Cyphox ass do. Wien ass dann nach alles do? Schreift mol an den Chat. Wien ass nach alles do? Ech! Ah jo. Oh, Cyphox. So, de Clan, do ass de Kim ënnerwee. Oh, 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 dat, na, Ze schnell. de Kiba war ze schnell. De Claudio probéiert grad ze blocken. Oh, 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 okay. De Ball ass aus der Gefahrenzone raus. Oh, dat doten. Ah! Oh, geet den. De What? Kiba einfach mol den Cyphox zerstéieren. Nee, de Claudio. De Claudio. Ah, dat ass nach en E-Goal. Wat war dat lo grad fir Sound? Hm? Do war lo grad iergendeen Geräisch. Sou ding. Ah jo, deen do op der Backhand. Jo. Sou, den 3 2 fir dat rout Team. Nach 6 Sekonnen ze spillen. Kréien se dat lescht Goal nach hin? Kréien se dat nach hin? 5, 3, 2, 1. Oh! An Team Orange huet gewonnen. GG. Wat schreiwen se um Facebook? Ma kucken ech grad. Okay. Äh, Overwatch? Ja, ich, ich weiß, Kevin. Ich weiß, dass das auch auf Twitch. Sekonn, ech maach nach net bereit, ne? Ech froe mol. Dan, Overwatch oder? Ja, ja, mir man Overwatch. Ähm, ich probiere den Ton einfach richtig anzustellen. Wie gehst du, ich mein Overwatch auch op, wann schläft, da kann ich den Ton stellen. Wéi gesot, ech stellen elo den Toun an an da ginn ech. Ech weess net, ob s de ee vun deenen zwee solls wakereg man, ne? Jo, an spéitstens an enger hallwer Stonn muss ech se wakereg man, ne? Was lass? Spéitstens an enger Stonn muss de se wakereg maachen, sot hien. Ah, nee, Ja, ech weess, Kevin, ech, ech. Ech ka Kommentar man, ne? Ja, elo Overwatch, well mer jo eng Ech ka Kommentar man, ne? Mir hunn een Iwwerliewenden do leien. Mee ech ka Kommentar man, ne? Ja, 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 mee wann si net kënnen, also ech kann easy. Den Toun ass wahrscheinlech gutt, Dan. Looss en dann op dengem Bildschirm an dann ass gutt. D'Bild op dengem Bildschirm an dann ass gutt. Sou maachen déi meescht Streamer jo. Ja, okay. Sou, wou hunn ech deen? Ech gi kuerz sichen. Mir hunn een Iwwerliewenden hei, mee ech mengen, kritt näischt vun der Welt méi ëm sech mat. Dach, dat kommt Nö, mir gläich. Wierklech? Wéi? Wierklech? Ja. Mir hunn nach 10 Stonnen virun eis, ne? Oh, 10 Stonnen, dat geet lo, also elo komme mer an eng Phas, elo gi mer midd an deemnächst komme mer an d'Phas, wou mer erëm, nee, also bei mir ass et Bon, ech mengen, ech klären lo kuerz d'Seefwäschen an esou. Ass maximal. Dat brennt, dat kritt näischt mat. Overwatch lo, jo Cyphox Overwatch lo. Wann s de dat elo wakereg mëss, dann gëtt dat ze fure. Oh, leck dech. Ze spéit. Overwatch Elo, oh keng Ahnung éierlech gesot. Wat ass? Overwatch Elo, also ech hu scho säit engem Joer net méi gespillt perséinlech. Jo, ech hunn och säit Deeg net méi gespillt. Soss wor ech sou Sëlwer, Gold Jo, ech och. mengen ech. Ja. Méi wäit wann ech gelift. Pardon. Méi wäit wann ech gelift. Net sou wäit. Wat? Sou, ech ginn op meng Plaz. Kann ech net vun hei, ah dach do. Ma gëff, gëff mir den. Nee, well Cyphox. Cyphox, Hashtag 2450. Ja, ja, ja. Ginn eng Kéier bis op Pipi an dann sinn ech do. Ach, ech weess net wéi ech mäin Hashtag man. Oh Dan, wou hues du däin Hashtag gemaach? Se läit net méi. Eng Kéier d'Visitt gewäscht. Geet, geet schon e bësse besser. Ok Jungs, 10 Stonge, 10 Stonnen nach virun eis. 10 Stonnen. Kevin freet, Kann man da mitmachen? Also. Gi jo Gruppe vu 6, nee? Jo, also man kann Gruppe vu 6 machen. Kevin freet, Kann man da mitmachen? Ja, Klar. Noch 2 Plätze frei. Kann jeder mitmachen, der der dabei ass. Hä? Nö, nö, nö. Was du wëlls, ech gi mir eng Cola sichen. Huet sei säin Netz hei? Ah, freck. Cyphox, ech misst eng Ufro gesent hunn. Wou ass däin Ad? Do wou et ass. Nee. Bei der zwee. Nee. Ah nee, hien huet déi amerikanesch Tastatur. Nee, wou du wëlls den Hashtag hunn. Oh, Lootbox. Mol kucken, wat mer do dann Spannendes kréien. Okay. Sou. Ah, 2X. Cyphox 2X. Äh, hues de falsch geschriwwen oder wat? Jo, keng Ahnung, kéint sinn, jo. Äh, Moment, ech probéieren eng Kéier. Ähm, 2X oder Cyphox Cyphox? Cyphox X. Also, S. Y. F U X X Hashtag. Ass en dran, okay. Wann unhëlt, ja natierlech, wann en unhëlt. Ech muss hei op de Chat e bëssen oppassen. Ma dann äh, soen ech mol. An e Kiba feelt och nach. Oh, ech muss nach Overwatch eroflueden. Pff, kee Problem, zwou Minutte gemaach. Wéin ass, wéi muss nach Overwatch eroflueden? Nee, ech man e Geck. Okay. Ech hat jo Overwatch gëschter 5 Minutten erofgelueden. Ja, dat ass wuel kee Problem. Äh, kommt dir nach am Team? Jo. Du bass dobannen, de Kim ass dobannen. De Kiba kënnt och elo. De Fax ass dobannen. An den Ninja, den heite luede mer och nach an. Dann ass eis Grupp voll normalerweis. De Kevin, deen och, deen huet och gefrot, ob e mat kann spillen. Ah, Brigitte. Okay. Doomfist hunn ech ni gespillt, ech krut awer nach mat wéi en hinzugefügt ginn ass. De Keeper huet net ugeholl. Moira. Da kritt en eng Unluedung. An de Kevin kritt och eng Unluedung. Kënnt eran. Sou, lo si mer hei am gaangen. Was am Bastion? Ah, Bastion gouf nei ähm, gebalanced, ne? Wéi? Äh, Bastion gouf jo virun net mol sou laangem äh, eng Kéier frësch gebalanced, ne? Kann gutt sinn, jo. Weess ech lo sou direkt net. Äh, wéi gesot, häerzlech wëllkommen hei bei Overwatch. Mir wäerten elo eng gutt Stonn Overwatch zocken, bis 9 Auer. Jop. An da kënnt Projekt Cars. Also mär spille bis 10 virun 9 Overwatch. Dat mer nach den Opbau maache kënnen, ne? Also den Opbau ass séier gemaach. Et war méi d'Fro, wëll sech schonn iergendeen dann waarm fueren? Nee, dat ass mir egal. Ok, wéi s du wëlls. Wéi gesot, dat ass eng Challenge, déi ech cool fannen, mee déi ech net gewanne muss. Sou, dann ass. Brigitte. Brigitte. Dat ass dat Neit, jo. Sou, léiwe Chat, fir déi Leit, déi nach do sinn, motivéieren hei, datt mer och hei eppes rappe, géif ech soen. Freck, lo hunn ech Bock op Overwatch. Ja, ech hoffen Overwatch leeft lo gutt. Ech och. Also ech hoffen dat ech gutt lafen. Du leefs net. Lo erkennen ech wat ech fir domm Saache soen heiansdo am Liewen. Lo erkennen ech wat ech heiansdo fir domm Saachen am Liewen soen. Ah, dat dauert esou laang mat der Sich hautzudaags. Fréier wou mer ugefaangen hunn, war dat zimmlech schnell gaangen. Oh, fänkt dee mat Oh, deemools war alles besser! Ja, deemools war och alles besser. Ja, halt d'Schnëss. Deemools waren d'Leit méi domm an hautzudaags wëssen se, wéi se aus näischt Sue kënne maachen. Oh Gott. Ups, sorry. Bist du behindert, Junge? Ech bin behindert, Junge. Are you retarded? Yes. Oh, ëmmer déi laang Waardesäiten hei. Gatti! Also, Duerno muss mer Memes kucken. Do an do, keng Ahnung. Nein Gag schon op oder wéi? Also 8 Auer moies, ech hoffen déi éischt Leit kommen grad erëm dobäi. Mir hunn um um Facebook eisen Livestream lafen. Also fir alleguer déi op Facebook sinn, kommt op eise richtegen Livestream. Den Link hunn ech och grad erangepostet an de Livestream vum Facebook. Hues de de Post och fixéiert? Äh, muss ech kucken, ob ech dat gemaach Also de Kommentar, hues de dee fixéiert? Net schlecht, net schlecht. Dat Genji Skin hu mir zwar verpasst. Wéi een dann? Wat fir ee Skin? Bayou. Ah, endlech. Da ech sinn mei. Ah, tell me some Anubis. Ok, wien ass Supporter? Nee, ech ech testen Brigitte. Äh, Junkrat. Wéi? Junkrat. Ok, dann huelen ech D.Va. Like always. Mir hunn zwee Tanks, du bréichs mol nach een Healer. Healer, Een ok. Tank, een Healer. Wéi ëmmer de Kim. De Kim, de Kim mécht dat. Mir hunn nach, Dan, mir hunn nach guer keng zwee Tanks. Dat ass wouer. D.Va ass Tank. Ja, a wou ass den zweeten? Ja, den zweete war ech mam Brigitte. Ah. Ja. Ass et och en Tank? Ass och keen Tank, ne, ass eigentlech en Unterstützer. Ech hunn den Deal iwwerluet. Also mir sinn eng Grupp, ha, mir, mir müssen dat schaffen, ha. Build them up, build them down. Kommt mir nicht in die Quere. Dann werdet ihr gut Wie seet de Reinhard? Reinhard, Reinhard, Reinhard! Zu pay to win. Fall. Ja, ëmmer déi war. Oh, si hunn hei d'Trap ewechgeholl. Wéi? Hunn hei d'Trap ewechgeholl. Hei war ëmmer eng Trap. Wou? Dach, hei war ëmmer eng Trap. Do konnt een ëmmer vun den zwou Säiten eropgoen. Nee, konnt een net. Éierlech? Awer Ech weess net, wat s de gefëmmt hues, ne? Bis elo ass nach keen erauskomm. Reinhard. Wow, the snipe from Kiba. Oh my god. Ah, dach, Brigitte. Ech sinn dout. GG, si stolz op dech. Oh, Kiba is scho. Merci Kim. Was eng Diva hannert dem Kiba? Ech si gläich do. Dauert dat sou laang elo? Okay. Ja, mee ech kann, ech kann mëttlerweil all 30 Sekonne maachen, mee et dauert e bëssen. Oh, Roadhog hei hannen. Ech gi vill méi lues, dat heescht, ech ginn. Oh, Brigitte! Ah! Nei, Brigitte hei hannen, also. Okay, sie kommen alle durch den Tunnel. Ja. Kiba, hues du Rüstung? Wo warst du? Hannert dir. Ah, fuck. Oh! Wee war dat? Äh, das ist vum Junker dann, ne? Also, nein, okay. Boah, mäin éischte Kill fir haut. Danke. Au! Pass op! Okay. Oh nee! Also eis Gegner sinn, sinn irgendwie och net dat. Oh, nice! Nein! Komm schon, komm schon. Ha! Doppelkill. Merci Kim. Pass op, du voll. Hm, okay, easy. Wo bass du? Wo bass du? Dee muss, dee muss vir bei der Mauer stoe bleiwen, soss kann ech net méi eropfléien. Hei hanner ass en D.Va, hei hanner ass en D.Va. Dat lenkt mech grad mega of, mega. Ah, damn it, du. Ech hunn d'Diva mol gekillt. Oh, dat hat mech gekillt. Nein! Nice, du mal so lange, so lange gut verteidigt. Mega, geht weiter. Ähm, soll ich op Bastion ëmsteigen? Probéieren also vum Punkt erof ze kréien, ne? Naja, den hu mer verluer. Gutt. Okay, ech wäert mech matzen an d'Mëtt stellen, nee? Oh, déi scheiß Bitch do. Probéiert mech awer och ëmmer erëm ëmzedréinen, ne? Ouch. Thank you. Ah, Brigitte vun hannen, Brigitte vun hannen. Okay. Wow. Sie kommen von der Seite, sie kommen von der Seite. Ha? So. Okay, nice. Oh fuck. So. Ech mengen déi gräife lo alleguer gläichzäiteg un, wann ech mech net ieren, ne? Oh, wieder ass uewen, iergendwou. Wow, dat ass du uewen. Damn, ass dat eng Fotz. Ech hunn ech hunn zwee Widow gekillt, gutt. Do ass och eng Sombra. Hat kënnt of vun der. Ah, do ënnen. Scheisse, vu wou sinn déi bemol komm? Wow, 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 Schouser. Hannert mir ass nach en. Wow. Bitch do. Ah, schon Schouser nach. Uewe steet en Widow, uewe riets. An zwou Sekonnen erëm do. Ja. Ass Widow nach ëmmer do? No, vun iergendwou geschoss, weess net vu wou. Jo, maach weider Widow, dat ass net schlëmm, du lueds meng Ult op. Widow ass dout. Okay. Sinn Widow kille gaangen, sinn ech erëmkomm. Bëssi sneaky, ha? Wéi? Das ass jo extrem staark. Dat geet awer sou just nëmmen duer fir den Nahkampf. Ah. Easy! Den Sniper, de Mercy Main. Noch 60 Sekunden. Oh! Wëlls du? Wow, déi Witsch do. Nee, nix mehr. Shit! Déi ginn ech mer gräifen. Äh, do ass eng Pharah iwwert eis. GG! Ah, dat deet mer erëm gutt, eppes ze gewannen, ne? Oh Gott. Ja, kloer. War das seng Ulti? Not bad. Ja, not bad. Ech probéieren dat lo mol. Ah, komm. Komm, dee gënn ech der. Oh, what the fuck. Sou, déck Level opgaangen, déck eng nei Lootbox. Wat wëll ee méi hunn, ne? Äh, 12.000 mengen ech. Gutt, si hunn nach net esou vill Schued gemaach wéi mir, also konnt schon net esou vill heelen. Ja, ech verstinn dech. Mir waren net esou oft down, oder? Nö, dat ass gaangen. Enker Dokter Junkenstein. Hm, ech fannen hatt net. Äh, ech soen eng Kéier duerch, ne? Ähm, hä? Ah, se ass scho fort. Mir maachen e Livestream. Nee, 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 hal, huel du, huel du, huel du. Geld geet un den Télévie. Huel du. Wat ass den Télévie? Den Télévie ass Ech probéieren dann den äh, Doomfist. Fernseh, Sammeldingens. Ja. An dat geet ëm Fuerschung géint. Sinn Combo-Attacken. Nee, Fuerschung fir de. Nee, Fuerschung géint géint de Kriibs. Oh Gott. Fänken un wéi wéi wéi. Fir d'Fuerschung géint de Kriibs. Fir d'Fuerschung géint de Kriibs. Sinn se elo schlofe gaangen, déi zwee? Hä? Sinn se elo schlofe gaangen, déi zwee? Hatt schléift, jo. An Ween? d'Cindy mengen ech ass nach raus. Ja, d'Cindy ass sech kuerz kuerz bësse Waasser an d'Gesiit klaken. Ah, ah, da, ah, ah, okay, nicht gut gescheckt. Ja, das ist Französisch en plus nach. Hello. Hello. Hallo Tochter, wie geht's? Ah, ja, das okay. dem, dem Ding seng Tuechter, das ist gut. Ja. What the fuck? Guck bei mir, wie dat ausgesäit. Hm. Bei dir gesäit een um Stream, bei mir net. What? Oh fuck. Ja kloer. Okay. Ech huele Pharah. Sinn Punkt. Ech weess dat dat eng déck domm Aktioun ass, mee einfach probéieren. Ah, ech brauch Heal. Ech wosst dat eng déck domm Aktioun war, mee war eis egal. Wat? Ah. Okay Jongen, ech mengen dat heite leeft grad gutt. Fir eis. Ja fir eis, jo kloer fir eis. So. Ech man de Frontmarsch mam Klo. What? Dat ech gewonnen, dee Wichser. Zerstört äh, Turrets vum Symmetra. Oh shit. Oh damn, der schlecht geschützt, gell. Oh, ech hunn guer net op den Reinhard opgepasst, dat war mäi Feeler. Mir hu guer keen Heal, gell? Mer hunn een een Heal, jo. Brauche mer zwee? Mm, ma, am Moment ass okay. Oh, damn it. War schlecht. Jo okay, dann géi du mat dengem Schëld, ech gi mat mengem Schëld kuerz vir. Damn it! Komm, da, da unten. Oh, das heißt, ich bin tot. Wéi? Wen? Bass du net schlofe gaang? Lynn, wahrscheinlech. Wien ass dat denn? Ass mäi Papp. Ja, geh mal gucken. Damn! Wahrscheinlech ee vun den Noperen. Ech weess et och net. Villäicht ass den Dylan, en hat gesot en kuckt fir e bësse méi fréi, ech sot brauchs du net. Ah cool. Mee huet mer och net geschriwwen. Mir musse mol do iergendwéi kucken wéi mer do rankommen, ha? Dat steet mol fest. Dofir, et giff mech en plus nach méi wonnern wann hie wisst wou et wier. Nice. Ech wosst et. Danke. Moien! Gënne mat Iech? Merci Papp. Wéi? Ja okay. Merci. Merci Äddi. Mëtschen, wéi all Joers. Huel eng wanns de wëlls. Ja. Ah, Scheisse. Okay, eng Sekonn. Ja, mir mega vill ze iessen. Wéi hunn ech guer kee gekillt? Wéi mir ass net hannert d'Schëld geflunn. Also ech hu meng Ulti ready, ha? Ech hat auf Ulti opgepasst. Also, wat ass eis Taktik lo? Mir mussen do iergendwéi rankommen. Ja, mee dann musse mer eis eng eng iwwerleeën hei. Hannen. Ze spéit. Aner, béide Säiten, all, all Säiten, déi mer hunn. Well si kënnen, si kënnen och net mat hiren Tanks iwwerall sinn. Versteet der? Vun alle Säiten. Net vu vir. Vun, vun hannen a vun lénks a riets. Dat héiert sech verréckt un, mee si kënnen sech net op béid Säit konzentréieren. A mir kënnen awer eis op ee Punkt konzentréieren. Hunn grad en Dreifach-Kill gemaach. Ech fléie riets. I am on fire, Jungs. I am on fire. Komm mir probéieren dat. Wat? Verschiddener vu riets an anerer vu lénks. Okay. Sidd der prett? Nope. Und du, du klackst schon irgend, irgendetwas ran. Mann, Junkrat riets. Oh Gott. Äh, komm, wir müssen ja irgendwie wieder rankommen. Wéi kann dat sinn, dat ech sou wéineg treffen? Ech stelle mol meng Maus vläicht e bësse méi séier. Wohin, ja. Ja, d'Diva huet Recht, äh, Schadelac. Gottverdammt. Kloer. Oh Gott. Wow, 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 wow. Ja. Wir müssen do ran. Do net, do wär eng domm. An eis Auge weggeklappt. An nach déi nächst Ulti. Oh, dat tut wéi. Oh, déi do huet liicht wéi gedoen. Ja, déi do huet gutt wéi gedoen. Also, net schlecht, net schlecht. Ah, shit. So, so, so. A wien huet sech mäin gudde äh, Kill kasséiert? Hallo, hallo. Voilà, voilà, esou gëtt Reaper gespillt. Oh, nice. Nein! Wéi kann hee mech. Hä? Ech kann et net méi maachen, ass en Squad. Nice. Ah, GG. Bei mäi Papp bannen? Ja! Ech man de Geck, ech krut dat scho mat. Mäi Papp. Ech hunn grad de Geck gemaach, wéi wann ech. Ah, Cyfuchs! Ja. Wéi, ass den nach ëmmer dobäi? Ja, hien ass och mat dobäi, also. Oh, gi hier los, Ech mengen, hien huet dofir déi ganz och bal déi ganz 24 Stonnen, also bis elo duerchgemaach. Boy, schléift se net? Boah, schléift se net? Oh, gee. Sieg! Komm Kiba. Ja mee. Ja ja ech féieren dech jo heem. Kënnt méi gaang. Si hunn eis eis nee nee ech mengen do wou ech meng Ulti gemaat hunn. Ech hu Quadra gemaach. Ja. Sou. Bei sou Maps ass ëmmer hanner, sech hanner sengem Tower teleport an dann einfach Ulti ran. Do wou si et am mannste gesinn. Industries ass do gutt. Winnig. Als nächst, jo da misst den Dylan normalerweis kommen. Jo. Keine Tanks, dann huele mer en Tank. Wéi? Keng Tanks? Lo hu mer Tanks. Lo hu mer Tanks. Zwou. Kevin, hör auf damit, das nervt voll. Mir hunn schon 3 Stonne geschlof. Ah jo, dat geet jo vëlleg duer. 3 Stonne Schlof. Hey, nee, Kiba! Du bass eng Bitch. Firwat? Spills da Symmetra. Firwat? Ech komm eran, ech wielen Symmetra aus an mecke kucken ech bei dir, du wiels et och aus an du kriss et. Ja, ma ech hunn, ma ech hat den säit dem Ufank. Mee ech och. Also ech si, ech si erakomm, ech hat den direkt, ne? Ja, mee ech konnt och Confirm drécken. Ah, dann, keine Ahnung. War déi komesch grad. Also. An ech kucke bei den aneren sou, putain, bei him geet schonn un. An ech sinn ëmmer nach Dat, am dat hat ech virdru mam Jean-Claude, well de Jean-Claude wollt auswielen, de Kevin hat de Jean-Claude awer schonn. Ja, mee ech konnt Confirm drécken. Ja, ech och! Sinn ech méi defensiv oder Wat spills du? Brigitte. dat do mat der Keule? Brigitte. Du bass Support normalerweis, oder? Kanns dech och no zeréckzéien dann. Ja, man ech so. Mein Schëld ass futti, ech muss raus. Sinn dout. Scheiß Junkrat. Boah, d'Mig ass esou krass, dat ech dat scho säit laang net méi gespillt hunn. Ja, dat ass, dat ass wierklech esou, gell? Dat, Dat ass mega dat schlëmm. mierks du. Dat ass och e bësse Middegkeet, géif ech awer elo schonn soen. Och, jo. Stëmmt, ech kann nach dat doten. Dan ass wahrscheinlich Junkrat. Pass op vun uewen. Nice Kiba. Komm Kiba, mir man uns ultimativ äh, Combo. Oh dammit. Voll verkackt. Pass op. Ech sinn dout. De Kim, also de Floaty kann Mikrowell extrem gutt spillen. Mikrowell, stëmmt. Ah, damn it. Nein! Hei ass en Teleporter, ne? Ja, ja, benotzt deen och. Ja, du hues de gesat. Spawn Kill. Nee. Ja, du hast Teleporter fort. Holen ech einfach mol mat. Dann schütz mech. Heel mech! Äh, Damn it, damn it, damn it, damn it. Ja, ech gi grad vun allen Säiten hei ugeschoss. Na, fuck. Oh, sinn mer drauf gefall. Leit, wou sidd dir? Komm Healer. Position. Na, sind oh Gott. Oh Gott, déi Ronn leeft jo guer net hei. Schlëmm. Nee, net während menger Ulti. Nee. Sorry. Nimm mich raus. Jo, klar, dofir. Natierlech, mee ech sinn am Rand an hat kritt mech. Ja, Ja. bei mir och. Mee mir sinn och eleng um Punkt. Das ass irgendwie. Elo geet et ëm d'Wurscht, ne? Mhm. Wann de Petz nëmmen hei wier. Ja, wann de Petz nëmmen hei wier. Dann hätte mer op d'mannst e bëssen ze laachen. Ah! Ah! Ech géi beschützt hei! Ah, ech ginn wiederbelebt, okay. Merci, merci alleguer. Merci. Ech war nach net do, deet mer leed. Wo ass dat schon erëm seng Ulti? Gëtt jo net. Damn, vu wat sinn ech da lo gekillt ginn? Se kënnen duerch d'Schutzschild Ah, pass op, okay. schéissen. Ja, den, äh, de Kamehameha schéisst. Okay, go. Mir maachen dat hei. Mir rappen déi Saach. Genji! Komm, geh mir op de Sak. Ah, uewen. Kiba, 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 geh ran, geh ran. Ech hunn dech. Geh hei lénks ran, Kiba. Äh, äh, die war vun, äh, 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 vun der Säit. Frost Lady. Méi. Oh, geet dat méi mir op de Sak. Hannert eis, Genji. Hannert eis? Ja, ass nach mam Siphon am Laang. Ass gutt, meng Tower kruten se fertig. Ah, äh, Sniper vun äh, lénks. Äh, pardon, riets. Okay, ich bleibe ein bisschen im Punkt. Go Kiba. Ja. Just, just right click. Äh, left click, pardon. Uewen steet en äh, Junkrat. Junkrat, ja. Mikrowell mat Mercy Boost ass einfach sou geil. Scheisse. Also, so Premier hu géint eng méi geil, ech keng Katze. Uewen Junkrat. Okay, verteidege, verteidege, verteidege. Dat ass dat wat zielt am Moment. Oh, äh, méi kënnt vun hannen, méi kënnt vun hannen. Scheiß Mikrowell. Bleif beineen, bleif da beineen. So, méi ass Wäit dout. kann ech souwisou net. Ech sinn dout. Wou bass de, Kim? Ech sinn iwwert iech. Okay. De Genji vun der Säit. Stierf. Schlo mer einfach. Ass en dout? Pass op, iwwert eis ass erëm en Junkrat. Biber. Hab ech scho gesinn. Easy. Easy peasy, ja. Gutt, dat hält jo guer net méi op. Also nach eng Minutt 50, Jongen, eng Minutt 50. Dat kéint klappen. Lenks, lenks, lenks. Okay. Iwwert eis. Ja, ja. E bëssen Rückzug antreten hei. Ah, ech muss fir stoen, fir meng Turrets opzebauen. Ënnert eis Genji Tiger. Vun, ja, vun do. Hm, Chance gehat. Noch 60 Sekunden. Gern, äh, F ähm. Pharah, ja. Ja, Pharah, genau, merci. An die Genji, an die Genji kommt op de Punkt. Zarya an äh, Dingens. Okay. Gott verdammt. De Pharah nervt mech. Op äh, Genji. Pass op de Pharah op. Pharah dout, gutt, merci. Ah! Seng Tracer, pass opgepasst. Huet grad nach no hanne wëll goen. GG. Wa mer nëmmen och sou gutt an der Attack wären, ne? Wa mer nëmmen esou gutt an der Attack wären. Oh, what the fuck, schon erëm? Schon erëm? Okay, si gespannt. Wahrscheinlech 3. Dack! Eent. Dack! Zwee. Ja. Nach een? Komm. Nee. Ja, nëmmen zwee. War dat de Maximum? Ah ja. Komm, guck mal den Cypherx den. Ja. Cypherx. Hamster kotzen. Nee, wat, wat heescht hei just nach en Angriff? Do gëtt en neit Team gesicht. Wéi gëtt neit Team gesicht? Ah, et waren der nëmmen der zwee dran. Ja, ja, dat jo, okay. Oh Gott. Nach eng Partie an dann fänke mer un oder wëlls du lo schon ufänken mat opbauen? Kann e maachen. Dir kënnt roueg spillen, ech baue mol op. Jo, well, jo, da maache mir nach eng Partie. De Claudio ass raus. Hues, bass du schonn erausgaang? Jo, oh merde, ech hat sollten hien spille loossen op mengem. Hat mir iwwerluet. Ween? Hm? Ween ass dat spille loossen? Ja, ech hunn awer probéiert. Jo, ass kee Problem, soulaang ech den Toun hei hunn, ass ok. Jo, dee muss lo opstoen. Leen. Leen. Merci Kim. Mir hunn och puer Leit déi hei schlofen. Dat war awer schlecht. Wat war schlecht? Dat war awer schlecht. De Cyfox. Sou, Kim, Match geet lass. Dun, dun, dun. Projekt Cars. Ah, weess de, ech hunn elo Loscht op eng, op eng Hanzo-Ronn. Hanzo? Den Dan an Hanzo? Mhm. Nee. Dach. Nee. Wann s du Hanzo spillen däerfs, dann däerf ech. Oh, ech wollt och Widow spillen. Jeder Tod Ah, okay. bedeutet Ehre. Ehre bedeutet Lescht Joer. Erlösung. Genji for life. Äh, what? So, hëps. Hëps. Schatz. Na, Wäert eis immens vill heelen, gesinn ech grad. Deet mer leed, mee ech sinn net qualifizéiert genuch fir den Elite-Kader anzestiechen. Oh, damn, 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 dat, dat war sou domm vu mir. Ah, dein Player of the Game, ja, dee war wierklech net extra. Mee du hues se kritt. Herzlichen Glückwunsch dofir. Kenji Hanne. Okay. Ah, Gorilla. Ah, Winston hunn ech schonn och scho laang net méi gesinn an engem Match. Ass dout. One Hit Wunder. Das ist ein Punkt, geil. Wat nëmme gesot hunn. Ass de Punkt erëm fräi? Nee, Widow Punkt. Ech hunn een do gesinn dofir. Oh Gott, ja wann ech eleng um Punkt sinn, ne? What? Dat leeft net esou wéi gewollt. Wollt ech nëmme sou gesot hunn. Da scheiß Gorilla! Putain. Harambe. Scharfschütze, geht in Deckung! Well mer elo ee Gäscht kréien, dee laanscht kënnt a mir wäerten do elo Projekt Cars spillen. Ja, mee ech muss jo hei e bëssen ugräife goen, ha? Af, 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 wann ech leeft. Scheiß, voll Ulti verkackt. Sinn af. Genji. Wou genau hannert eis? Ah do, oh do, oh, dat ass de Schulz, Schulz ass huet mech ëmbruet, Schulz huet mech ëmbruet. Na gudden Aim, de Schulz. What? Ech kann Reinhardt ëmmer nach net stoppen. Okay. Do ass en. Jo. Scho waart ech. Na, geht's wieder? So. Ich bin geheilt. Komm da mat erof an dat Kackdéng net reinhacks. Hëllef mer, hëllef mer! Genji! Genji, ja. Okay. Ah Gott. Ich werde meine Ehre wiederherstellen. Scheiße. Wéi gesot, fir alleguer déi nach am gaangen ze Livestream sinn oder déi am Facebook sinn, einfach laanscht kucken kommen, eng kleng Somm hei loossen. Ab 15 Euro kritt der och een T-Shirt dobäi, gratis natierlech. Aua. Scheiß McQueen. Do kënne mer net vill maachen. So muss wann ech wann ech Hanzo spillen. Ja, seng lescht Aktioun. Ja. Claudio? Ah, mm. Oh. Ben DK. Ah, moien Ben. Maache mer eng lescht Ronn an dann ass Overwatch nach eng Kéier no Projekt Cars ugesot. An vun vu 5 bis 4, nee vun 3 bis 4. Ech gi vun der Grupp raus, da maan ech, da ginn ech eppes klenges iessen. Ja, ja, ja. Ech hat jo nach keng Paus säit. Nee, mach du, mach du. Äh, machen wir nach eng Runde? War schon ganz sicher, okay. Mir machen eng Runde Overwatch, da misst de Claudio awer och um do. Ech ginn eng Kéier op d'Toilette. Oh Gott. Ech drénken ze vill. Nee, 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 nee. Dach. Wa mer elo eng géife fannen an du wiers net erëm, dann gëss de gekickt. Dat kléngt net iwwerzeegend. Ech mengen mëttlerweil geet et besser. Wierklech? Happla-papp. Wat mëss de da? Mee mol éierlech, wéi kann hatt him säi Meedche sinn? Spille mer eng Ronn? Wéi? Also schreiwen e puer Leit. Nee, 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 nee. Kleng Josée, moien, vill Spaass beim Zocken. Ja! Thanks! Sou, dann starte mer hei. Hei komm, okay, mir mussen nach e bësse Blödsinn hei, mir mussen d'Leit, ähm, wat ass dat? So, fir all déi Leit, déi am Chat sinn, mir hunn vun 3 bis 4 en Voting-Spill. Wat giff der da gäre spillen? Do kënnt där Iech iergendee Spill eraussichen, wat mär dann am beschten wat zu 4 geet oder och mam mam mat Äech geet, ne, wat mer zesumme kënne spillen. Vun Kahoot bis op alles sinn si mer dobäi. Op Kahoot? Kahoot, ja. Wéi gesot, mer si fir alles op. Kahoot. Das Spill. Dat ass déck cool well also dat ass wierklech. Ah ok. Wéi gesot wann der iergendeppes hutt wat der wëllt spillen, einfach an de Chat domadder. An net vergiessen, Spenden-Livestream geet alles un de gudden Zweck, keen Cent vun iech geet verluer, geet alles. Fir de gudden Zweck. So. The, the Church of Zumba. Oh wow! Wat mengs de mat oh wow? What do you mean? Oh, dat dauert erëm éiweg laang hei. Hallo Kamera. Hello dobaussen. Ech mengen elo, elo, ech hoffen d'Leit kommen elo erëm lues o lues hei an den Chat. Ah, mä geet erëm lass hei. Well elo hu mer natierlech een Stargast hei. Also demnächst hoffen ech mol. Sou, wat spille mer dann? Äh, wat spille mer, wat spille mer? Angriff, mir spillen Junkrat. Verteidigung, mir spillen Junkrat, ne? Angriff, Junkrat, Verteidigung, Junkrat. Ass ëmmer gutt. Level 560, den huet se net méi all. Wou ass mäin Stär iwwerhaapt hin? Sinn awer eng Kéier Level 100 ginn. Mee wéi soll ech Stär do sinn? Oh nö. Ach nö. Äh, ich darf mal voll op d'Mauer. Ech kann mech nämlech selwer killen. Ass dat deren Eescht? Wéi schiet ass dat dann? Awer dat wann ech mech selwer kille wëll. Dat gëtt et jo net. Déi denken awer och ni u mech, gell? Schlëmm. Wéi? Ech kill mech gären ëmmer am Ufank selwer, kanns Kim froen. Ech mat jo nëmmen an Spiller, okay? Komm schon. Angriff. Okay, dat war näischt. Ja, ech war schon um Punkt. Ech vun engem Lucio fäerdeg gemaach ginn. Dofir, dat war näischt. Damn it. Eigentum vum Roadhog. Komm, komm ran, du. Ech sinn éischten am Schued, Jongen, dat ka jo wuel net sinn. Als Support, why not, he? 5 Eliminéierungen an 1000 Schued, knapps. Ech hab eben noch keng Chance fir gutt Leit ëmzebréngen, ganz éierlech. Wat Hallo? Geht nach so gut. Laf du hin. Ja, ja, nice, merci. Da ginn schon vun eng Lucio futti gemacht, kann ich Schäde und Shift. Merci. Wow, damn it. Ah! Ja! Player of Game. Bass de sécher? Kann, kann sinn, ech weess et net. Awer ech hu sou happy gespillt. Player of the Game! Fuck Ja! you, Mann, ne? Duerch deng Drecks-Ult. Oh, wéi ech dat haassen! Da misst déi Drecks-Ult einfach raushëllen, ey. Kuck dech an! Ulti! Ech sinn am gaang ze all ze 3 Puppen do, ne? Mat mengem Bullshit do. Ah ja. Wat du mat dengem Riedchen? Nei, Ah kuck dat ja. net un. Ah, ech ginn der och mäi Like. Hei. Den éischten an allem. Ausser an der Heelung. Awer souguer do kéint ech näischt sinn. Oh Gott. Hei. Sëlwer an der Heelung. Zu Sëlwer an Sëlwer. Eliminéierungen, Gold. Schaden, Gold. Ah, why not? Wo ass de Claudio? Landeanflug auf Numbani. Hä? Hä? Was? Beziehen Sie Verteidigungsstellung. Ah. Wählen Sie Hin. Ihren Hä? Helden. Wo ass de Claudio hin? Ja, et soll ee kommen, ja. Ah, okay, okay, okay. Ma da spille mer eng Ronn, soulaang bis hien do ass. Ah, okay. Dat hunn ech nach guer net matkritt. Nee, okay, dann, dann, dann maache mer soulaang Overwatch. Äh, dann vläit fält vläit dono Overwatch aus. Muss mer kucken, wéi, wéi laang mer am Projekt Cars brauchen. Wann jiddereen 3, 4 Ronne fiert an dann d'Bestzäit geholl gëtt. Dat ass awer souwisou lo onfair, wann den Dylan kënnt. Ja, dat, dat ass. Hien ass ausgeschlof, mir net. An den Dylan ass en Rennprofi. Nee, dat ass egal. Hien ass ausgeschlof, dat ass dat eenzegt, wat ech ëmmer da verléieren. Okay. Net well mer méi schlecht sinn. Du muss ëmmer déi richteg Excuse fannen. Ass okay, ass okay. Was steht ihr noch untätig rum? Da schreit jemand nach einer Abreibung. Ah, déi Map hunn ech jo relativ gär an sech. Angreifer in 30 Sekunden erwartet. Mir musse méi oft Overwatch am spillen. Na? Na? Weess de wann äh, äh, Overwatch Battle Royale. Overwatch Battle Royale. Ich wär direkt dobäi. Ja. Wa- wa das? Yeah, of course, uh, we speak uh, Luxembourg. We are not uh, speak uh, English. Ja. Äh, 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 äh. Oh, fix du. Oh, damn. Wo hat der das hingeklackt? Eng Minute, eng Minute net opgepasst, gell? Und so klackt er mech hin. Ja. Ah! Okay. Uh, like Dutch, uh, not really. Damn it. Not really, uh, it's not really like Dutch, it, uh, like uh, German and uh, mix French. Luxembourg is a mix of everything. Ah! Wo sind der? Es sind an engem Punkt. Hm. Ja. It's a mix, äh, äh, Luxembourg is, is a mix of everything. Jungs, mir sinn un engem Punkt. Ja, ech sinn wäit fort. Ech komme grad. Scheiß. Muss ech eng Kéier rangedüst komm, gell? Yeah, Dutch is um, what the Niederländisch speak. And no, I, I don't understand. Understand? Nee, I don't understand, oder? Ech verstinn keen Dutsch. I don't understand Dutsch. Also, is not the same come Luxembourg. Ech probéier wéinst Englesch ze schwätzen, okay? I try to speak English. Sorry for my bad English. Huh? Damn it! Ich also nie geholt. Die Sache ist noch nicht gegessen. Musse mer erëm musse mer erëm no vir hei lafen. Ah, da ass e Mercy. Bye, Mercy. Merci. Mercy gekillt. Ist das denn echt? Hallo! Willst du mich verarschen? Wir werden nur mehr kein Healer. Wir werden nur mehr kein Healer. Schon viel besser. Ah! Yeah. B but uh, I understand Dutch. Uh, we understand Dutch. I know. Oh Gott, wat mach ich für Blödsinn? Hey, geh mal net op Sack, hey McCree. Merci. Kommt da schwach. Schön dich héieren, vielleicht. What the fuck? Ich komme ruf. Autsch. Ah, erëm all verfeelt mat mengem scheiß Charge, gell? Dat ass mega schlëmm. Gutt. Gutt. Hëllef, hëllef, hëllef. Ah. Bon, ech giff mol soen, benotz de Mikro, well dann héiert een dech besser. Sou, da si mer erëm um Wee fir dohinner. Hallo. Wéi? Äh, wéi dat ausgesäit. Hello Zumba. Bäh, Meteorschlag. Zumba. Ja, Meteorschlag. Do you know how to dance Zumba? Fuck you! So. Bréngt dat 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 Framënsch hei ëm! Um, it's Merci. actually for uh, the research uh, against cancer and more precisely against leukemia. And the organization here in Luxembourg is one that is also the same name in uh, France and Belgium. It's called Télévie. And every year there is this um, period of time where they um, gather money together for the research against cancer. Kack Reaper. Okay, okay. Speak to the mic. Äh, ass äre Mikrofon un iwwerhaupt? Okay. Ja, ja, ja. Ja, de, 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 äh, äh, bäh, bäh. Hä? Nee, nee, den ass net ugeschloss. Yeah, we have a office pack. Ah. Wat mécht eis d'Video do? I don't know what you what the video do. Sorry, I, I, I my English is very bad. Um, because I don't really. Sorry for my bad English. I, uh, I don't really speak English. But I sorry. Okay. Nach eng Ronn. Okay, nach eine Runde Overwatch, noch eine Rund. One round of Overwatch. Überraschungsheld, okay. Ja, e bëssen Ofwiesslung, dat ass guer net esou schlecht. We change the meta. Hä? Oh gutt. Oh. Zum, zum Glück gesäit een dat am Stream net unbedingt. Ech weess dat schon. Awer haaptsaach deng rout Aen, ne? Ja, ja, ey. Dat ass och fir mech laang, he? Oh, ech denke meng sinn do besser. Geet zwar. Hm? Geet zwar. Ähm, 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 pff, ja. Ech maachen dono nach e puer Posts op Facebook. Nee, Kim, nee, am Moment net, wann ech giff. Nee, Kim, am Moment net. Damn. Si ze müd fir sou Saachen. Da kann ech nëmmen, wann ech net müd. Ja. Ja, dat ass bei den aner 40 Stonnen. Ja, mee muss man muss ech muss souvill Leit fannen, déi ech esou vill vertrauen kann, datt ech se alleng domadder ka loossen.